Prepará pa un vishon nobo di kuido, un edifisio úniko, yená ku teknologia moderno, habrí pronto pa sirbi pueblo di Kòrsou. Sigui nos live na Curaçao Medical Center, mas serka di bo. Dies, nuebe, ocho, shete, seis, sinku, kuater, tres, dos, unu. Eso. Esta un preciosidad, Wow. Meritza. Di Wow. berdad. I nos ta ku Kòrsou. Kòrsou, mundu, bon dia. Un felis dia na un i tur ku ta den sintonia awor aki rònt mundu. Di bèrdat, Gonzalo, pasó ta diferente medionan di komunikashon te diferente plataforma tradishonal i no tradishonal te tambe awor aki den un tremendo kooperashon pa ku e dia awe, e produkshon aki di e Curaçao Medical Center. Tremendo dia. Ami ta Gonzalo Cuales huntu ku Meritza Hakma i nos tin sosten kompleto tambe huntu ku nos riba esenario di Cares Valentin Hoy. Ku ta join nos. Cares, bon dia. Bon dia, felismente na abo, Gonzalo, i tambe Meritza. Un honor i plaser di por tei riba e dia históriko aki pa Kòrsou, un dia riba kua nos ta ban sera konosí ku nos Curaçao Medical Center, nos orguyo. I mi ta kere ku kada un di nos awe riba e dia aki, ora ku nos a yega aki na Curaçao Medical Center, kurasonnan a kuminsá bati pasobra di e presiosidat di edifisio ku nos por a mira aki situá den Otrabanda. Pues, awe riba e mainta aki, ami lo bai guia bo riba tur e diferente departamentonan aki den Curaçao Medical Center. Lo mi bai mustra bo kada un departamento, kiko tur nan ta kome i bebe, i naturalmente lo bo mira tambe kuantu inovashon tin den e era nobo aki pa loke ta trata nos hospital nobo. Pues pa mi un honor i plaser di por tei riba e dia aki pa kompañá bo. Danki, Cares. Bon, no tin ningun duda, Melissa, ku laga nos bisa despues di tur añanan di trabou. Ora ku nos ta na novèmber, ami por kòrda ku ta 2013, na desèmber, ku tres katapila a kuminsá move tera akinan. Ya ta nos pará aki kasi 6 aña despues. Ta p'esei mes tambe, nos a saka un programa hopi amplio awe, te 3 or di atardi, pa informá Kòrsou i mundu e realidat di Curaçao Medical Center. I lo tin diferente informashon awe tambe. Nos ta bai duna televidentenan tambe algun informashon práktiko tambe ku ta importante i interesante pa nan sa na momento ku nan tin ku akudí aki na Curaçao Medical Center. Tambe nos ta bai tin entrevista ku diferente persona ku ta awor aki nan tei kaba, pasobra nan tambe ta sumamente kontentu ku nan tei pa forma parti di esaki i tambe duna informashon valioso. I klaro, nos ta bai tin un rueda di prensa tambe ku tur nos prensanan ku tei awe. Mi tin ku bolbe ripití, den pleno kooperashon, paso esaki no ta fásil pa aglomerá tur prensa, pero nan ta konsiente di importansia pa abo te kaminda bo ta por haña e informashon aki. Por sierto, nos tin un lista largu di medio di komunikashon lokal i internashonal, un kantidat di plataforma riba Facebook i riba otro áreanan tambe dunando kobertura riba e dia aki, i nos ke gradisí kada un di e medionan ku ta partisipá, igualmente plataformanan ku ta esaki basá riba nan mes realisashon kon importante e hospital aki ta pa Kòrsou. No un kosto, no ta keda den ámbito komersial, simplemente pa nan mes ku realisashon, ku e dia aki un dia grandi pa Kòrsou, ta partisipá, nos ta mas agradesido pa esei. Di kurason, di kurason. Pero tur kos ta kuminsá un kaminda i semper bai den nos boletin HNO, nos ta pone hopi enfoke riba e trahadónan, e profeshonalnan, empleadonan profeshonal, paso nan tambe tin ku yega na nan boka di trabou. Gonzalo, duna nos un tiki un splikashon kon e trahadónan ta yega, the journey of the employee, paso it's really a journey. Nos a haña un djis un niapa ora nos a yega, nos a keda super in awe. Dus mi por imaginá nan tambe ta super kontentu e manera kon nan tin ku yega aki pa kuminsá ehersé nan trabou i tambe kuida nan pashèntnan. Sin ningun duda, Curaçao Medical Center ta un konsepto nobo ku Kòrsou no konosé pa loke ta partisipashon di trahadó. Por sierto, aki rato lo mi mustra, tin henter un revista amplio, nan ta yam'é Buki Kòrá, ku ta referí na e reglanan di kondukta ku tin aki den Curaçao Medical Center. Un kos estrikto, ta p'esei House of Change, un ròl asina importante último lunanan, pa trese aproksimadamente 1000 trahadónan, empleadonan, dòkternan i spesialistanan. Di Hospital Santa Elisabeth ku ta bay traha entrante djabierne bo aki na Entrante djabierne. Anto ora nan yega aki na Curaçao Medical Center loke nan ta hasi ta ku prome kos nan tin nan luga spesial di parkeo. Spesialmente pa e trahadó nan ta yega na e piso min twee. Dus min dos, min dos, nan ta kue e lift, nan ta bin ariba, nan ta bay e piso sero. Anto di mes nan tin nan pas ku nan tin ku pasa na akinan nan ta yama e kukia. Sí. Esei ta e área spesial ku e uniformnan, nan ta swipe òf finka nan kachi òf nan koude. Anto tin e bañanan ta yega anto para nèt na nan number espesífiko pa e trahadó espesífiko. Nan ta kue nan uniform paso kòrda nos a yega bisa konta anto e ta un echo ku uniformnan ta keda akinan pa wòrdu limpiá, nan ta bai riba kaya ku nan, nan ta yega bisti aki na Curaçao Medical Center den nan lòkernan tremendo i espasioso. Pasobra ami ku Gonzalo nos a mir'é. Nos a mir'é, nos a mir'é. I keda impreshoná tambe, sigur Meritza, ta un kos fabuloso Kòrsou ta eksperensiá. P'esei mes tambe saka sinku ora, so nos ta aki ora aki te ku tres ora di tardi, pa duna bo un bista kompleto i no lubidá ku riba e e página di HNO ku nos tin ainda, CMC, riba YouTube mes lo bo por mir'é kontinuamente henter e programa aki, pasobra ta un programa hopi amplio nos ta bai tin. Sigur ku si, sigur ku Bon, si. mi ke ku nos tin ku bai introdusí e promé parti, pasobra e kos ta bai asina aki ku nos tin diferente invitado ku nos lo papia kuné naturalmente. Pero nos kuminsá duna un idea ki empleado ta hasi ora ke yega, no, Korekto. Meritza? Laga nos tira un bista riba esaki pasobra nos por papia hopi pero ta mira boso tin ku mira esaki. Ok, nos ta Ah, si, pendiente aki pa nan nos nos ta mirando. Ah, ok. Correcto, sí. Ata nan ta, esaki ta e momento ku nan tabata train e ruta, no? Pasobra kòrda nos sigui konta nos televidente e parti aki ku nan ta train e ruta pa nan tambe sa i ta tin trahadónan spesialmente a haña e informashon aki spesialmente manera un 30 di nan ku a haña informashon pa nan por indiká na nan koleganan kon esaki ta tuma lugá. Aki nos ta den un dje departamentonan. Esaki ta e área di parker kaminda nos ta drenta awor ei. Por sierto, un fasilidat nobo masha impreshonante ku nos tin den e totalidat ei, ku bo por a mira. Pues, wèl, e opening soon ei, nos tin pa bo e simulashon ku a tuma lugá dia diesnuebe di òktober tambe, kon ta bay trese E pashèntnan, esaki ta e famoso brug ku nos tin entre Hospital Sint Elisabeth i Curaçao Medical Center, via kual djabièrnè awor for di mitar i ocho di meinta ta kuminsá transportá e pashèntnan. Sí, ta bay bira un dia grandi, Meritza. Sí, anto mi por imaginá mi ku e trahadónan tambe ta super super kontentu ku esaki ta tuma lugá por fin. Si bo ta sigui tin di nan ta riba medionan sosial tambe, bo ta mira ku nan ta super kontentu. Anto ta un esfera jolly pasobra ta hopi nan a warda pa esaki, anto nan ke kuminsá trata nan pashèntnan na e manera optimal ku tur e parti di teknologia tambe ku esaki tin kuné. Nos por mira kinan e yegada di un persona ku pa un òf otro motibu mester yega na hospital. I for di dia diesinku próksimo takinan ta yega i nos ta mustraba e diferente departamentonan. Esaki tabata un simulashon ka tene dje totalidat paso bo mes por imaginá bo ku e personal di Hospital Sint Elisabeth hañando entrenamentu ya ta pa kasi tres, kuater, sinku luna kaba, tòg mester a pasa den práktika kon kosnan ta bai pa sigurá ku ora ku Curaçao Medical Center ta abri su porta entrante djabièrnè awor Cu naturalmente tur cos ta cana, ma nos ta bisa na bon papiamento zetá. Zetá, Meritza. zetá, zetá. Ta algo, e mi tin cu bisa Gonzalo, despues di basta tempo nos a yega bek aki na Curaçao Medical Center tambe. Dus tur esaki ta algo nobo pa nos de facto, paso ora nos tabata haciendo nos boletinnan HNO, nos tabata haña echt snik. sneak peeks nan Pida, chikitu, pida. pida pida. Imaginando algun kos. Imaginando kon e lo bira Aha. te e dia a yega ku nos ta mira diferente di aspektonan ku nos a tin ku imaginá nan mes ku kon e lo ta. Awe nos ta mira nan i tambe nos televidente ta haña oportunidat di mira esakinan ora Caress introdusí esakinan. Sigur, sigur. Nos ta pendiente pa nos bai ku e siguiente fase. Nos tin un dia kompleto e televidente pa trese bo Curaçao Medical Center. Awe bo ta sera konosí debidamente i lógiko. Mi ta kere ku entrante djabièrnè mes ta bai tin un baiben di hende kinan ku lo apresiá i bira orguyoso. Esei ta loke nos komo kurasoleño sigur tin ku bai insistí riba dje, e orguyo ku nos mester sinti ku nos tin Curaçao Medical Center. Sigur. Anto bo a menshoná tambe pa nos videntenan e buki kòrá. Sí, Esaki ta e buki kòrá. e buki kòrá ku ta den eksistensia akinan, e gedragsregels Curaçao Medical Center. Anto tin e reglanan, un bisa e huisregelsnan tambe, kon bo tin ku komportá bo mes komo bishitante, pero tambe komo un trahadó akinan. Anto e ta masha bunita mes, e ta konsiso. Anto esaki ta algu masha bunita. Loke e ta bisa, Met liefde en respect werken wij samen aan het herstellen, handhaven en versterken van de kwaliteit van leven van onze patiënten. Dus esei bo por bisa ta manera e motto, e credo pa Pa nan Bijbel. Nan Bijbel, si. Na manera pa. Nan handboek, laga nos bisa, anto masha bunita mes. Anto tur e persona ku ta laborá akinan risibí esaki tambe pa nan por pasa dor di esaki pa nan sa i tambe por instruí i yuda diferente persona ku bini akinan. Mi sa ku ora nos personanan, pueblo di Kòrsou kuminsá bini aki na Crystal Medical Center pa hasi bishita serka nan ser kerí òf amistat akinan, Ta bai tin personanan ku ta bai yuda nan. Dus tin diferente boluntario den e promé par di luna sigur sigur ku ta bai yuda indiká nos hendenan, nos bishitantenan ta kon nan tin ku kana pa yega. Pero nos tin mas di e informashon práktiko un djis aki mas den e parti di e programashon di awe. Un bia mas, danki tambe na abo ku a tuma e ratu aki ku bo ta sintonisando esaki, e programa aki, pa nos por duna bo informashon. Tin sierto kosnan ku ta keda bin bèk, dus si bo a pèrdè, e ta bin bèk, pasobra nos ta sòru ku nos ta balansá informashon, pasobra nos ta konsiente ku bo tin bo pida kosnan di hasi, ta p'esei nos ta sòru ku e informashon lo ta bon balansá, ku semper bai bo por haña i tende ta kiko a wòrdu tresé dilanti den e partinan práktiko. I e ta interesante pasobra kon baby nos ta bai tin tur e personahenan ku ta di importansia pa operashon di hospital. Nos ta kuminsá di sigui ratu ku nos minister di Salubridat, señora Susan Camelia Römer, ku kon ku bai bin ta esun ku ultimo aña, dos aña i mei ta bai kaba ta insistiendo riba e proyekto aki i ta mira su realisashon. Pues aki tambe ta bon pa nos kòrda djis un ratu na na poblashon en general, na tur hende ku ta bishitá Curaçao Medical Center, bo por haña bo ku aki aya a keda pida stòf òf a keda un pida raská òf mi ke men ta kosnan ku lógiko den kuadro di un edifisio enorme manera esun ku nos tin aki ta keda pudi ser algun detaye aki aya pero niun dje detayenan ei no por kita bo smak, bo placer di bishita Medical Sigur ku si, Center. sigur ku si. Anto, klaro, tur ora bo tin bo kas propio tambe, bo drenta un kas nobo, tin un par di Así, detayes así. ku, pero e no ta kita e e joie de vivre, laga nos bisa, e emoshon ku bo a drenta den bo propio establecimento. Sigur, sigur, sigur. Nos ta Well, mirando nos ta tambe. contento cu ya nos ta acompaña pa nos prome invitado. Den kuadro di e dia grandi aki ku Curaçao Medical Center ta presentá bo pa abo aki unda ku bo ta na mundu por ser rekonosí ku e grandioso proyekto aki Curaçao Medical Center. Mi ta referí na nos Minister di Salubidat, señora Suzy Camelia Römer. Señora, bon dia, bon biní. Un felis dia, señora. Danki, danki, Melissa tambe. Señora, mi ta kuminsá ku e promé pregunta. Nos ta lans'é. Kiko e dia asina aki ku nos ta kompartiendo informashon ku nos pueblo rònt mundu ta nifiká pa señora Minister? Bon, e ta un dia hopi emoshonante den e sentido ku pa por a logra pa nos ta awe, henter un tim grandi a traha riba e hospital aki. Mi ta orguyoso di por ta parti dje team i nos mester a keda enfoká manera bo sa kontra bientu i marea pa awe nos te. Ke men mi ta kere kada un trahadó ku a traha riba e edifisio aki, kada hende ku a sea deseñá, a buska finansiamentu, a duna e parti médiko. Bo tin ku komprendé ku ta un team enormemente grandi di hende. Awe nos tur por sinti un satisfashon di mira kon e edifisio ta, e aparatura den dje. Hopi hende pasa nan training kaba pa aki ratu. Nos ta natural pendiente di e ultimo go aheadnan, pero nos tin En todo caso, manera bo a bisa semper prome cu fiai, probablemente diesinco djaluna aki mes, nos ta ban over e ora ei na e hospital aki, cu lo brinda un cuido, laga nos bisa, di un calidad internacionalmente halto. Señora, mi ta kere cu ora bo no ke afirma pudi dia ainda, pasobra pa bo ta e cuido ta na prome lugar, no? E loke mester sosode. Esey ta corecto, pasobra e aprobashon tékniko pa e parti di e hospital ku nos ta pasa p'e ta duná kaba por eskrito. Di brandweer m'a komprondé ku nan no ta spera ku lo tin masha kos pasobra di mes ta un proseso unda un dia nan ta pasa dor di hospital, ta lunas tini di un proseso di kana i nan tin un burou independiente tambe ta validá, anto esei ta práktikamente kla. Pero, di mes, ta nan tin ku bisa base di nan profeshonalismo ke lugá ta kla pa e parti di peliger di kandela tambe, kon bo tin ku aktua, kiko bo tin ku hasi. Anto e último go ahead ta e go ahead di inspektor di salú ku tambe ta trahando ku un tim. Ya bários luna kaba nan ta sinta regularmente ku e gerensia di Curaçao Medical Center, CMC. Nan ta sinta regularmente i nan tambe nan a duna indikashon ku te ainda nan ta kere ku e go ahead ta bini, pero ya ami bo mes sa, semper mi ta kouteloso, dus m'a regla por ehemplo finansiamentu pa Sehos te fin di aña etcetera pasobra ya bo mester tòg un proyekto grandi asina aki realisá bo ku por tin un kosto sali ultimo momento, pero En todo caso nos tur ta mira cu nos ta hopi leu, anto manera bo a bisa cuido di pashent ta esey ta e elemento determinante, ta ora e inspector bisa ok, awor nos por bay, nos por bay. Awor señora mi tin mi sa den pasado señora yegi combersa cu mi riba e punto di crea un manera un hub of un paraiso pa loke ta trata salud no, nos tin un hospital nobo. Anto un dje puntonan ta ku e hospital tambe ta un símbolo di e manera kon nos tin ku kuminsá mira i atendé ku nos salú propio aki na Kòrsou. Anto dje e ofresé sierto servisionan pa e mundu internashonal. Laga nos toka e punto ei un ratu. Sí, esei ta korekto. Ta p'esei nos desaroyo for di e akuerdo di gobernashon, programa di gobernashon, wak nos presupuestonan Tur ta dirigí riba e konsepto wellness, ke men e salú físiko, pero e salú mental, nos ta restrukturando e kadena di salú mental. Otro aña nos ta bai ku e parti di kuido na kas, thuiszorg, i nos ta ban desaroyá kaminda Colón ta komo un plasa di salú. I nos ta den bon kombersashon ku e hendenan di Sehos tambe ku ta bai desaroyá e edifisio ku t'ei awor aki. Di moda ku lo bo haña henter un renobashon di parti di Elizabeth District di banda di Sehos, pero e parti di Colon, Colon lo bo haña hopi kuidonan di promoshon di salú, prevenshon di malesa. Bo sa tambe ku na Molenplein tin e sentro di prevenshon di salú tambe ku mi ministerio ta supsidiá, ke men bo ta mira ku henter otro banda ei Ta haña yo rei for di un promoshon di salú pa bo no bira malu, prevenshon di malesa, kuido i e kèr tambe ku nos ta kue bon stevig e aña ku ta bini. Señora ta menshoné korektamente pasobra en bèrdat aki ta kuido hospitalario laga nos bisa prinsipal, pero nos tin algun otro dependensia ku por tuma responsabilidat di algun di aspektonan di kuido tambe, tò? Sigur sigur, nos tin masha bon relashon ku Advent Ziekenhuis, ku ta e doño tantu na Groot Davelaar komo na Damakor tambe, ex-Tams. E idea ta pa e kuido bo tin palabrashonnan ku otro kua partinan di kuido nan ta hasi i ku bo ta desaroyá poko poko ku asta e gruponan di trabou, vakgroepennan, ta unu bo tini. Ke men nos ta trahando masha bon ku nan, mi tin ku bisa nan ta kana adelantá riba e sistema di GCI ku ta un sistema di akreditashon internashonal ku nos a stipulá pa e hospital aki kaba. Advent tin eksperensia kuné, ta nan ta bayendo bon den dje. Dus mi ta kere ku nos por siña di nan i konhuntamente traha riba tin tur, laga nos bisa, e e kuidonan nesesario na Kòrsou. Ke men nos no ta mira nan komo un kompetensia, sino komo kompleto. Ke men algu ku ta komplementario na otro i ku huntu bo ta sòru pa e kuido. No, danki señora, nos no a caba ainda, nos tin un par mas, pero prome cu nos sigui cu nos otro preguntanan, laga nos bay pa nos colega Caress cu tin algun informacion pa bo. Danki Meritza. Manera mi a bisa bo riba e dia aki mi tarea ta bay ta pa cana cu bo door di e diferente departamentonan aki na nos hospital nobo, nos Curaçao Medical Center. I n'e momentonan aki mi ta bai pas ku pasa ku bo via di e departamento di Eerste Hulp. Na momento ku bo yega akinan na Curaçao Medical Center bo tin ku bai EHBO. E departamento aki ta kompletamente nobo, kompletamente diferente. Manera mi a bisa bo, un hospital full digital. Despues di esei nos ta ban subi ruta number 11, e ruta di radiologia, e kurason di nos hospital, pasobra ta e departamento cu tin conexion cu tur e diferente departamentonan. Bo ta bay mira hopi hopi maquinaria super super sofistica y moderno y naturalmente un team completo cla entrena y bon motiva pa sirbi bo aki na Curaçao Medical Center. Ban cu mi! Curaçao Medical Center. We staan hier op de spoedeisende hulp van het CMC. Er zijn een hoop dingen veranderd vergeleken met de spoedeisende hulp van het Sint-Elisabeth Hospitaal. Hier hebben we 7 spoedeisende hulpkamers. Dat zijn geen cubes meer met gordijnen, het zijn volledige kamers met alles erop en eraan. Daarbij zijn er nog eens een keer 2 grote kamers voor het opvangen van een trauma en voor een reanimatie. In het centrum van de spoedeisende hulp is de werkkamer van alle artsen. Vanuit daar is de hele spoedeisende hulp te overzien en worden alle digitale patiënteninformatie verwerkt in het elektronisch patiëntendossier. Er een nieuwe entiteit in het CMC is de acute opnameafdeling. Dat betekent dat de wachttijden op de spoedeisende hulp sterk gereduceerd gaan worden, omdat de afdeling speciaal is ingericht voor mensen waarvan ze weten dat die opgenomen gaan worden, opdat die niet op de spoedeisende hulp hoeven meer te blijven wachten, maar direct naar een afdeling kunnen gaan om een bedje te krijgen en hun initiële zorg daarvan te gaan krijgen. Dat heet de acute opnameafdeling, oftewel de AOA. Deze afdeling heeft 16 bedden, waarvan er 4 bedden ingericht zijn met een isolatiekamer. De spoedeisende hulp kan bereikt worden ten eerste vanuit de patio, vanuit het midden van het ziekenhuis, maar ook in de avond- en nachturen kan de patiënt door de nacht, langs de nachtportier bij de balie van de spoedeisende hulp aankomen om vervolgens de zorg daar te kunnen krijgen. Door eerst door een kamer van de triage te gaan, daar wordt beoordeeld hoe ernstig de situatie op dat moment is. Vervolgens zal de patiënt een kleurcodering krijgen en op basis van de kleurcodering een tijdstip krijgen wanneer de patiënt gezien zal moeten zijn. Een groot voordeel van de ontwikkeling van dit nieuwe ziekenhuis is dat alle acute afdelingen dicht bij elkaar zitten. Dat betekent de spoedeisende hulp zit vlak bij de gipskamer, zit vlak bij de radiologieafdeling en zit ook vlak bij de acute opnameafdeling. Dat betekent dat de doorstroming van patiënten zeer optimaal benut kan worden op deze manier. Betekent ook dat de wachtkamer van de gipskamer dezelfde is als de wachtkamer van de spoedeisende hulp en mogelijk ook later van de huisartsenpost. Curaçao Medical Center. Oké, nos a un tremendo splikashon kon e situashon ta bai ora ku bo yega akinan pa loke ta e yudansa krítiko, e yudansa di promé asistensia. Nos tin un dia kompleto awe ku diferente di nos invitadonan ku ta personanan ku ta envolví ku e totalidat di e mahestuoso proyekto aki. Nos a kuminsá ku nos minister, señora Suzanne Camelia Römer. Señora, evidentemente nos tin ku rekonosé ku na Kòrsou bo ta i na Kòrsou tin bia kiko ku bo hasi tin ku trese un òf otro opservashon. Nos no ke bai kibra kabes muchu riba e ola di kritika ku sa tin, tur e ponensianan, ma bo ta kere, señora, ku una bes ku asta e kritikonan di mas fuerte bishitá i haña sera konosí ku e fasilidat aki, bo ta kalkulá tòg ku e kos ta bai na su lugá ku tur hende ta bira orguyoso di e edifisio aki? Bon, na mi kontestá asina aki. Mi ta kere mayoria hende sinseramente sí. Anto e kritikonan si ta sierto politiko mi no ta kere. Mi no tin niun ilushon, pero manera bo a bisa semper wak komo un gobernante bo ta drenta den e kushina, anto na ingles nan ta bisa if you can't stand the heat, get out of the kitchen. E ta zona un poko hopi direkto, pero ta e realidat. Un ta bo ta skohe ki kartanan bo ta haña. Pero ora bo tuma e funshon, bo tin ku trahel e mas mihó posibel. Anto, esei ta nifiká ku bo tin ku keda enfoká. Anto e enfoke ta sòru pa e hospital, ku eigenlijk nos a hañ'el un tiki den un krísis, kasi pará, no tabata tin transishon ta tuma lugá, no ta tin ni training di hende ta tuma lugá, mester a sèt òp tur e kosnan. Eigenlijk, nos a bisa oké, nos ta siele, anto nos ta keda di focus riba dje. Na kaminda, ora bini diskushon, nos ta invertí tempu den purba splika mas mihó posibel kiko ta pasando. Anto nos sa ku na final di e trayekto, historia lo prueba pa mayoria hende ku bèrdat hendenan aki a kana serio pa nos tin un bon hospital. Paso bo no por a laga e hospital para bira un olifante blanku den otro banda òf pa nos tin dos hospital banda e otro. E problema por ehemplo ke ta kosta pa maneho 60 miyon mas pa aña bo por hasiel asin. Hasi ahustenan tin ora doloroso den bo propio kartera, pero poniendo tur esei semper bai e ta bai pa e pashènt tin un mihó kuido. Anto mi ta kere si bo por keda enfoká den e meta, anto bo wak e tim ku mi tini. Kora bon, no ta e tim di MRT so ku ta un super bon tim, Stanley Betrian ku henter esei shete hendenan ku ta yud'é, un tim di komunikashon manera Señor Waley a guia cuanto periodistanan, hendenan independiente manera bosonan mes a duna un contribucion como yudan di Corsou pa yuda nos splica e trayecto y di otro radio y television tambe. Anto mi ta kere cu tur e cosnan hunto a yuda y ama papia cu trahadornan cu a traha riba e edificio aki. Anto bo tin ku tende e orguyo. Kon tiene ta splika mi ku nan por splika nan ñetu ku nan a traha riba e hospital aki. Anto imaginá bo e orguyo di un enfermera ku awor aki ta trahando den sirkunstansianan difísil, pero aweró ta traha den sirkunstansianan moderno, e tin ku pasa henter un training. No lubidá, ta un training basta intensivo i bo tin ku sigui on the job, bo no ta kla ainda. Pero e orguyo di por ta e promé tim ku ta bai den e hospital, konosiendo e lokual bo a bini di dje. Anto mi tin ku bisa bo, ami, mi tabata tin sierto tene temor na mi kurason. Anto ta un zuster di operatiekamer a kita tur mi temor. E di ku mi, Señora, No preokupá. Nos a kustumá traha ku sirkunstansianan hopi mas difísil ku pèn i papel. Si e sistema mester kai afó un dia òf kiko ta pasa, nos a kustumá traha den sirkunstansianan tin bia ku bo no ke ni sa. Dus, no preokupá. Anto bo sa, m'a keda pensa, e zuster mester ta kòrda ke el a bisa mi e kos ei. M'a keda pensa e kos ei, anto den hopi momento difísil mi ta kòrda riba su palabranan. Mi ta bisa, No, pero tin un tim sumamente bon di trahadónan di Seahorse ku ta nan ta bai hasi e kos aki bira eksitoso aki rato. Sigur, sigur. Bon bisa. Laga nos gradisí bo tambe, señora. Bo empeño sigur a kontribuí. ku nos por ta awe kaminda nos ta akinan. Sigur ku si. Awor tur hende ku haña un baby nobo laga nos bisa nan ta masha orguyoso di loke a wòrdu produsí, no? Kua ta e kosnan aparte di e trahadónan ehemplar i profeshonal ku lo kuida nos pashèntnan, ta kita e kos ku señor minister ta mas orguyoso mes den henter e trayektoria aki? E ta keda bin bek riba hende. Mi ta keda hopi orguyoso di e personal di Sehos. Mi ta sinti mi hopi kontentu kon e sindikato a posishoná su mes ku ora ku mi a bisa nan tende ta bai tin hopi dole kabes, hopi problema, pero problema semper ta na mesa mester solushoné. Mi porta ta habrí i nan a hasi uso Kontinuamente djesei i ami tambe. M'a yega e puntra nan konseho, Tende, mi ta mira tal problema, kon bo ta kere nos atendé? Ku nan a bisa mi, Señora, yama tur hende na mesa. I m'a kumpli ku e konseho i kos a bai bon. Mi ta orguyoso tambe, manera mi a bisa di MRT ku su tim, mi ta orguyoso di Sehos tambe, pasobra kere mi e no ta fásil pa bo a guia un hospital 164 aña, natural un direktiva tras di otro, un hunta di supervishon, anto bo ta mira ku awor un otro grupo ta bai hasié, anto bo tin ku hasi henter un traspaso. Emoshonalmente tambe e no ta fásil. Esei ta konta pa obispado tambe, ku nos ta tin un masha bon kombersashon Bou guia di nos obispo di Willemstad hunto ku gerensia i tambe presidente di junta di supervishon di Sehos i bo ta mira ku ora ku tur hende enfoká den shownan e promé mishon ta tantu di obispado di nos komo gobièrnu di trahadónan pa kuido pa e pashènt semper bo ta sali afó. Ke men mi ta orguyoso di. E edifisio bunita i e mihó servisio ku nos por brinda, pero na final di kuenta ta hende ta hasi tur kos. Ta p'esei mi ta keda enfoká riba hende i mi ta bisa bo un biaha mas, ta e palabranan di e trahadó di Sehos mes ei a na mi e konfiansa ku tende sigui pasobra tur kos ta bin kai na su lugá, pasobra bo por konta riba e mil i piku trahadó. Bo por konta riba e spesialistanan, bo por konta riba gerensia, pasobra na final ta un enfoke nan tin, un Noordpool, anto esei ta e pashènt. E ta hopi importante loke e señora ta menshoná, paso nos tur a mi ta kere rònt Kòrsou semper ora bo ta den un situashon ku enfermedat ta dal bo, nos ta bai hospital Sint Elisabeth, gran mayoria di nos ta sali ku un satisfakshon grandi i ta e mesun personal ku ta duna bo e kuido ku atenshon ku e limitashonnan ku nan tin. Awor aki mi ta kere por ta nos ta haña un sonrisa èkstra riba nan kara. Sí, pasobra nan a traha den sirkunstansia hopi difísil. Awor aki nan tin ku hasi un transishon na un sistema moderno ku nos ta eksigí Hopi di nan den e promé aña, pero manera bo ta bisa, nan tambe tin famia i nos tur ta vulnerabel. Ke na momento ku bo yu ta malu, bo kasá ta malu, bo mama ta malu, ta e momentunan di mas vulnerabel den bo bida. Bo ta drumí komo un tata riba un kama, por ta bo ta puntra bo mes kon ta sigui awor e malesa ku bo a haña, kisas un kanser. Bo famia ta dependé di bo. Un mama por ta haña algu tambe serio ku su bida ta den balansa, anto tòg ta e kuido, e e dis e palabra personal, nos tur sa kon nos ta komo yu Kòrsou. E e kariño, e amor ei, e ta e ta duna bo tòg un empuhe. I e famia, no lubidá, e famia tambe ta sali for e balansa. Ora bo ser kerí ta malu drumí einan, bo tambe eigenlijk bo ta brua, hopi preokupashon, bo tin bo trabou, famia. Ke men eigenlijk e trabou di e hende den hospital e ta un trabou hopi mas ayá. Ta p'esei ami ta keda gradisido, mi ta spera nos zusternan ku nos brudernan, nos dòkternan tur keda kinan, pasobra kere mi nan ta hopi kotisá den nos reino tambe. Mi ta bai Hulanda de laatste, mi ta topa unu ku ta haña nan por motibu familiar, mi ta bis'el, mi ta spera si ku un dia bo por bini bèk. E di ku mi, si, pero mi mester a skohe awor aki pa un situashon familiar. Pero nan ta yag riba nos hendenan. Ke men, mi ke pa nos komprondé tambe kon bon nos hendenan ta. Sigur ku si. No tin duda. Bisa nos minuutnan ta kabando paso mas aki rato nos nos periodistanan i nos televidentenan ta haña oportunidat di por tende otro preguntanan pa señora minister tambe durante di e rueda di prensa. Mi kier a gradisí señora pa e rato ku nos por a kombersá akinan pa kompartí e informashon aki i nos ta topa mas aki rato durante di e rueda di prensa. Awe nos ta pasa dia akinan. Awe nos ta pasa dia, danki anto bunita rosa. Mi ke ku ta un camelia. Danki, danki, danki. Kares ta sigui pa nos. Kares. Danki Gonzalo. Na momento ku bo yega aki na Curaçao Medical Center, kisas bo ta mira un edifisio asina grandi, asina bunita, bo ta pensa, e e, kon mi ta hasi yega lihé na mi sita? Bo no tin no di preokupá, pasobra nos tin un tim di boluntario na momento ku e hospital nobo aki habri ku ta bai guia bo riba e ruta pa asina bo por yega bo sita trankil i hopi importante, na tempu. Meskos tambe e kuminda, e kuminda ta bai ta kompletamente diferente. Kuminda lo yega na bo kama estilo buffet, pa asina abo por tin un eskoho di loke ku bo ta gusta kome, pa asina bo bo bira bon mas lihé ku ta posibel. Pasobra esei ta e meta aki na Curaçao Medical Center. Esaki ta e momento ku nos ta ban pasa awor pa un pousa komersial. Ora nos ta bèk Nos ta bai tin pa bo muchu mas tantu informashon tokante di nos Curaçao Medical Center. Nos ta bai sigui pasa ku bo dor di e diferente departamentonan ku tin aki na Curaçao Medical Center. Nos ta bek un djis. Mi promé impreshon ta ku nos ta pará na un hospital riba nivel internashonal. Lokual a hala mi atenshon ta ku no solamente nos tin un edifisio bunita, nos ta mira ekiponan, e kolónan, e bèrdè tambe ku ta bai bini, ta bai tin un organisashon moderno, outomatisá, riba un nivel hopi profeshonal haltu, ku no solamente ta bon pa nos mes pueblo, pero ku lo tin un atrakshon tambe pa klientenan internashonal. Ta algo ku nos a logra i ta bon pa nos ta orguyoso tambe di kiko nos por logra den e pais aki i e hospital nobo aki, CMC, sigur sigur lo ta un di nan ku nos lo keda kòrda pa hopi aña. Mi promé impreshon, Wow! Bunita! Ora bo drenta aki den, bo ta sinti bo den un ambiente masha masha great mes. Un edifisio kompletamente nobo ku ta kumpli ku tur e normanan internashonalmente. Ta bon pa mi menshoná, nos ta bezig ku vários trainingnan. Pasobra ora bo tin un edifisio asina aki, bo tin ku skola homber personal tambe pa nan por bai om ku tur e ekiponan modernonan ku nos tin aki. Anto esei nos ta bezig ku nan awor aki. Tin hendenan spesialisá ku ta dunando tur e kursonan aki, anto pa asina ei nos por ta bon prepará mañan Dios ke na momentu ku nos drenta e hospital. E parti laga nos bisa di logistica, e parti di infrastructura ta algo masha bunita, pero e locual ca impresiona mi mas tanto ta e salanan di computer caminda cu e hendenan ta en entrenamento pa nan por train pa por sirbi e comunidad mas miyo. Bon, loke ta impresiona mi eigenlijk ta e totalidad. Ke men bo tin e drukkamer nobo, bo tin E parti di kurason kardiologia nobo bo ta mira e partinan di e muchanan ku kabe nase tambe kompletamente sofestiká. E intensive care center ta sofestiká, e kamernan di operashon bo por tin operashon riba distansia ke men aki bo ta para operá ku un dòkter por ehemplo di Erasmus ku tambe ta bezig ku e pashènt. Anto mi sa ku kurason di hospital ta e hendenan. Ora nos a yega Mas topa un kantidat di hende den House of Change tambe siguiendo nan kursonan, anto bo ta mira ku e kurason di e hospital aki ku ta un edifisio poko poko e ta bai bati pasobra e hendenan ku ta bai duna e servisio ta den training pa bin traha den hospital di hopi mas fasilidat i kalidat mas haltu ku esun ku nos tin aktualmente. Tur doló, tur kos ku ta. A causa dolor, hopi discusion, al final e locual nos ta mira ta algo cu nos tur por ta orguyoso di dje. Mi ta hopi impresiona pasobra e progreso cu mi ta mira aki caminda cu realmente bo ta mira tur e plannan awor bo ta mira den realidad. Cosnan ta bayendo hopi bon, anto bo ta mira tambe cu esaki lo ta un un progreso hopi grandi pa. tur esnan ku den futuro mester hasi uso di e hospital aki. Mas ku tur kos, e intenshon ta pa e área aki kompleto ku Colon a seka tambe bira un área di salubridat, un área kaminda ku lo tin tur e funshonnan ku tin di aber ku prevenshon tambe di salú, kaminda ku realmente bo por buta tur hende huntu. Dus esei ta e plan, anto mi ta kere ku e área aki lo bira hopi bunita. E ta duna mi un plaser, un satisfashon hopi grandi Ku mi por mira ku nos ta ku tur e trabounan di tur hende, ke men kontratista, trahadónan, nos profeshonalnan den Seahorse, hendenan ku ta guia e proyekto, ke men masha hopi hende huntu trahando. Mi ta kontentu ku konhuntamente nos ta bai logra un hospital ku ta ègt un joya di un hospital den kua nos hendenan por ta garantisá di un kuido bon, moderno, di kalidat hopi haltu. E departamento di neonatologi ta un departamento ku ta tuma babynan prematuro ku nanse malu, problema ku kurason, problema ku suku. Kompará ku Seos nos tin 12 kamber, pero nos ta partí tambe den kuater. E posibilidat di tin mayornan pa bini riba kama tambe t'ei, foral den e dos kamber grandinan ku ta loke ku nos tin na Seos ta nèt unu. Loke a hala mi atencion mas tantu den nos hospital nobo ta efectividad cu ta bay tin di sistema cu bo por prek sanger pafó di hospital anto toch bo por hañele di hospital ora bo drenta, e hecho cu tur cos ta bay digitalisa, nos ta hopi punto cu ta cosnan van wow. I nos ta bek naturalmente riba e dia grandioso aki kaminda Kòrsou i mundu den su totalidat por tuma nota di Curaçao Medical Center. Nos ta di join awor aki na nos mesa, en ta mesa, ki nos siña mei? Na nos área aki, mesa den laria, na manera di papia, pa dos di e personahenan ku sigur Ta hopi importante pa nos referí na nan aktividat tambe, Dòkter Ingemar Marquis ku ta direktor médiko di Curaçao Medical Center i señor Clifton Waley ku ta komunikadó stratégiko pa HNO i Curaçao Medical Center. Pronto e HNO tambe entrante djabièrnè nos ta spera lo a finalisá. Nos tin, promé ku nos bai, nos bai mesora ku nan, no? Nos ta bai nos parti ku nos ta duna un par di informashon práktiko pa nos hendenan sa kon nan ta yega. Mi sa, Gonzalo, abo ta mucha otra banda, bo ta bo ta frekuensiá. Ta mas tur yega. Sí, ta mas tur yega. Pa nos por sa e diferente entradanan ku tin pa por yega aki na Curaçao Medical Center sin niun problema. Manera bo ta enfatisá, nos tin diferente ruta ku por permití bo yega aki na Curaçao Medical Center. Nos ta purba ilustrá bo algun di nan. Naturalmente bo por baha for di e pòmp di gasolin ku tin ainda na Colon, no sa pa kuantu tempu mas, pero tin pòmp di gasolin na Colon. Anto bo por kana e ora ei e pida di Hamelbergweg pa bo yega na e entrada prinsipal, paso Curaçao Medical Center Tin un entrada principal cu ta tira na e parti oriental pues di e edificio. Cu bo ta bini cu auto bo por yega via di e rotonde cu tin na Patereeuwensweg. Bo mes sa bo ta bini di area di loke antes tabata cu Electra, ta na e prome despues di e prome cruzada bo ta sigui biaña e rotonde eynan bo por lora pasa dos di e pasadanan e salidanan y bo ta mira e entrada pa bo yega na e garashi di parker di Curaçao Medical Center. Pa loke ta aspekto di emergensia, tin un entrada banda di e asina yamá Ambulance Bay. Einan tambe tin un entrada pa loke ta e departamento di kram, manera nos sa, i tambe di promé asistensia. Bo por usa e entradanan unu i dos i bo ta stashoná naturalmente tambe na number tres, kuater ta pa e sala di emergensia. I naturalmente kada ala tin un koló. Bo tin koló hel, bo tin koló oraño, koló lila, koló blou. Ta pa bo haña identifikashon unda bo vehíkulo ta stashoná. Kòrda ku bo tin ku wak bon unda bo a stashoná bo vehíkulo. Ora bo bini bèk bo no ta haña bo ta buska pa loko, simplemente kòrda e koló i naturalmente number di bo área di stashoná. E ta masha fásil, Sí, e Maritza, ta en fásil. general. Anto una bes ku bo a yega den e parti di e, ya, e atrium pa loke ta trata Crystal Medical Center, hasta manera bo drenta bo tin un dushi, nan ta yama e sense of arrival, no? E ta pa promove tambe un sentido, sense of healing manera nan ta bisa na ingles, pa bo sinti bo un tiki mas trankil, un tiki mas, Bo sa trankil ku sa ku bo ta den bon man na momento ku bo mester drenta Curaçao Medical Center. Anto e rutanan tambe ta masha bon deskribí, bo ta konsigui indikashonnan i manera kolega bisa ku den e prome parti, prome dianan, prome lunanan semper lo tin un boluntario pa por guia bo den e proseso aki. Pues e ta masha masha fásil mes, mas fásil ku e ta mustra. Anto ta algu nobo, anto nos tin ku kustumbrá ku e tipo di Organisashon asina ki ku ruta, ku koló etc. Pero e ta algu ku a prueba su mes ku e ta funshoná. Ama komprendé ku tin den karera di 300 bòrchi por tuma tantu tambe. Ke men di bo no por pèrdè si bo sigui e bòrchinan, bo no por pèrdè realmente den Curaçao Medical Anto tur na Center. koló, koló di e bunita logo tambe di Curaçao Medical Center. Ok, Bo si. interesante, men nos a bisa nos tin dos invitado mas pa nos Pasa den e dia largo ku nos tin aki te tres or di atardi pa informá bo tur aspekto di Curaçao Medical Center. Nos ke kuminsá ku e direktor médiko ku tin un funshon masha importante, un persona ku sigur mi ta kende hopi hende fi ora nan tende notisianan di the right man on the right spot, ami sigur ta un kopiná asina, Dòkter Ingemar Marquis ta nos direktor médiko, e mes naturalmente neurólogo, pero fuera di esei profundisando den medisina. Dòkter, kontento ku bo ta ku nos riba e mente aki. Komo bo ta sinti bo faltando algun dia pa e aspekto médiko ku abo ta bai dirigí? Danki, danki pa invitashon. Mi ta sinti mi hopi orguyoso, hopi orguyoso di ta parti di un movimiento. Anto, anke mi a bira parti, laga nos bisa, di e gerencia di hospital un par di siman pasá, pero mi tin kuater aña kaba bèk na Kòrsou, anto mi ta siguiendo a paso kon kos ta kanando. I wak rònt di nos, un bunitesa. M'a sali for un hospital asina aki, m'a yega akinan mirando e kambionan, mirando e situashon. It's just breathtaking. Aha, aha. Bale pena. Ke men di, den bo mes idea bo ta kere ku hasta e hospital aki por ta un atrakshon pa atrae profeshonalnan mediko, no? Absolutamente. Si bo wak djesinku, binti aña pasá, laga nos bisa, nos ta tin inverted medicine, ke men di turismo ku ta bini akinan, manera nos a kustumbrá ora ki di bai Colombia, i mi ta kere fuertemente ku nos por realisá esei Mirando e cuido cu nos ta duna. Manera Minister a bisa, e ta sali fo'i bo bati di curason. Anto un edificio asina aki ta simplemente un vehiculo pa bo por ejecut'e. Dòkter Merkis tambe a bisa cu a traha den hospitalnan den exterior tambe. Anto mi sa cu den asunto di hospital y medicina por lo general e no ta un one size fit all, no? Ta kico ta algun cos den e parti siman cu ta reuniendo cu e teamnan etc. Kico ta algun cos cu Dòkter Marquis ta mira cu no esaki ta algo cu aki na Kòrsou nos por implementa of nos tin cu cambia cierto cos den e parti di e maneho di medicina kinan? Wak, un transicion asina ki mi a mak mei caba na 2009. Nos a sali for un edificio cu tabata di 1825, cu tabata Maria Stichting na Haarlem. Caminda tur cos tabata worde skibi comparabel cu Seos. Bo wak e Nos ta bai Spaarne Ziekenhuis ku tabata kompletamente elektróniko. Esei ta nifiká ku bo tin ku train e mindset ku sierto kosnan tin ku kambia. Pero bo tin ku train tambe solamente, no solamente esei, pero e e miedoso, e e inseguridat ku tin di tantu nos personal pa realisá loke nos bisa ku e aporte t'ei. Pasobra ora mes nan bini, anke nan a entrenamentu kaba, Tin ekiponan para e hendenan nos yama nan super users di tur aparatonan i yuda nan i guia nan den e prome par di simannan pa maneha e angustia ku tin bo e personal anto asina nos garantisa e kalidat mas alto ku ta posibel pa nos pashentnan. Sin ningun duda dòkter nos por bisa ku un fasilidat asina ki tur hende por komprondé, tur hende tin masha rèspèt i gradisimentu pa loke hospital Sint Elisabeth, ku bo mes tambe funshoná kuné un tempu a hasi durante ultimo 164 aña. Pero e konsepto di kuido a modernisá hopi i mi ta kere lo bo por bisa Curaçao Medical Center ta a la par di loke den mundu awor aki ta e último desaroyonan pa e teknologia di duna kuido? Absolutamente. Pero mi ta bole pone énfasis riba e echo ku kuido ta sali for di nos personalnan, for di e batí di kurason. Esei ta e punto mas kardinal ku tin. Ta p'esei mi ta keda pone énfasis riba dje, ta nos komo hende ta forma e kuido. Un edifisio asin'aki ku state of the art aparatonan, ku ekiponan fantástiko, otra bes ta un vehíkulo pa nos por ehekut'é. Outomátikamente siensia ta kambia, medisina ta progresá, anto nos no por keda atras. Kon chikitu nos ta, nos tin ku pone e foko, laga nos bisa pa pone un lugá asin'aki akinan, pasobra simplemente nos komunidat meresé esei. Anto, for di business point of view, bo por wak tambe manera bo sa pone énfasis riba dje, trata laga nos bisa di sirbi no e 160 mil hendenan so akinan, pero Boneiru, Sint Maarten i kisas hasta Aruba i otro lugánan alrededor. Ok, Dòkter Merkies, mi ta mira ku tin e het rode boekje, e buki kòrá, e buki kòrá, ku ta masha kolorido mes por sierto. Nos a duna un tiki adelanto Pa ku esaki, konta nos un tiki mas di e gids aki. Wèl, e buki aki ta masha fásil mes. No ta buki di reglanan ku nos tin ku komportá nos mes, tantu pa personal di esun ku ta tene nos lugánan limpi pa pa sirbi nos pashèntnan, te na e esunnan ku ta parti di gerente. E ta masha e ta simplemente un guia, un liña ku nos tin ku anda, ku nos tin ku sirbi, ku nos ku nos nos ekselensia den esei nos por subi el'e. Kon nos tin ku anda ku sierto situashonnan, ku nos tin sierto puntonan kardinal pa midi ku lo wòrdu kohé un bia mas. Bo puntra, laga mi bisa, un shirurg trahando na Hulanda, kiko ta bo post-operativo, kiko bo problemanan despues di operashon, pasobra bo por haña bo ku bo ke òf laga ku problemanan, e tin ku wòrdu registrá, e tin ku wòrdu gebenchmarked. Anto, kosnan asina i lamentablemente no ta tumando lugá. Tur e reglanan ei nos ke trese dilanti atrobe pasobra no ta bai pa e gerensia, no ta bai pa e médiko, ta bai pa e servisio mas grandi ku bo por duna. I e mester wòrdu internashonalisá i mirá manera un meetlat kon mi ta trahando i ke servisio mi ta dunando si mi kompar'é laga nos bisa ku e tin bijvoorbeeld na Merka tin un registrashon asina amplio Ku ortopedistanan por hinka nan datosnan ei den, anto e ta sali proyektá kon bon Kòrsou ta. Anto figurá bo si e sali ekselente, anto ora bo pus'é, bo bisa pa bo promo pa bo promote bo mes tambe. Klaro. Nos a bini bèk sigur riba algun otro aspekto i podisé asta toka un tiki neurologia mes, ku ta spesialidat di nos dòkter. Nos ku inkorporá tambe e gran persona tras di evento aki mes tambe. Ta un brain ka bin ta funciona cuanto luna caba? Basta tempo caba den persona di Clifton Waley cu ta comunicador strategico pa loke ta Curaçao Medical Center prome ke esey hospital nobo di Otrobanda. Señor Waley bisa mi den un palabra of den hopi palabra con bo ta sinti bo awe? Danki pa e pregunta Gonzalo. Mi tin cu bisa bo mi tin cu reconoce emociona. Emociona pasobra Despues di hopi diskushon, despues di hopi esfuerso, hopi hende, Hopi konvensementu. hopi konvensementu, ocho minister, ocho gabinete ku a mak mee henter e proseso di hospital nobo aki, nos ta yegando un punto kulminante, un punto ku ami semper a bin ta bisa ultimo aña, aña i mei, ku nos ta trahando hopi duro komo ekipo pa un dia nos por entregá pueblo di Kòrsou su hospital nobo, anto bisa atras Kuid'é. Un di e kosnan ku semper a bini dilanti for di e promé dia ku esaki ta algu ku ta un bes den bo bida, un once in a lifetime. Anto e punto ei a wòrdu komuniká na un manera konsistente tambe, paso den un transishon asina aki si no komuniká kosnan por bai kompletamente den e otro direkshon, no? Korekto Meritza. Mi ta kontento ku mi por a involukrá eigenlijk inkulká bo por bisa den e team di nos di komunikashon pero tambe den e personal mes e realidat di esaki ta un bia den nos bida nos ta make e kos aki na mei. Si nos konta ku a dura 164 aña. Anto den 164 aña ei mes nunka no tabata tin traspaso di un hospital pa otro, pasobra ta CEOS a kuminsá. Korekto. Ya. Dus nos ta bin haña un hospital nobo, state of the art, pero manera dòkter Merkis ta disi lanti, no ta bai pa e edifisio, no ta bai pa e parti di ekipo solamente, pero tambe e parti di prepará e personal. Anto internamente bo ta promó di komuniká esei, pero tambe eksternamente pa nos realisá ki grandi nos ta, un proyekto asina grandi nos ta bezig kuné. Ami, si mi por evaluá, mi no konosé niun proyekto último shen aña aki na Kòrsou ku tabata di e magnitut aki, no solamente finansieramente, pero tambe kompleksidat di e proyekto aki, pasobra tin hende ta kere ta un edifisio nos ta konstruí, pero e ta muchu mas. Bo tin ku prepará e personal, bo tin ku prepará e liña primario pa e hospital por funshoná. E intenshon ta pa hende keda mas kòrtiku den hospital. Dus bo ta bini, bo ta haña e kuido ku ta nesesario, pero despues di esei bo no tin mester keda den hospital, por ehèmpel si bo haña un ataka di selebral, pasobra bo tin ku bai rekuperá, revalidá, pero esei no tin ku tuma lugá den hospital. Pero ora bo sali for di hospital bo no ta kla ainda pa bai kas. Dus ta nifiká ku e liña tersharionan tambe mester wòrdu prepará pa por sigui duna e kadena di kuido ku e pashènt ta ta meresé en feite. Dus tur e aspektonan ei ora bo wak e aspekto organisatorio, aspekto di diseñá un organisashon nobo, traspasá mil i piko hende pa funshonnan nobo, maneranan nobo di operá, vishon nobo, finansiamentu, polítika ku bo tin ku tene kuenta kuné. Dus e aspekto ami ta bisa semper e parti di komunikashon m'a eksperensi'é komo mes kompliká ku e proyekto mes ta tambe. Sí, sigur. Bal la pena. Nos tin, nos ta tende mas naturalmente di Clifton y sigur tambe di dòkter Merkis, nos direktor médiko di Curaçao Medical Center, pero Caress ta kla pa duna nos e siguiente fase di informashon. Caress, adelante. Danki Gonzalo. E departamento di Policlinica y mescos tambe esun di Dagopname ta completamente diferente. Nos tin cu bisa bo cu na esun di Dagopname entre otro no ta bay tin un opname bali mas, manera e ta sosode te cu awor. Tur cos ta bay ta completamente digital cu ta haci e sistema aki mucho mas facil y eficiente. Ban sera conoci e departamento di Policlinica y tambe esun di Dagopname. Curaçao Medical Center, mas cerca di bo. Awe nos ta na e departamento di Policlinica. E departamento Policlinica ta duna e servicio na nos pashentnan cu ta bini di dokter di cas, cual tin un tiki preocupacion di locual cu e pashent ta yega cerca dje, e ta mand'ele cerca e specialista pa por sigui controla y wak kico nos por yud'ele cune. Nos pashentnan ta bini, dokter ta controla nan y por sigui cu e onderzoeknan cu mester wordo haci. Despues di esey e pashent por bay su cas of dokter di di e specialista ta soru pa wak si e pashent tin cu wordo interna of ke ta sigui un control cerca e specialista. Na nos departamento nos tin diferente specialistanan cu ta sinta, nan ta haci e trabou di controla e pashentnan. Anto manera mi a splica cu awor aki e parti di policlinica den CMC ta un edificio, un departamento cu tin hopi cambio na dje. Nos cambionan ta cu segun cu bo ta drenta abou na e entrada di nos CMC, bo tin cu pasa na e inschrijfbalie, enanan lo bo tin cu sòru semper pa bo tin bo cedula, bo karchi di identificacion cu ta e cedula manera mi a splica y mas di locual cu ta e carta di dokter. Nos pashentnan no mester bin ariba, nan por keda abou y enanan nan ta haña e servicio cerca nos hendenan cu ta sinta na e inschrijfbalie. Sòru semper pa bo tin bo identifikashon ku ta e sédula, un pasport. Anto ora bo pasa abou, di mes bo ta wòrdu registrá i e karta ta wòrdu di scan pa manda pa e spesialista konserní. Poliklínika ta konsistí di seis bali. Bali unu, einan bo ta haña e departamento di sirujanonan, ortopedia. Bali dos, bo ta haña dermatologi, kak, chirurg. Oogheelkunde ta den proseso ainda pa di deliberashon. Tambe nos tin e nanan KNO, ku ta dòkternan di orea, nanishi, garganta. I tambe nos tin e plastisch chirurg ta sinta na bali dos. Na bali tres bo por haña interne, oncologia i tambe anestesie. Bali kuater bo ta bo por kontra ku mind and brains, cardiologia i pulmon. Bali sinku ta pediatria i bali seis ta ginecologia. Na momento ku un pashènt yega, si e por yega na un dje balinan aki, awor aki mirando ku nan ta number, nos ta spera ku e por ta mas duidelijk pa nos klientenan. Nos por ta hopi kontentu ku e hospital nobo aki. Pasobra awor aki nos klientenan tin. Un edifisio nobo, luhoso i tambe di parti di nos personalnan nos ta hasi todo por todo pa keda ku e mesun servisio ku amor i pasenshi pa nos klientenan. Esta bon bisa. Sí. Ta asina ta trata nos hendenan. Claro. Y ora bo mira, bo ta realisa mas a fondo cu ta, ay, tu adelanto enorme, Meritza. Sí, ami ta sumamente impresiona di loke mi ta mirando, anto mi por imagina mi tambe nos televidente, e videntenan, e personanan riba medionan social, Medionan tradishonal i no tradishonal, si awor aki bo a join nos, un felis dia na bo, ta hopi informashon nos ta kompartiendo, pero si bo a pèrdè algu, no wòri, keda trankil, paso durante di e dia aki te ku tres or nos tin e informashon aki bon balansá ku nos por trese dilanti pa bo na mas okashon durante di e tardi aki, e mainta ku e atardi aki. I nos ta kombersando ku dos persona super interesante. E ta hopi difísil pa bo haña nan dos pareu tur hende huntu den un edifisio, pero esei ta e poder di Curaçao Medical Center. Nos haña tur nos hendenan dushi importante ku a traha kontinuamente pa nos por yega e dia di awe. Mi ta bai bèk serka dòkter Merkies a papia over di sirujanonan, nos empleadonan. Awor pa e parti, anto asta e parti internashonal, no, ku e mundu internashonalmente ta mira kiko ta pasando akinan. Awor ami a komprondé, mi a tende tambe ku tin un parti di akreditashon tambe ku personanan por bin, profeshonalnan akreditá tambe por hasi sierto operashonnan aki na Kòrsou den futuro, no? Sigur, sigur ta asina. Ta wak, bo tin ku evaluá tur parti di e kuido ku bo ta duna. Si, laga nos bisa, bo ta regularmente bo tin ku buska un kuido spesífikamente afó, anto bo tin un sierto kantidat di hendenan ku tinele tambe. Mi por duna un punto, un ehèmpel for di neurologia, tin hende ku malesa di Parkinson ku nan mester haña un stimulashon den nan kabes. Anto si bo pasa un kantidat di hende ku semper tin ku wòrdu mandá afó pa haña e kuido ei, bo por inverti tambe. Bo por mantené nan kinan, anto pidi un spesialista dafó bini aki. Komo konsekuensia, unu, e ta trata e pashèntnan, dos, esnan ku ta kinan tambe por wak henter e proseso i siña di dje. Nos no mester tin miedu di bisa ta na liñanan di nos kosta enseñansa ta kaba. Nos tin ku durf ta bisa di bridge di tantu bai bai busk'el komo informashon, anto buska hende tambe pa bin akinan. I wak, nos ta nos ta duna un kuido en general, pero manera nan ta bisa na hulandes, het is een algemeen ziekenhuis, un kuido en general, pero ku potensianan akadémiko. Pasobra kaminda bo ta na Hulanda den un kadena di hospitalnan, ora un kos ta asina difísil bo ta kue mand'é akademia. Aki bo tin un kaminda pa kue mand'é. Anto bo ta sòru pa bo tin e hendenan komo backup. Laga nos bisa nos tin un samenwerking ku Erasmus ku Bo por tuma informashon dor di komunikashon fásil ku tin awendia òf asta kende nan por bin serka nos akinan tambe i yuda nos ku e kuido lokal. Mi por komprondé djesei, dòkter, ku e intenshon ta firme pa redusí mandamentu di nos hendenan afó pa kuido. Absolutamente. Wak, bo por duna kuido for di bo mes komo médiko, pero si un lugá bunita asina aki ku tantu posibilidat ta amplia, laga mi bisa, e posibilidatnan nan, enton bo tin ku sinta tambe ku tur e e instanshanan ku ta nesesario i delineá. Kon bo por mantené bo kuido akinan? Wak, si bo a busk'é afó no, e e koi ta, bo wak e pa un punto di bista di famia, e ta ranka un famia kompletamente for di otro. Tende tin tin ku laga nan trabou pa nan bai ku nan partner, e yunan tin ku keda serka wela etcetera. Pero si bo por tene hendenan akinan, anto anto garantisá e kuido ku mester tin, mi ta kere laga nos bisa nos por realisá esei fásilmente, anto ba e gastunan ku ta relashoná kuné. Tremendo. Bale pena. Bale pena sigur. Señor Clifton, e dia ta awe un dia dediká pa henter mundu i naturalmente na Kòrsou di mes haña informashon. Despues nan por keda, laga mi bisa, trace back tur loke nos a presentá awe tambe, no? Korekto. Nos a bin ta duna hopi informashon. Mi ta kere sa ku ta un dje proyektonan ku ta duna mas informashon eigenlijk na públiko, pero kada bia ta pida, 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 pida. Anto awor akinan ku nos ta konsiente ku nos ta seka di habri, seka di funshoná, Bo tin ku duna mas tantu informashon posibel pa ora ku hende yega, pasobra e ta yega den un edifisio ku e no konosé, akinan no ta seos ku bo konosé kaba atraves di añanan ku bo a bai. E edifisio ta diferente, pero tin diferente kos mas ku ta diferente. Bo por parker den garashi di parker, ora bo subi bin ariba ya bo no ta haña nòmber di departamentunan mas, pero bo ta haña number, dus rutanan ku bo tin ku sigui. Por ehèmpel, si bo tin ku bai radiologia, Bo tin ku sigui ruta diesun. Si bo tin ku bai sikiatria, bo tin ku sigui ruta 56. Dus e hende mester sa si ku ora e yega, e no ta lost. Anto vooral den un hospital, mi nos ta bisa semper, si bo bin hospital ta pasobra algu falta bo. Bo no ta bin hospital pa bin fiesta of algu asininan. Dus den bo hansha, den bo miedu, kiko falta mi, etcetera, etcetera, bo mester haña e comfort necesario ku bo Maske bo a bin promé bia, bo konosé e edifisio, nos ta laga wak mas tantu posibel, pero tambe nos ta konsiente ku maske tur hende no a wak awe, por ehèmpel, ora nan yega tin hostess ku por guia e hendenan aki na e kamindanan ku nan mester tantu. Awe nos a skohe pa duna tur e informashon nesesario i nan den un dia. Bal la pena. Dòkter, bo sa mi no por keda den su minüt i algu ku nos a sobra. Mi sa ku bo mes ta hopi envolví komo neurólogo ku bo ta. Nos tin hopi kaso di stroke na Kòrsou ku hopi bia ta laga hende keda paralisá. De fakto, bo a komprondé ku si nan tresé aki nan trempan, kuater ora mi kier sa ke ke límite ta, un hende por sali kana fo'i Curaçao Medical Center, no? Eksaktamente. Esei ta tumando lugá kaba na Seos. Manera mi a bisa, Wak, bo por duna kuido, aunke e dama grandi ku nos ta yama COS respetuosamente a yuda nos tur krese, pasobra ami a kore tur tur sort di stage ku bo por imaginá bo, e nan tur trae nan tambe ku gran plaser. Esei ta tumando lugá kaba einanan. Pero si bo fasilitá henter e proseso di manehamentu di e pashènt i e kampaña a kuminsá aki, pero e tin ku plama poko poko pa konsientisá laga nos bisa médikonan pa traha sitanan ku ambulansnan kon por por yega. Ma ami ta keda masha asombrá mes ku mi a traha na un lugá grandi manera na Hulanda, kaminda e porsentahenan ku hendenan ku ta yega dentro di 4.5 ora ta mas grandi ku na Kòrsou ku ta asina chikitu. No por, no por. Anto esei ta pone ku for di kinan bo ta sali Bo tin bo tin ku traha conjoint, manera ku e huisartsennan, ku ambulansenan i ora na bes nan ta aki. Si nan resolve ku nan bai kas, fantástiko. Pero nos tin un agreement tambe ku revalidashon i otro liñanan di importansia na na momento ku e pashènt no por keda den hospital mas. Hopi bon. Bal la pena esei ta. Mi ta kere ku nos a kòrda riba tur kos riba e dia awe. Kon ku bai bin ta te tres or di atardi nos ta aki i nos ke entretené tambe un tiki nos oudiensia di Kòrsou i di rònt mundu. Nos tin un tremendo artista ta Nos tin biniendo. un tremendo artista ku a traha un kantika spesialmente pa Curaçao Medical Center. Anto ta algu fantástiko ku tur hende bo ta mira Gonzalo ta involukrá den e proceso aki. Anto nos tin awe nada mas y nada menos cu Amy Nia Feliz. Ban cu Amy y su interpretacion. Curaçao Medical Center. Mijn eerste indruk van het eh, Curaçao Medical Center is dat het eh, innovatie is eh, op vele gebieden. Op het gebied van het gebouw, apparatuur, maar ook we gaan nieuwe werkwijzes toepassen die, waar de patiënt zeker veel baat bij zal hebben. Als je kijkt naar het gebouw zie je dus de, de mooie kleuren, eh, de toegankelijkheid. Maar ook eh, als het gaat om de mensen zie je dus het enthousiasme bij de werknemers. En ik denk dat we als eh, bevolking blij mogen zijn dat we iets nieuws voor onze patiënten hebben. E departamento di neonatologia ta un departamento ku ta tuma babynan prematuro ku nanse malu, problema ku kurason, problema ku suku. Kompará ku Seos nos tin 12 kamber, pero nos ta partí tambe den kuater. E posibilidat di tin mayornan pa bini riba kama tambe t'ei, foral den e dos kamber grandinan ku ta loke ku nos tin na Seos ta nèt unu. Loke a hala mi atencion mas tantu den nos hospital nobo ta efectividad cu ta bay tin di sistema cu bo por prek sanger pafó di hospital anto toch bo por hañele di hospital ora bo drenta, e hecho cu tur cos ta bay digitalisa, nos ta hopi punto cu ta cosnan van wow. Mi promé impreshon di Hospital Nobo ta ku ta un gebou enorme, grandi, bunita, den sentro di Otrabanda, djis ban di Seos. Nos tin e aparatur, equipment nobo ku di bèrdat lo nos tin e posibilidatnan pa brinda kuido state of the art n'e pueblo di Kòrsou ku meresé esei. Mi tin hopi konfiansa ku nos por ta orguyoso di e hendenan ku ta bai traha den tambe ku ta bai brinda e kuido pa nos pueblo di Kòrsou. Curaçao Medical Center. Awe mi a tuma desishon di habri mi kurason pa loke tin mi dilanti, algu nobo i briante. No ta importa mi kiko nan bisa mi, ami ta kla, m'a determina mi ta span mi alanan I subi seru, kibra miedu, bai pereto, ta mi anhelo. Mi ta kla pa loke mi no por mira, pero mi sa ku ta eksistí un futuro nobo. Esei ta loke m'a premira, huntu nos lo krea e realidat di un futuro nobo. Unu grandioso, unidat e yabi pa nos lo kre trei wak bo bisiña i bis'é mi mester di bo, bo mester di mi. Libra bo kurason pa nos por ta felis. Nos bandera tin mesun koló, si nos ta un kurpa pa kiki brotro. Kabes mester di pia, wowo pa e mira, huntu nos lo logra. Kolega bon komunikashon te yabi pa tur relashon. E ta e fuente di solushon den kada situashon. Loke mi por konsehá bo, si loke el a hasi a herida bo, aserk'el i bis'é si ta solushon bo ke. Ai maske kuantu bo preokupá, lamentá i kritiká, nèt nada un ta kambia, bo pase ta roba. Usa bo energia i enfoká riba un futuro nobo. Unu asombroso te kurason ku ta trese goso sin rason. I si bo mira un oportunidat, pasa ku man i yuda bo ruman. Hasié paso esaki ta Dios su plan, pa uni nos manera santu ku laman. I si e mester trata bo malu, no trat'el e malu bèk. Su akshon ta e refleho dje kondishon di su kurason. Djis bis'é, Mi mester di bo, bo mester di mi. Libra bo kurason pa bo por ta felis. Nos tin mesun sangre, tin mesun koló. Si nos ta un kurpa, pa kiki brotro? Kabes mester di pia, wowo pa e mira. Huntu nos lo logra. Laga nos balanta i alimentá ku forsa i pashon e futuro ku nos a krea ku kada lado i rosea. Mundu lo admira. Kon nos bira tera ta inspirá soñonan realisá, un pueblo avansá ku hendenan madurá bibando den unidat. Hey, mi mester di bo, bo mester di mi, libra bo kurason. tene miedu di kambio, e ta privá bo di loke bo ta kapas. Ban kompartí, konfia, biba uní i integro ku otro. Nos tin mesun doló, nos tin mesun koló, nos ta traha duru pa nos ban ku mesun sodó. Djis ban una wo, spera ba skucha mi bon, trapa e paraiso aki bou di mesun solo. Mi mester di bo, bo mester di mi, libra bo kurason pa nos por ta felis. Fabuloso Amy. Wow, wow, wow. Esey ta mi mester di bo. Mas aki rato nos ta bay combersa cu Amy tambe. Pa nos por pek su brain un rato pa nos sa su inspiracion pa cu e tremendo cantica aki traha specialmente pa Curaçao Medical Center. Pero nos tin cu sigui, nos tin cu sigui Gonzalo pasobra ta hopi cos. E ora ta mustra hopi pero ta hopi cos nos tin pa nos televidente y un bia mas danki pa bo sintonia riba cualke plataforma. Bo esun favorito di bo cu bo ta sintonisando e transmision nacional aki. Informacion di Curaçao Medical Center. Ta na su lugá tambe pa nos gradisí tur e diferente medionan, emisoranan di radio, di televishon, e plataformanan diferente, diverso ku tin práktikamente nan tur dunando nan kolaborashon tambe pa nos por trese e dia importante aki pa un dia pa Kòrsou pa realisashon di e fasilidat. Ah, no tin sufisiente palabra. Awor pa yega anto bo tin ku stashoná bo vehíkulo. Pasobra kon bo bin esei tambe kòrda riba dje. Djis imaginá bo si no tabata tin e fasilidat di parker akinan. Den otro banda di mes nos sa ku ta un kaos kaba. E ta un otro otro historia. Ora bo ta bin Curaçao Medical Center bo no tin preokupashon pasobra nos tin e fasilidat di parker. Awor evidentemente e pregunta semper ku por surgi aki aya Ta bon pa bo paga algu pa bo stashoná bo outo, to? Di no bo tin nada kontra di esei. Un ta insistí un kaminda na mundu i aki mes e otro banda, djis i fo, tambe bo tin ku paga pa bo stashoná. Pero esaki ta mas bien pa bo por garantisá tambe ku bo ta haña bo lugá di stashoná bo outo. Anto mi ke men bo ta mira un situashon ku nos tin aki pa bo por yega fásilmente na bo destinashon den Curaçao Medical Center. Awor e promé lunanan a disidí ku ta bai pa hendenan kustumá, tur hende ku yega por stashoná grátis. Despues ta bini un montante fiho ku bo ta paga, anto e no ta mará na un orario. Nos ta asumí ku niun di esnan ku ta traha djis aki banda no ta bin stashoná outo aki. Pero e idea ta bo ta paga algu anto bo por stashoná henter dia. Anto naturalmente bo ta pa e espasio ku bo ta aki na hospital bishitando e persona òf e famia di bo ku ta aki. Semper ta importante si pa bo wak bo koló promé ku bo stashoná outo. Wak unda bo tine i subi e ruta korekto pa despues fásilmente bo ta haña bo vehíkulo bèk tambe. Korekto. Mi ta mi ta kòrda anto nos sa ku e asunto di pago pa parker a krea un tiki konsternashon pero e ta algu lógiko, obvio. Te na momento ku Bo pasa den dje, imaginá bo bo ta bini pa bo bishitá bo hendenan. Bo manera un di nos invitadonan a bisa, un situashon ku un hende malu ta asina stressful kaba, awor bo no por parker, bo no por yega, anto pa evitá e tipo di kosnan ei, it's only fair, manera nan ta bisa. I bo sa ku bo outo ta sigur Sigur. Einan. Kiko e ta, nos no sa. Juist, kiko e ta nos no sa, pero loke e ta, Esey ta pa loke ta trata, lo tin cu paga pa por parkera akinan, pa nos no haña situashon cu hende ta ocupa espacionan cu no ta bishitando Curaçao Medical Center. Sigur, sigur. Fair is fair. Bon, nos sabe pa pidi registrashon tambe, e pas pa e pashentnan, di manera e papianan tambe tin un ruta pa tene kuenta kuné. Korekto, esei tambe ta un ruta ku nos tin ku tene e kuenta kuné, pero mi ta kere ku nos ta laga esei pa nos otro un blòg, paso ya nos invitado, ya mi ta bisa nos invitado, ounke praktikamente nos ta den su kas un tiki. Ta den su kas nos ta. Nos ta kontento ku nos tin direktor di transishon i direktor di operashon pa loke ta HNO Curaçao Medical Center den persona di señor Gilbert Martina. Señor Gilbert, na bo tambe pregunta, ora ku nos ta papiando di djabièrnè, pero awe ora bo mira e atenshon ku tin kon mundu ta sera konosí ku Curaçao Medical Center, kon bo ta sinti bo? Bon, bon dia, bon dia Gonzalo, bon dia Nerissa tambe. Un felis djadumingu pa boso tur i na tur nos televidente i radio oyentenan ku ta skuchando. Mi ta kere un sentido di hopi, hopi, hopi orguyo. Orguyo pa por mira ku Kòrsou ta bai haña e hospital ku Kòrsou meresé. Nos mester ta hopi gradesido tambe na Sint Elisabeth Hospital ku a duna e kuido 164, nan ta bai hasi 165 aña e aña aki. Anto mi ta kere pueblo di Kòrsou kompletamente por ta hopi, hopi orguyoso di e proseso ku nos a bin ta pasa den, un proseso kompliká. Un proceso cu hopi hopi sudor a frenta di tur esnan cu ta envolvi, pero al final ta manera un yu cu ta bay nace cu e mama cu e tata, anto e mama cu e tata dje yu aki ta 160 mil hende, Gonzalo, nos tur por ta sinti nos orguyoso dje edificio. Tremendo. Awor papiando di un situacion of un proceso complica, splica un tiki e parti di e proce of e HNO transitie y e HNO exploitatie. Bon, e proseso di transishon ta un proseso kompliká dikon? Pasobra tin diferente komponente ku ta kambia kompará ku e situashon ku nos tin aktualmente. E proseso di transishon mester a kuminsá for di aña 2013 na momentu ku e edifisio a wòrdu, e promé piedra a wòrdu butá, pero esei no tabata e kaso pa diferente motibu ku mi ta kere nos tur ta na altura di dje. Anto si bo wak e komponentenan ku tabata tini pa enfoká riba dje den e transishon ta tres komponente. E promé ta sòru pa e organisashon nobo ku ta bai eksplotá e hospital, sòru pa e organisashon nobo ta wòrdu implementá. Bo tin ku pensa riba struktura di e organisashon, bo funshonnan hospitalario, bo modelo di finansa, bo gastunan di eksplotashon, bo prosesonan di kuido. Dus e promé komponente hopi importante ta pa e organisashon ta implementá. E di dos ta pa e personal ta wòrdu di train i ekipá pa e por duna e kuido den edifisio nobo. Anto di tres komponente dje transishon tabata ta prepará i adaptá e kadena di kuido ku tin ku traha e hospital nobo ku ta bo liña primario, dòkternan di kas, pero tambe bo liña tersario ku ta kasnan di kuido. Dus tres komponente hopi importante. Anto na 2017 ora ami a wòrdu pidí pa duna guia na e transishon, hopi di eseinan no a wòrdu hasí ainda. E entidatnan hurídiko Haino Transitie Exploitatie a wòrdu lantá na febrüari 2018. Anto e idea tabata ta pa enfoká i aselerá e proseso di transishon pa por sòru pa e hospital por habri den 2019. So maske nos tabata lat ku e transishon, nos no por bisa e hospital su apertura ta bai tres aña mas dilanti pasobra komunidat ni Sint Elisabeth Hospital ku tur e retonan ku tin esei lo bira hopi difísil. Dus nos a haña nos Ta aselerá tur e prosesonan ei pa sòru ku djalun, djadumi, djabièrnè awor na ku poder Dios nos por bai tin apertura di nos hospital nobo. Hopi bon esei lo ta. Nos a komprondé kaba di señora minister ku tabata serka nos anteriormente, Suzanne Cavelier-Römer, e tres entidatnan ku ta duna e bendishon pa por habri. El a menshoná ku e konsorsio Osborn ku ta Kòrsou mes a kontratá Curaçao Medical Center pa vigilá e trabou di konstrukshon. Bo tin naturalmente kuerpo di brandweer i nos tin tambe inspekshon di salú ku ta profesor Sirvin Irvin Cayley. Kon leu nos sa ku e totalidat nos ta komprendé ku tin hopi avanse kaba no? Sí, sigur sigur. Si mi por kuminsá ku e promé ku ta esun dje proyekto, AT Osborn ta un kompania hulandes ku ta hasi e tipo di ouditorianan aki pa hopi hopi hospital i nan tabata enbolbí akinan for di kuminsamentu, dus nan ta chèk kada un fase, Gonzalo. Bo tin ku imaginá bo mes ku tin 8000 punto di kalidat ku nan ta kontrolá i nan a bin ta kontrolá, anto e hendenan aki no ta hasi wega. Nos a mira den e proseso ku hopi bia kosnan ku no tabata bon, nan a bisa ku nan tin ku wòrdu adaptá i implementá di nobo. Dus ta kos ku a pasa. Lastimamente, dos siman pasá a sali un artíkulo den un korant hulandes ku ta referí na un un rapòrt di nan ku ta for di komienso di òktober e estado na e tempu ei. Anto ku e kalidat i seguridat pa pashènt lo no ta safe. Manera nos ta sinta awor aki, nan a saka un karta kaba for di siman pasá basá riba e situashon aktual kaminda tur e puntonan ku n'e momentu ei no tabata duna garantia pa seguridat dje pashènt, N'e momentonan aki no ta un punto di diskushon mas. Dus for di un punto di konstrukshon tékniko di edifisio nos tin lus bèrdè kaba pa ku esei. Nos ta pendiente di e inspekshon ku brandweer ta bai hasi e siman aki òf nan di dos inspekshon, so nan a pasa un rònde kaba, dus nan ta bai wak un rònde mas kon tur e puntonan ku nan a trese dilanti ku mester buta atenshon na dje. Si esei ta e kaso, anto finalmente inspekshon tin e lastu palabra pasobra ta nan ta garantisa kuido na tur entidat ku ta duna kuido den pais pa bisa si di bèrdat e siguridat pa e pashènt si esei nos por garantis'é den edifisio aki. Ta kere ta bon pa manda e rapòrt di Osborn pa Trouw tambe. Nos lo bai hasi el sigur sigur den siman ku ta bini aki. Nan lo baña e karta tambe e rapòrt pa nan mira kon e estado ta n'e momento aki i ta di lamentá ku nan no a buska, manera nan ta bisa fact finding, buska informashon verídiko promé ku nan publiká esei, pero Kada pakiko tin su pasobra Gonzalo, enton nos ta sigui riba e meta principal. Sigur. No tin duda, Melissa, mester ta traha porque e ola di negativismo cu tin rondó dje totalidad, lamentablemente. Sigur cu si, pero ta importante ta cu a keda e punto cu mester por garantisa e seguridad di e pashent na momento cu ta Esey ta esencial, ta responsabilidad no solamente di gerencia, pero tur tur hende cu ta duna cuido den e edificio, pasobra Esaki ta bo tarea prinsipal, pa duna kuido na pashèntnan ku ta bini, nan no sa kiko falta nan, dus e kos di mas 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 mihó ku bo mester mester hasi ta trankilisá un hende ora yega kinanan. Anto si hende ta bin ku duda, mi ta den bon man si òf nò, ta un kos ku nos no por permití. Dus nos tin ku duna e trankilidat ei promé ku e hospital habri ku tende Kuido i garantia di e pashènt ta siguridat akinan pasobra tur kos ta na òrdu. Naturalmente ora habri bo ta bai tin kinderziektes pasobra tur hende tin ku bai kustumá, kustumá ku bo prosesonan logístiko, bo tin ku bai kustumá ku e hopi kambionan ku tin. Nos a mira awor e videonan di polikliniek, nos a mira video di dagbehandeling, dus e kambio kompará ku e hospital eksistente Sint Elisabeth ta grandi, pero nos ta bai tin henter un team di guia ku bai yuda den e promé simannan pa yuda fasilitá, pa yuda e pashènt ku ta bini pa risibí e kuido i pa trankilis'é ku e kuido ku e ta bai haña e ta den bon man. Ok, tremendo. Señor Martino no bai ainda, pasobra nos tin un par di kos mas pa un par di pregunta mas. Nos ta bai un ratu pa nos kolega Carès ku tambe tin algun informashon pa bo. Nos ta ban awor den e departamento di esnan ku ta hopi mas pegá na nos kurason. Nos muchanan, nos chikitinnan, nos kinderafdeling tambe a konosé un inovashon. Den e kaso aki nos tin ku bisa bo ku e kinderafdeling tin awor un high care, un kuido intensivo spesialmente pa nos muchanan. I naturalmente tambe masha tantu espasio mes, hopi espasio ta bai tin den e departamento aki, entre otro dies kamber di un persona, den kua tur kos ta registrá hopi bon, por sierto, den e sistema digital di hospital ku yama HICS. Kompañá mi den e departamento di mucha. Curaçao Medical Center. Actualmente nos ta para akinan den nos hospital nobo den Curaçao Medical Center. Den e departamento di pediatria, un departamento caminda cu nos ta sumamente orguyoso di dje, cu nos ta bay den e era nobo, un parti cu ta mucho mas grandi di locual cu nos tin awor aki, sigur na espacio, sigur na espacio esey ta un hecho. Sigur tambe caminda cu nos ta bay, nos ta cambia di filosofia di cu bo tin cambernan di isolacion, anto awor aki nos ta bay papia cu nos tin cambernan di un persona. Dus nos tin dies kamber di un persona, nos tin tres kamber di kuater persona kaminda nos ta keda ku e mesun filosofia tambe ku nos ta hasi nos daycare, dus nos kinderdagbehandeling, kaminda ku nos tin kamber ku mucha hòmber mucha muhé por bai aden. I sigur e parti inovashon na departamento di mucha ora aki ta bira ku den futuro serkano lo nos tin e parti di high care, kuido intensivo. Di dos liña, os nos tin kuido intensivo den neonatologia kaminda ku high care tabata keda den dje, anto ora ki den futuro serkano lo high care tambe ta bin riba e departamento di mucha. Dus esei ta un parti inovashon ku nos lo bai tin sigur tambe i kaminda ku nos ta pará sigur pa un reto masha grandi mes. kaminda ku nos tur bèrdat ta entusiasmá di lokual nos ta bai haña i lokual ku nos mes lo bai hasi tambe di nos departamento di pediatria, nos departamento di mucha. Un reto grandísimo ta ku nos ta kita práktikamente kompleto for di papel kaminda ku nos ta bai den e sistema di HICS. Di parti di henter e grupo, e crew, laga mi yam'é asina aki, di departamento di mucha, nos tur ta para kla, habrí pa nos bin over na nos kas nobo, nos kas nobo ku ta Curaçao Medical Center, ku e mira positivo. Nos ta konsiente ku ora bo bai den un kas nobo, semper tin kosnan ku ainda nos falta pa pone aki i pone aya. Pero nos ta kla pa yuda duna e granito, pone e man aserka kaminda ku nos huntu lo halsa i duna balor na nos hospital nobo ku ta Curaçao Medical Center. Curaçao Medical Center. Well, kasi mi tin gana di bira mucha pa haña tratamentu einan. Sí, e ta Esta un smak, no bo bira Con e personal ta na expectativa dje cos aki? Sigur cu si, anto ta algo manera Caressa a bisa semper nos muchanan ta cerca di nos curason, no? Ora mucha ta malo e ta haci un cos cu bo curason, bo ta dobla na werki, na werki cu djis un lagrima cu pasobra nan tin un dolo e ta kibra bo na werki. Televidente y esnan oyentenan tambe nos ta aki cu nos señor Gilbert Martina, nos ta combersando cune riba Aspektonan di e transitio i eksplotatsie. Anto un di e kosnan ku mi ke hasi e pregunta, nos a mira ku a firma diferente memorandums of understandingsnan ku diferente partidonan. Kon leu nos ta ku e realisashon di esena okupashon di e diferente partinan di e akuerdonan ei? Bon, mi tin ku bisa ku tin memorandum of understanding firmá bèrdat ku dòkternan di kas ku ta e liña primario, pero tambe ku Federashon di Kuido ku ta e liña tersario. Pero nos haña nos ta temporisá ehekutashon di algun di e trayektonan aki pa enfoká mas tantu riba apertura di Curaçao Medical Center i tambe pa motibunan finansiero ku nos tur konosé, fiansa di doshen mion Un dado momento cu e hoofdlijnakkoord a wordo ingetrokken door di gobierno, nos no tabata tin e liquidez necesario pa ehecuta e plannan aki. Pero e MOU-nan ta firma, anto e intencion ta cu na momento cu hospital habri cu nos lo bay enfoca riba e trayectonan y pasobra nan ta importante pa realoca y balansa henter e cadena di cuido pasobra e filosofia E puntonan di salida ku e hospital a wòrdu konstruí, un di nan ta ku bo estadia den hospital lo mester ta mas kortiku posibel, dependé di indikashonnan médiko naturalmente. Anto pa bo por realisá esei, bo tin ku regulá e parti di liña primario pa trata ku e dòkter di kas ta hasi mas tantu posibel pa tene e pashènt salú, pa e no tin ku bin hospital. Anto si e tin ku bin hospital mes, pa e hospital e pashènt wòrdu atendé i sali e hospital bai kas òf e kasnan di kuido mas lia posibel. Por cierto, e casnan di cuido ta beu un papel, pero ta keda toch pasobra nan tambe lo tin un tipo di HICS pa por comunica cu Curaçao Medical Center, e casnan Sí, di e cuido. intencion ta cu cu tempo lo bay bin un plataforma caminda e file di e pashent cu ta electronico, EPD, esaki lo por bay wordo usa tanto pa dokternan di cas pero tambe pa e casnan di cuido. Esaki ta un di e puntonan mas For di aspekto di e kadena di kuido ku bo ta buta e pashènt sentral un bia mas atrobe Gonzalo pasobra e dòkter di kas por ehèmpel e pashènt ku bini ku haña operashon e pashènt wòrdu mandá kas wòrdu ontslagen e dòkter di kas por drenta den fal di e pashènt anto wak kò bai ku operashon ki indikashon el haña dus e ta fasilitá e tratamentu pa e pashènt ora e wòrdu mandá kas. Pero tambe un pashènt ku tin ku bai kas di kuido ku tambe lo por tin akseso na e fal dje pashènt, tambe lo por mira kon a bai ku e operashon, kon e estado di e pashènt ta, ki medikamento e ta haña, ku esei tambe ta fasilitá pa buta e pashènt sentral i alsa nivel di kuido. Ta kere ku nos por konkluí ku e e forma ku nos ta bay atendé un hende ku por ehèmpel a kibra un pia, ku despues ke hasi e operashon aki ku e pia ta den un yeso, E por bai un kas di kuido pa su sigui ku rekuperashon. Sigur sigur. Bo ta mira señor Merkies a papia awor eu dije Dòkter Merkies atakenan celebral ku ta un un di e malesanan ku nos ta mirando ku bo ta haña hopi hopi di dje i edat ta bahando mas tantu tambe ta un punto di atenshon. Un persona asina ku e wòrdu tratá na tempu e por sali hospital mas lihe kompará ku si e no yega na tempu. Dus ta puntonan nos ta yama eseinan kadenanan di kuido zorgpadennan Ku nos a traha riba dje kaba a definí shete zòrgpaden, kadena di kuido, i nos tin ku bai awoki. Awoki e hospital ta birando operashonal pa bai implementá ku e otro aktornan den e kadena di kuido. Mi tabata menshoná na dòkter Merkies un rato ku ta parse nos ku profeshonalnan médiko mes lo haña deseo pa traha akinan. Mi sa ku ainda aki aya no ta tur kos ta manera nan ta bisa na hulandes glad gestreken. Komo ta mira e proseso ei? Bo, ami ta usa semper e expresion sin friccion nada no ta bria, zonder wrijving komt er geen glans. Mi ta kere cu nos sinta na mesa, dialoga, sano huicio prevalece, nos ta yega pasobra tur locual nos ta haciendo aki nos ta haciele pa e pashent. Nos no ta hacié pa mi, nos ta hacié pa Gonzalo, nos ta hacié pa Ritza, nos ta haciele pa e pashent. Dus cu nos buta e pashent central, mi ta kere, mi ta convenci cu nos lo yega na un solucion cu ta conbini tur partido enbolbi. I pa nos tur ta orguyoso e ora ei. Exactamente, exactamente. Señor Martina, masha danki pa e rato a tuma. Manera mi a indica, tin un par di nos hendenan cu ta masha dificil mes pa haña tur hende pareu asina aki, dus nos ta provecha sigur te cu tres or awe. Mas aki rato nos ta bolbe topa durante di e prensa. Pues no bai mucho leu, nos ta bai awor pa Carez. Bo tabata sa ku den Curaçao Medical Center ta bai tin un botika, un botika eksklusivamente pa pashèntnan den Curaçao Medical Center. Pues, públiko en general no por drenta den e botika aki pa kumpra algu pasobra e ta eksklusivamente pa pashèntnan den Curaçao Medical Center. Meskos tambe den Curaçao Medical Center ta bai tin diferente healing gardens Kaminda ku abo i bo famia por sinta trankilamente den naturalesa, disfrutá, kòmbersá, pa asina hasi e proseso di rekuperashon muchu mas fásil i lihé. N'e momentunan aki nos ta ban pa un pousa kòrtiku asina, pa un djis aki ratu ora nos ta bèk, nos sigui kana ku bo riba e diferente rutanan pa hasi Curaçao Medical Center yega mas serka di bo. Bèk un djis. Curaçao Medical Center. Hospital nobo, un konsepto ku nos pueblo di Kòrsou ta tin mester. Mi ta hopi impreshoná di dje i mi ta bisa mare por bin kla, no mañan, ayera mes. E aspekto ku a hala mi atenshon hopi ta empleadonan tin ku kambia paña, nan por dush promé ku nan bai kas, anto nan paña ta keda kinan, nan ta haña paña limpi pa nan traha den. Asta ku e sistema di kuminda nan ta tene kuenta kuné ku bo mes por bestel bo kuminda, ku bo mes por pidi ele i bo ta haña ele dirèkt na bo kamber. Dit is mijn eerste bezoek en het slaat, het staat boven alle verwachtingen. Ik had dit niet verwacht. Ik praat dus nu als architect. Is de doordachtheid, het nadenken van de diverse functies, de korte looptijden die erin verwerkt zijn. Het is een cadeau, alleen je zal het cadeau moeten onderhouden. Intensief moeten onderhouden. Dus mijn advies is, als ik dat mag geven, zorg dat er ook een permanente onderhoudsdienst bezig is om alle kleine puntjes die tijdens het gebruik naar voren komen, om die gelijk op te lossen. Na sèptèmber aña pasá a hasi un oproep pa bo por duna bo nòmber pa bira guia pa e hospital nobo. E kos a atraé mi mesora, mi a inskribí, anto for di sèptèmber nos a kuminsá e ora ei ku e trainingnan pa por bira guia. Mester konosé bo área kaminda bo ta. Anto te p'esei mi i mi koleganan a skohe pa bira guia pa nos por tin mas. konosementu den e hospital nobo ku ta CMC. Esaki ta un oportunidat ku mi por yuda mi koleganan i tambe otro pashèntnan ku ta bini mañan ku djeske den e hospital nobo aki. Den e sentido ku yuda nan pa mustra nan unda nan tin ku bai, na kua departamento nan mester ta. Hopi splikashon, anto bo ta haña hopi lès di kon bo presentá bo mes na un públiko. Na inisio nos a haña informashon dje arkitekto ku a para ku nos na e makèt, splika nos kon e hospital ta hinká den otro. Tambe nos a haña informashon di kon bin e hospital a wòrdu trahá, di e manera ku el a wòrdu trahá, e puntonan ku mester a tene kuenta kuné ora ku tabata diseñá e hospital pa pone den otra banda, e eksigensianan di koló pa ku pa e pas den e fachada di otra banda. Ta siña bo ta siña, ke men di fe ora bo ta den proseso di siña, un tin nada difísil, ke men bo tin ku prepará bo mes, abri bo kurason, abri mente pa bo bin p'e. Mi ke tabata hopi pendiente, mi ker sa diferente detayes kon e hospital ta bayendo, kon e ta hinká den otro, pasobra ora nos wak ta nos futuro esaki ta. Nos a haña un guia den e hospital ku tabata for di kuminsamentu di aña pasá, anto e aña aki nos a bolbe haña un guia atrobe, anto einan bo ta mira kon e desaroyo a kana di for di aña pasá sèptèmber te ku awor aki, kon lié e hospital ta wòrdu konstruí. Anto mi bisa, No, e kòki ta hopi mas grandi ku mi a kere. Pasobra e ta kontené hopi. Ata ora nos a bai e trainingnan ku nos a kuminsá na e maket ku nos ta mira nos tras, mi tras aki, e nanan henter un mundu otro a habri, anto mi bisa, wow, tin hopi kos mas pa siña. Lokual mi por bisa mi otro koleganan ta ser positief. Ser positief, nos tin bunito hospital, anto bo mester ta abrí pa bo bin, pasobra ta simplemente over bo ta pasa. No tin nada di miedu, nada pa pasa den nada, porque men di no ta examen tin pa bo bai over. Ta over bo ta bai sin pasa examen. Na mi koleganan di Sehos, mi ke bisa ku nos ta bin huntu aki banda nan ku mente positivo. Kon pa nos baban traha den nos Curaçao Medical Center. Yuda nos kuida e lugai. Paso si esun ku a karga nos shen piku aña a keda. Te awe, ke men esaki tin ku bai doshen piku aña. Ke men i ta nos tur tin ku duna un man pa kuminsá kuida. Anto no hospital so, tur kaminda, tur kos ku nos tin. So a yega ora pa ban kuida, anto ban ku rèspèt pa otro. Ke men di laga nos ban kuida nos Curaçao Medical Center i tambe laga nos ta positivo i asina ku nos por ta eksitoso mañan ku Dios ke. Hospital nobo. Mi ta pensa riba un edificio nobo, riba nivel, algo cu nos a warda asina tanto tempo riba dje, anto por fin e tey, cu mi lo drenta un gebouw cu lo duna mi trankilidad. Ora bo cana rond, bo no por eigenlijk duda den esey. Bo ta kana den e edifisio enton mesora bo ta keda trankilisá ku lokual vooral si bo ta hopi den Sint Elisabeth Hospital e impreshon ku bo ta haña di kosnan ku por ta lo por tabata otro bo yega kinan ku e bril ei bistí bo ta bisa wow no nos ta tene kuenta bèrdat ku tur kos. Curaçao Medical Center. Ok, apreciable televidente aki na Kòrsou ku ta siguiendo nos via e medionan di televishon, via radio, nos oyentenan, tur e diferente plataformanan. Contento cu boso ta continua cu nos riba e dia grandi aki, Maritza, pa Dushi Curaçao dia. Medical Un bon Center. ambiente. Sigur, sigur. Un dje preguntanan cu no tin sigur, ok, bai yega aki na Curaçao Medical Center. Maritza, yuda mi un tiki, ki bo ta haci ora ei? De facto, no ta bai usa e ponsplaatje di bo mas, Gonzalo. Mi ta corda durante di hende boletin, bo a cue casi tira afo prome. Ku Ta kla pa tira e Bo ta kla pa kit'é. Pero ora yega akinan bo tin ku traha bo patiëntenpas, no? Mester traha bo patiëntenpas, anto esei bo ta haña ku potrèt ku tur kos riba dje. Anto bo ta yega bo ta bai na e bali di registro. Anto nos tur sa ku e bali di registro akinan e ta traha spesialmente ku hende ku no por yega, nan ta yega den nan ròlstul tambe, nan por hasi loke nan tin ku hasi. Entonces ta un sistema di inklushon tambe pa tur nos hendenan ku ta yega pa registrá. Djis un tiki pasenshi. Pasobra mester pasa den tur bo datonan, bo mester bai saka bo pasfoto, si aki tambe nan ta bai saka e pasfoto pa bo i tambe nan ta print e pasje. Pues e ta tuma un tiki tempu, pues djis un tiki e pasenshi. Anto unda bo ta drenta e ta meimei den e parti di atrium akinan, no? Anto tin diferente di e partinan ei, anto nan ta bisa. Tambe ku esei ta e parti e masha great mes ku bo ta haña bo registro. Pues un tiki pasenshi, Gonzalo ta super kontentu pasobra no tin e asunto di e pons pasha mas. I ta un bia bo ta hasié, bo tin e pas ei ku bo por kualke otro momento bo por yega. Curaçao Medical Center kuné. Anto ta importante pa bo por e ta konektá ku tur e situashonnan médiko ku bo a yega haña den pasado. Si bo tin ku bin bèk pa mas tratamentu, tur e informashon ei ta wòrdu di update pasobra ta un un sistema kompleto di e Health Information Exchange. Korekto. Bon, i nos ta kontinuá, nos ta kontentu ku awor un ratu pasá den un di e promé impreshon, es un bon idea tambe, no? E promé impreshon Di hendenan ke yega aki, nos ta sigui dunaba diferente prome impresion aki. Un di nan haci un remarke cu mi a corda mesora riba e invitado cu nos tin awor. Pasobra edificio aki tey a costa nos asina tanto cen, o miho bisa placa, no? Bo por bisa cen mas. A costa nos asina tanto placa pa yega na e edificio aki. A warda hopi, a haci hopi esfuerzo. Importante ta pa nos por mantene. Exactamente. Y nos ta contento cu nos tin un empresa cu ta dedica, pasobra esey ta su trabou, e e vastgoed di Curaçao Medical Center ta un empresa separa cu ta bay atende cu delaster un schroef, muur of tegel cu por los aki of aya. Y nos tin señor Dito Harmers cu ta director di vastgoed di Curaçao Medical Center. Señor Harmers, bon bini. Como ta sinti bo ora bo sinta kinan y mira cu edificio aki, bo departamento, bo seccion ta bay dirigi pa mantene, cu ta un tarea riba su mes, no? Sí, danki, danki pa ta presente den esaki. Mi tin cu bisa ta un emocion atrobe tur dia di nobo cu mi cana den e edificio aki. Ya mi tin seis aña ta cana den dje. Aki nan a kuminsá, pero riba e klep ei bounan, anto ora ki tiki tiki nos a yega ariba. Tur dia di nobo mi tin ku bisa ta un satisfashon pa mira loke nos ta realisando. I awe mas ainda, pasobra nos ta yegando e klimaks ku por fin e por bira funshonal, por fin e por bira operashonal, inderdat. Dus un satisfashon enorme di loke ku nos por mira awor aki i mas tambe loke tin tras di e edifisio, skondé den e plafònt i den e flur, e inteligensia ku tin Den su totalidat ta una maravilla completo. Correcto. Awor ora nos a mira y tende vastgoed en beheer, no? Manera Gonzalo bisa, cada un detaye, cada un schroef, cada un kabel. Kico nos tin cu compronde bou di e paraplu ey di e parti di dia dia? Boso ta tin dia dia prome cu nos a yega e punto aki, pero ta bay tin dia dia moving forward pa e sobra, uf. Sí, wak, e intencion semper tabata ta pa bo tin dos entidad cu asina cada un riba nan mes por haci loke cu ta nan deber. Uno, bo tin un structura na e momento aki cu tin un hospital cu su doel primero ta pa atendé ku kuido i hopi bia si bo tin ku hasi un eskoho e parti di mantenshon di edifisio ta kai un tiki atras. Si bo tin ku skohe entre Nos a kumpra mira ngua. esei den práktika. Korekto. Hopi bia bo ta yama bo si bo tin ku skohe entre kumpra ngua òf mantené e edifisio. Si bo tin un struktura so ku su meta prinsipal ta pa duna kuido e ta bai riba e parti ei. Nos a bisa no, ban kambia e struktura ei pa hasié mas sostenibel. E ora bo tin un struktura kaminda unu bo tin un entidat. E CMC Explotatie aki rato ku su meta prinsipal ta pa duna kuido, pero bo tin un entidat Vastgoed en Beheer, CMC Vastgoed en Beheer, ku su meta prinsipal ta pa tene e kalidat di e edifisio haltu, asina bo por separá e dos fluhonan ei i garantisá ku semper bai mi eskoho ta keda pa hasi mantenshon di edifisio i mi no tin ku hasi un afweging entre kuido, ku no ta mi meta prinsipal. i e mantenshon, pues bo ta sigurá ku bo tin fondonan ku ta bin direktamente pa e organisashon ei pa asina e por kumpli ku su debernan. Di unda e fondonan ei lo tin ku bini? For di e total di operashon di Curaçao Medical Center ya tin, laga nos bisa, un akuerdo ku tin ku reservá un montante pa e mantenshon? Korekto. Dus nos tin un struktura via di SVB awor un mayoria parti, mas ku 90% di e fondonan tin ku bini. Esei tin un fondo, un totalidat den dje di kua un parti di e sèn ku ta bini ei direktamente lo yega na vastgoed, pero e ta bini den un forma ku nos komo vastgoed ta kobra un hür na CMC Exploitatie. Eigenlijk nan ta hür e edifisio for di vastgoed ku e montante fiho ei ku nos a palabrá delantá kaba ku tambe ta wòrdu sigurá via entre otro SVB. Nos por kumpli ku diferente deber, un di nan ta pa hasi mantenshon, pero otro ta tambe pa fasilitá e debe ku nos tin di e fiansa ku tin pa paga esei bèk. Dus einan bo ta garantisá e fondonan pa kumpli ku bo deber di mantené, operá, dus beheer, i tambe e pago bèk ku tin ku bai di e sènnan ku a wòrdu fiá. Awo e hospital Curaçao Medical Center e ta traha tambe ku e vishon ku lo tin sierto momentonan ku bo por ekspandé si mashin tin ku kambia e mi ta mi por imaginá mi infrastruktura ku tin den e plafònnan tambe a tene kuenta ku e detayesnan. Bo no ta ferwagt ku mañan ku Dios ke òf aki un dos aña bo tin ku bolbe baha plafònt manera nos lo hasi na kas pero. No, korekto. Pero a tene kuenta ku e parti un di e sinku puntonan ku semper mi a bisa Ta bo flexibilidad den bo edificio, anto esey bo ta tene cuenta cune, pasobra bo tin cu haci mantencion. Un di e exigencianan cu tin, mi ta kere hopi bia bisa caba cu nos tin diferente punto di exigencia, casi 8000 punto. Un di nan, p'esey nos a hinca e drug tank por ehempel, como un di e prome equiponan den e edificio, ta cu aki un par di aña mi tin cu saca e aparato y e ta hopi grandi. Pues e fachada cu tin na e drug tank ey, E ta ki, bo por desmantel'é, bo por kita e fachada ei, i ta p'esei mi tin e parti west di bo entrada tambe, ku e e e haltura ta yega te na e druktank ei, ku aki 30 aña, por ehèmpel, si mi tin ku kambia e tanki ei, mi por kita e fachada ei sin ku mi tin ku kibra mi edifisio, p'esei e druktank ta na un di e puntonan final tambe. Entonces, si bo mira e ala blou, ta te na e e parti west pafó, e no ta kai entre edifisionan. Einan nos a ubiká e druktank ku un kran por sak'ele for di e edifisio i remplas'é si ta nesesario sin ku mi debe kibra mitar di mi edifisio òf pone un kran mei mei di mi edifisio ku tampoko no por den e kaso ei. Pues nos a tene kuenta ku e partinan di e infrastruktura ei, pero bo plafònnan, manera bo a indiká, ta ta fásil bo por kita e tegelsnan ei i remplasá algu si ta nesesario. Bo no ta bai hasié kontinuamente, pero bo tin ku bai hasiel esei. Pues Tur mi tuberia, tur mi liñanan ta pasa bou di plafond, anto fásilmente mi por yega na nan i un hospital ta konosí ku un edifisio ku kontinuamente ta den proseso di kambio. Nos ta bai purba na evitá esei mas tantu posibel den komienso, pero bo no por evitá ku bo tin ku bai kambia pasobra bo kuido ta duna un sierto demanda ku bo tin ku adaptá na dje. Pues pa bo ta prepará na esei, bo ta traha bo edifisio mas fleksibel posibel. P'esei, por ehèmpel, nos murayanan paden ta di gips i no di blòki, pasobra si mi tin ku bai kibra esei mi no ta molostiá e pashènt i fásilmente mi por kit'é, i lokual nos a hasi awor aki kaba. Sierto modifikashonnan a tuma lugá na final, por ehèmpel, nos parti di outomatisashon di unifòrm, e tabata tin un otro un konsepto promé, pero awor aki nos a bai hopi mas outomatisá i nos a kambia sierto murayanan ku ta tuma lugá Den un rato di tempu sin ku bo ta molostiá korektamente. Dus a tene kuenta ku henter e parti ei pasobra lo bai sosodé mas den futuro sigur. Mi ta haña esei fasinante, no? Bo ta purba, bo ta purba di kompará sierto kosnan ku loke bo konosé, manera mi bisa si baha plafònt esei ta un kas kon, pero aki shownan ta un otro nivou mi ta bisa bo. Sí, pero fásil bo ta adaptá tur loke ku tin riba bo airco, bo por ponele. Bo por adapt'é, verleng'é. Dus esenan ta puntonan ègt práktikamente tur parti di e hospital mi por pone un baño, pasobra tur kaminda bou dje mi por konektá awa, mi por konektá un afvoer. Dus den e konsepto ei, si bo pensa, anto e fásilmente bo por adaptá den futuro. Señor Garro, mi sa ku bo duna nos algun idea di bo ekipo di trabou. Nos sa ku tabata tin e statut ku personal di Hospital Santa Elisabeth, ku tur hende ta pasa over. Nos ta suponé ku personal tékniko tambe. Hopi di nan lo tin ku bai traha riba un otro sistema. Bo por duna nos un idea dje okupashon ku bosan tin di hende pa traha i na nos un idea tambe, mi ta suponé ku bosan pa un edifisio enorme asina aki ku 8000 punto ku nan a kontrolá, bosan tambe ta bai tin un sistema regular pa traha preventivo op e kaminda, no? Korekto. Wak, si e parti technische dienst ku SEOS tabata tin ta bai over den e vastgoed. Bo tin un management team ei riba nan tambe, dus totalidat bo ta papiando di 30, 35 hende kisas ku lo bai ta fiho i bo tin ku traha ku subkontratistanan pa hasi sierto trabounan ku bo mes no tin ekspertisio den dje. Dus nos ta hasi loke bo tin ku mira e eerste lijn, mes ora ku tin un storing òf algu bo ta detekt'é i bo ta remediá te kaminda bo kapasidat ta yega, pero si tin kosnan ku ta bai ku ta un ekspertisio muchu mas haltu, por ehèmpel un chiller ku ta traha fria e airconan òf henter bo generator systeem, bo liftnan etcetera, bo tin subkontratista kaminda bo ta traha un kontrakt ku nan i nan ta bai keda mantené e parti aki. Mi tin ku bisa pa e vastgoed tambe bo tin un sistema aweró, nos ta yama un asset management systeem, Kaminda bo tin tur bo ekiponan den e sistema ei digitalisá, di kua nos por traha un meerjaren onderhoudsplan. Dus mi ta traha un plan pa mantenshon pa un aña largu, pero mi por dividié tambe pa kada luna kiko bo ta hasi na kua di bo assetnan, ki frekuensia bo ta mantené òf ki frekuensia bo tin ku hasi un keuring, etsetera. Tur esei nos lo bai tin digital. Nos ta kompartí un sistema di último ku nos tin, tambe ta un software pakèt kaminda bo por registrá rooster in tur bo aktividatnan ku bo tin ku hasi pa ku bo service, por ehèmpel, aweró bo ta digital, bo ta reservá un sala pa bo un sala di vergader, bo por bestèl kumida den dje òf bo por identifiká unda bo limpiesa mester ta, pero mesun kos ta tuma lugá pa bo mantenshon tambe. Dus aweró via di un inrooster systeem nos ta haña order pa dia, pa siman kaminda bo ta mira ki ekipo mi tin ku bai mantené ki ora pa bo ta preventivo. Bo no por tene esaki via un Excel bestand. Ta asina tantu ekipo, bo ta papiando di mas ku 3000 punto di ekipo ku bo tin ku bai mantené preventivo. Ke men di nos tin ku kambia e konsepto tambe. Onderhoud no ta ora un kos kibra bo ta bai remplas'é. No, bo tin ku Bo sa kita nan durashon, anto basá riba nan durashon bo ta aktua e ora. Korekto, bo tin ku enlargá e bida. Mi ta kompar'é manera nos persona. Bo ta kome pa bo enlargá bo bida. No ta ora bo bira malu ta e ora bo ta bai mantené bo kurpa. Pues ku un edifisio ta mesun kos. Bo tin ku dun'é en loke ke tin mester pa enlargá su bida i nos ta planifiká tur esakinan den sistemanan digital ku nos tin pa asina nos tin un struktura kon bo ta mantené. Anto sierto partinan, manera nos a indiká kaba, ta via un supkontratista e ta tuma lugá i otronan ku personal ku lo bai traha den vastgoed. Un gran mayoria di e tèknische dienst ku Steos tin awor aki lo bini pa traha den dje i lo wòrdu añadí tambe sierto managementsfunctiesnan ku nos tin. Mi ta sinti ku bo ta hopi entusiasmá tambe, no? Sí, no? Sí, tur dia mi no por warda pa e parti ki ta den ehekushon. Nos ta den hopi preparashon, pero ta un otro un dinamismo lo bai tin aki rato ora realmente bo ta den funshon. Pa e ta e ta inderdat un ta un kos maravioso. Awo señor Harmes, den e lie akinan mi sa ku aki pa nos na Kòrsou Ora instalá e druktank tabata henter un happening, un emocion, paso nos ta consciente a traves di añanan kico ta importancia di tin un druktank aki na Corsou pa diferente cos, no? Diferente motibonan, no ta solamente pa e bands, pa mas cos. Dus e tabata un happening laga nos bisa. Cua otro instalacion of momento durante di e proceso aki Bo por bisa ku abo ku bo team tabata wow guys, we did it? Bon, e ta diferente kosnan ku bo ta tin ku bo tin ku drenta ku ta grandi. Un pa ami durante di konstrukshon mes tabata eigenlijk e torenkraan ku bo tabata tarando riba dje kinanan ku bo tin ku move di un parti bai e otro ku tabata ègt pegá dos sentimeter kada banda ku beton. Ku nos a traha pegá pegá na dje, pero awe bo tin ku pone un kran esun mas grandi ku bo tin na Kòrsou mobil pa saka e elemento ei anto pone e otro banda pa nos a sigui ku e konstrukshon. Pues aki nan bo ta mira ku presisi wèrk bo mester sa precies kuantu peso e henter e makinaria ei tin ku e por yega n'e, pasobra si e kran mobil aki no por yega saka e kran nos tin un otro un problema. Pues e challengenan den e konstrukshon mes tabata hopi grandi, hopi bia kon bo ta akapará ku esakinan. Anto kada bia di nobo ta un satisfakshon. Ata nos aki. Ata nos aki, no tremendo. Ok, nos tin mas, nos ke gradisí mas aki rato naturalmente señor Harmos, bo tambe ta keda inkorporá den e konferensha di prensa ku nos ta bai tin mas aki rato. Un placer. Mientras tanto nos ta sigui ku un tiki entretenimiento, Meritza kontami. Anto bo sa mi tin ku bai bek na e prome kansion tambe ku ta traha spesialmente dor di e Meneer Feliz pa e Curaçao Medical Center. Pero e tin asina tantu piesanan tambe. Anto m'a primintí e oyentenan i e televidentenan ku trankil e ta bolbe bin bek, e lo bolbe interpretá un kansion mas. Despues nos ta pek su brain un ratu Pa loke ta trata mi mester di bo. Esaki ta un otro cancion tambe cu ta interpreta pa Amy Nia Feliz. Igual di bonita, igual cu su emotivo, no? Cu su motivo tras di dje. Pues cu boso, televidente y tambe oyente, nos artista Amy Nia Feliz. Adelante Amy. Mi ta stima bo mane bo ta, loke nan bisa mi n'ta interesa. Gordo flaku no ta konta, pretu a blanku n'ta importa. Loke importante ta ku ami a bo sa ku mi stima bo, mi stima bo mane bo ta. Mi ta acepta bo, lo mi cuida bo mane bo ta. Hey, eh, eh. Mi ta admira bo mane bo ta. Ken no gusta bo mi n'ta entresa. Ken por wanta bo mi mester sa. Ken ke bo malu ta nan kuenta. Un solo kos mester keda bon kla i ta mi ku bo mester sa. Mi ta admira bo, admira bo mane bo ta. Lo mi karga bo, kana ku bo mane bo ta. Mane bo ta, mi ta stima bo, mane bo ta, mi ta admira bo, mi ta aprecia bo, mane bo ta, pero mi ke mira bo miho. Mane bo ta, mi lo tei pa bo, kai lanta ku bo den bon i malo, anke mi stima bo, mane bo ta, lo mi yuda bo bira miho. Ey! Usa guié, yaga, yaga, yayo, oh. Mi ta acepta bo mane bo ta. Lo mi cuida bo, respeta bo mane bo ta. Mi ta goza bo mane bo ta. Ba cay ba lanta despues di sla. Pa e maldad bo no a entrega. Ba keda firme duro para. Den pena i angustia, riba Dios Tata bo a konfia. Mi ta gosa bo, oh gosa bo, mane bo ta. Lo mi karga bo, kana ku bo, mane bo ta, mane bo ta. Mi ta stima bo, mane bo ta. Mi ta admira bo, mi ta apresia bo, mane bo ta. Pero mi ke mira bo miho Mane bo ta mi lo tei pa bo Kai lanta ku bo den bon i malu Anke mi stima bo mane bo ta Lo mi yuda bo bira miho Di tur manera lo mi tei pa bo Ma pidi tata p'e proteha bo Mira bo so ta tres un ilushon Mi ta stima bo, admira bo, mane bo ta. Lo mi carga bo, cana cu bo, mane bo ta, mane bo ta. Mi ta stima bo, mane bo ta. Mi ta admira bo, mi ta aprecia bo, mane bo ta. Pero mi ke mira bo miho, mane bo ta. Mi lo tei pa bo, cay lanta cu bo den bon y malu. Anke mi stima bo mane bo ta, lo mi yuda bo bira miho. Mi ta stima bo mane bo ta, p'esei mi ke mira bo miho. Lo mi kuida bo mane bo ta, p'esei mi ke mira bo miho. Lo mi. Respetá bo mane bo ta paso mi ke mira bo mihó Eh hey Oh oh Lo mi yuda bo mane bo ta paso mi ke mira bo mihó Mane bo ta. Mane bo ta. Tremendo Amy. Perfecto. Y mi Amy ta tuma asiento cerca nos tambe. Amy mi tin cu bisa bo ora bo tuma nota dje prome cancion ma goza ke cos a sali di bo mes. Splica mi algo dje cos ya. Si, e cancion manera su nomber e titulo ta Mi Mester di Bo. A yega un momento cu ora cu mi haña e encargo pa Crea un cancion inspirativo pa e lesnan, eigenlijk e transicion, e lesnan. Anto mi haña freedom, libertad creativo. Anto mi di ok, nos tin cu ban haci algo, mi a bay research tur cos cu mi por a sa, pasobra mi focus tabata riba e trahadonan, esey tabata pa nan. Anto basa riba tur loke cu mi a bin haña den e research aki, mi a bin realisa algun punto clave. Ma cu e punto clavenan ey, Hinka nan den un manera ta bisa un wea, traha un sopi di dje, anto for di dje a sali Mi Mester di Bo ku ta direktamente dirigí p'e kurason di hospital kual ta e trahadónan. Pasobra bo tin e gebou, pero sin e trahadónan. Korekto. Anto bo sa mi tin ku bisa ku ora nos mira e visualisashon, dus e videoclip manera nan ta bisa, Anto, siguiendo cierto desaroyonan cu nos personanan cu ta trahando na San Elisabeth, mi ta imagina mi cu nan ta bisa bo, Amy, bo sa badal e clavo riba e cabes, pasobra asina e famia di San Elisabeth Hospital ta, cu tambe mesun vibe ta bini na Curaçao Medical Center. Mi ta haña kipevel. Wow. Anto esey ta, bo sa, sin, sin cu mi tabata sa, no, pasobra hay un camino cu atrobe mi kier a yega na curason di e, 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 e doel, e doelgroep, mi pone asni. Anto m'a kuminsá pensa kiko tur komo trahadó, komo hende nos mester. Pasobra e intenshon tabata pa nan, pero what about pa inter Kòrsou tambe? Anto ora ku mi mi tambe toevallig a tene e mesun komentario mi di yes, el a kai nèt manera mester a ta. Awor esaki ta nifiká bo a kuminsá un tiki, mi ta suponé Tin un par di kos den kushina ta bini. Sí, ya. Produkshon semper mi ta produsiendo tur ora, mi ta trahando riba músika tur ora. Anto, ya, den e kaso aki tabata pa labor, pero riba tur otro área manera, por E ehèmpel, manera e bo ta manera bo risibi ta. pasobra mi di, esei mi no a tende ainda. Hello. Esei, esei ta special pa awe, mi no a, Un sí. Oh, primisia yey, tin nos awe. tin un primisia. Sí, un primisia. E ta un kansion ku mi a skibi fe aña pasá, sí. Pero ainda mi no a manda e radionan, anto e ta, ora mi tende tog mi mester di bo, su tema tambe ta, como ta bisa, e ta pusha mi mester di bo. Con, dicon? Pasobra e ta bisa cu mi ta acepta bo manera bo ta, mi ta stima bo manera bo ta, pero mi ke yuda bo bira mihor. Anto esey ta cay den e mesun unidad di mi mester di bo, bo mester di mi. Dus, Mi ta gosa cu bo ta cu e hende hinca den bo Sí, composicion. sí, E esey. ser humano. Sí, esey ta algo cu sigur sigur mi ta haci. Hende ta, tur cos ta hende. Nos mester di otro, ta hende ta crea cos, dus nos mester di otro pa haci nos comunidad fuerte, nos pais y mundo fuerte. No, top, Sí, top, sí. tremendo. Danki pa deleita nos. Paso tin un mas Sí, na sí, sí, final sí, tambe. sí. Paso, ya, bombo, laga nos bai riba dos pia. Nos tin ku bai riba un brasa tambe awor. Sowieso. Nos kere gradisí bo pa drop in seka nos tambe. Danki. I tambe Sir Hopi bon. Carmes, masha danki pa e informashon. Anto, e bo tin un bon vibe. Anto, mas aki ratu nos oyentenan i televishon, televidentenan tambe lo por tin bek riba sierto preguntanan durante di e reda di prensa. Danki. Gonzalo. Ok, wel, Cosnan ta nos canto, tin cosnan ta rol aki. Canando, Sí. cos ta canando, Corabon ta te tres ora. Nos Sí. ta bai awe pa trece pa mundo, pa Corsou na primer lugar, pero pa mundo tambe. Y nos ta hallando masha reaccion con nan ta siguiendo e edicion special, e programa special aki na diferente parti, na Hulanda sigur, na Aruba. Tambe nos ta haya reaccion mesco Boneiru. Mi ta supone isla ariba ke men di un ta bisando otro, Hepa! Tin un kos serio ta tumando luga aki. Sigur ku si. Anto ku e reakshonnan ei tambe Gonzalo nos ta yegando kumpliendo tambe ku e meta prinsipal di e transmishon aki, transmishon nashonal pa Curaçao Medical Center yega mas serka di bo te kaminda bo ta tambe. Pasobra bo no sa nunka na ki momento bo tin ku bishita un persona aki anto teniendo e desaroyonan i planesnan di futuro, kisas ta aki mes bo tin ku bini. pa hasi sierto Pasa ingreepnan of sierto kuidonan médiko. No e nan por plania e Nos no kos sa, ei. pero mihó nos ta prepará ku e informashon aki pa Sigur. kualke eventualidat. Yega ta yega, sigur, Anto sigur. papiando di kedando tambe den Curaçao Medical Center, un di e puntonan tambe ku for di den salida di informashon, e interkambio di informashon pa ku nos pueblo ta e asuntu di e kambernan, no? Dus no ta bai tin klase mas, bo sa antes bo por a bai den eerste klasse, tweede klasse, Nunca mi derde gusta klasse. e cos ei, nunca mi gusta e. Manera e mi a bisa, tur hende ta hende, pero den e caso aki bo malesa ta determina con bo ta wordo opgenomen den cua kamber esaki a ta tuma lugar, si ta esnan cu ta recobrando di un operacion of a depende kico ta e motibo cu bo mester ta akinan. Lo tin kambernan Ku hende muhé so den dje, lo tin kambernan ku hende hòmber so den dje, pero nan lo por ta riba e mesun piso, no? Dus bo no ta bai tin henter un piso òf un ala so pa hende hòmber, hende muhé, pero e kamber sèksi ta hende hòmber so, hende muhé so. Tambe tin kamber di isolashon tambe. Sigur. Tin kamber di isolashon pasobra kòrda bon, e meta prinsipal ta pa por garantisá e seguridat di salú di no solamente un pashènt pero tur pashènt i trahadónan ku ta aki den, por eso tin un un laga nos bisa un sluis pa por evitá kontaminashon anto tambe e kamber speshal pa e detenidonan E tambe. detenidonan pasobra nan tambe tin ku wòrdu kuidá, Klaro, nan klaro, ta haña klaro. kuido hospitalario meskos ku otro trende pero lógiko nan ta separá. Aki na Curaçao Medical Center. Anto pa nos chikitinnan, manera Caressa a indica, cu lo tin kambernan espacioso tambe. Ey wak, espacioso. Aki haya nos televidentenan ta mirando cierto imagennan. Kambernan espacioso cu mayor tambe por ta cerca di e yunan dado momento, eventualmente, si. Wel, bo sa e totalidad aki un dje cosnan clave tabata e transicion. Pasobra kon bo bibin bo tin un sistema di hospital. Sint Elisabeth, 164 aña, establesé, nos tur masha gradesido. Awor bo ta bin na hospital nobo, anto eri e transishon for di einan pa yega aki. Ta wak ku nos direktor tin pa nos kaba un filmashon ku nos por ofresé bo pa bo haña un bon idea tambe kiko e transishon ku tabata un di e tareanan Kuminsá a prepará, manera bo sa Meritza, te n'e último detaye pa sigurá ku e kos aki ta bai sin ningun, ku ta bai ku un fluides, mihó bisa. Nos ta kla pa ofresé bo ban tira un bista riba e proseso di transishon. Medical Center. Curaçao Medical Center ta biniendo kla pa prepará e empleadonan riba e hospital nobo Ta teniendo encuentronan p'e transicion di uno pa e otro bai bon. Pa e trahadónan e ta kasi manera bo ta bezig ta na tast af den skuridat pasobra bo no sa kiko tin ta warda bo, bo no sa kiko ta bai pasa. Pa hopi hende un un transitsie asina aki no ta un kos ku bo pasa den den dje atòl. No ta un kos ku bo bira papia ku un bisiña, ku un amigu òf whoever, pasobra ken a yega mak un transitsie di e size aki den pasado. Dus yori nos a kuminsá papia over di konfia, anto pa bo por konfia nos a focus riba e kiko ta e vishon, kiko ta bira e zorgvisie, kon e e zorglandschap als het ware ta bai kambia. Kiko esaki ta nifiká komo pa abo komo trahadó di CEOS? Preparando pa bai den Curaçao Medical Center, empleadonan di CEOS a bini huntu pa traha riba konfiansa i pa nan kere den otro. Sorpresamente na e momento ku nos a hasi e oefening di forma un palabra, anto yu hende ke nan ta para ku lomba, anto bo ta bai plak algu den nan lomba, anto yu hende no a reakshoná bisa mi, hey, ki bo ta hasiendo den mi lomba? Anto ora mi a hasi e pregunta nan a kontestá mi no ta e konfiansa ku nan tin den mi. Ya mi ta trahadó nan konosé mi, mi ta den ICT dus mi ta yega na diferente departamento. Anto mi a haña kos sorprendente anto mi di ok inderdat nos mester konfia otro pasobra sin e konfiansa den otro nos no por hasi e trabou uní huntu. E meta komun ta pa laga e pashènt sinti e bon. Nos ta bin den haña nou pa e pashènt nobo. Òf e pashènt ei ku ta bin serka nos, pero tambe nos tin ku trata e otro presis manera nos mes ke wòrdu tratá. Anto e otro no ta e pashènt so, pero ta nos kolega, ta kolega di otro departamentunan ku ta ligá na nos departamentu. Anto pa asina ei huntu nos por laga e kuido ta di nivel altísimo. Asina ei so e ta logra. Nos a focus pa nos por haña e hendenan asina leu ku nan por bisa ok, m'a kuminsá haña mas informashon, anto mi por kuminsá kere, mi por kuminsá kere ku e transitsie aki no ta solamente pa ami komo trahadó, e kos aki ta pa pueblo di Kòrsou. Durante 2019 ta sigui ku enkuentronan di transishon pa prepará empleadonan riba nan trabou den Curaçao Medical Center. Wèl, tur hende por a tuma nota tambe di aspektonan di transishon ku ta asina importante tambe, Meritza, i nos ta kontentu ku nos tin nos inspektor di salú, Dòkter Profesor Servin Kelly, huntu ku nos. Profesor, bon bini. Felis dia. Danki. Tur oyente vidente tambe, danki pa e okashon. Awor nos ta kuminsá mesora ku e pregunta ku nos hasi diferente di e koleganan otro ku ta den e proseso aki. Komo direktor di nos Departamento di Salubridat e emoshon pa loke ta trata e dia di awe ku e fecha ta yegando serka i tambe mesora mi ke ha ku na un dado momento e hospital ta wòrdu abrí e garantia di e salú di e pashènt. Juist, si. Wak, bo tin ku wak ku ta un proseso ku ta konsistí di diferente pijler. Ora bo un fundeshi di un kas bo ta trae riba diferente pida. E asuntunan ku nos ta wak ta, pa di promé, tin hopi aparatura nobo ta wòrdu introdusí, hopi téknika nobo ta wòrdu introdusí. E aparatonan ei kada un e ta safe. Di dos ta, ora bo instal'é, e ta e lo wòrdu instalá na manera korekto, na manera safe. Anto esei bo tin reglanan kaminda e leverancier plus e instaladó tin ku tene nan mes na kuenta. Anto plus nan tin ku duna garantia ku lokual nan a hasi ta korekto, nan tin ku mustra e tèstnan tambe ku nan a hasi, e site acceptance tèstnan, ku eseinan ta kuadra ku rekerimentu. Eseinan nos ta nos ta chèk. Esei ta un pijler. Di dos ta ku e aparatonan, e mayoria nan ta wòrdu aangesloten riba un IT netwerk, so ke nan ta kasi tur kos ta digitalisá. Dus esei tambe bo tin ku haña e e garantia ku e aansluiting riba e IT netwerk e ta oké, anto ku e ta funshonando bon den e netwerk. Anto esei ta un pida ku ta kanando ainda, pero kaminda nos no ta mira motibu dikon lo e no ta kla. Tin diferente kaminda ku no ta kla kaba, tin kaminda ku ainda mester traha riba dje, pero no ta kosnan ku lo pone ta kla. E otro pijler ku nos ta traha riba dje ta brandveiligheid. E siguridat natural di e gebou, esei AG Osborne ta ta bepale. Check tur kos. Nan ta check-e, nan di nos ta nos tin ku haña garantia di nan tambe, tende. No tin issue of si tin issue ta kiko e issue ta, anto pa nos wak si ta issue importante si of no. E parti di brandveiligheid tambe, esei brandweer ta bezig kuné hunto kompania independiente. Nan tambe tin ku hasi nan trabou, pero nan mes nan trabou mester ta ok pa nos tin e seguridat ku e infrastruktura ku bo ta den, ku bo ta safe. So si bo infrastruktura no ta safe, bo pashènt no por ta safe nunka. Awor ora eseinan ta kla, nos ban over. Ok, bo tin e faktor hende. E hendenan ku tin ku bin traha, e personal, e ta sufisientemente di train pa traha kuné apartura, anto e proseduranan ku ta kambia, nan ta sufisientemente na altura di e proseduranan ku ta kambia. E spesialistanan, dòkternan tambe ku ta traha den e sistema, nan tambe ta sufisientemente na altura di e kambionan. E aparatonan, ta aparatonan ku nan a kustumá traha kuné, ta un vershon nobo dje mesun marka òf ta un aparato totalmente nobo. Anto nan konosé e ins en outsnan di esei tambe pa nan por ta Safe. Esei nos ta wak, anto for rest nos ta wak, bon, ta un un hospital ku bisa ku ta den konstrukshon, anto ta masha normal ku den hospital kosnan trabou di konstrukshon òf reparashon na infrastruktura ta tuma lugá, pero mester sosodé na un manera safe si. Anto ora bo hasi esei semper na final bo tin e tèst di higiena. Esei tambe ta un tèst ku nos ta tèst pa kaminda pashèntnan ta bai drumi, bo no tin problema ku higiena kaminda nan ta kore sierto risigo. Ora tur eseinan ta oke. Mi bisa, ok, nos no ta mira Bezwaar anto pa e pa e apertura pa e pasamentu over bai bon. Wow, Anto. ta ta un trayectoria bastante intenso. Sí, ta un trayectoria basta intenso p'esei nos bisa ta un bo bo ta bai hopi riba procedura check checks and balances. Anto e factor humano den e decision eigenlijk ta mas pa integra tur e cosnan hunto pa wak riba kico bo ta sali si bo tin suficiente garantia di cuido si of no. Claro. Sí, dus ta diferente. Pijler tin cu mester ta ok, señor si. Bo mi ta kere como inspeccion di salud e responsabilidad a bisa na final di dia toch ta cay riba inspeccion pa determina si ta den condicion pa duna e cuido manera mester ta. Ki ta expectativa awor aki Dòkter Kelly? Pasobra nos ta comprende con bo bin cu djabierne bo tin intencion pa cuminsa cu e operacion. Bo departamento ya ta trahando un par di siman of sinta luna riba e totalidat aki, kon e ta bayendo? Sí, wak, nos tabatin envolví, bisa for di diferente luna kaba. Nos ta reuní regularmente ku Raad van Bestuur awor aki nos ta kanando rònt aki den tambe. Nos ta kana aki den nan promé natural, pero den kuminsamentu, por ehèmpel, nos a bini mart akinan, pero ora bo ta bo ta mira e proseso di konstrukshon, bo no ta mira e proseso su final. Di e Awor kuido aki, tambe. e kuido tambe, sí. Awor aki bo ta wak di otro banda, bo ta wak, okey, Kon leu e situashon ta pa e kuido final? Anto ta un proseso ku bo ta bou op. Por ehèmpel tin kosnan, anto inspekshon ta ta konsistí di diferente departamento. Si bo wak e departamento di remedi por ehèmpel, tin apotek ta bini aki den nan, pero e apotek ei e ta mester un apotekvergunning. Promé ku e apotekvergunning e wòrdu duná dor di inspekshon di remedi, ta diferente tèst tin ta tuma lugá, mester chèk asuntu di apotekernan, e apotekersasistèntnan mester wak e ruimte. Si e ruimte ta kumpli ku e rekisitonan, promé ku esei bo no por duna un apotheekvergunning. Dus ora ku e apotheekvergunning ta kla, esei nifiká ku e ruimte plus e personanan plus e aparatuur einan ta kumpli ku e rekisitonan. Dus asina ei bo bisa ta un trabou hopi ekstenso en bèrdat. E ta tuma su tempu pasobra kòrda bo, bo tin ku konstruí e apotheek. Bo tin ku pone tur kos aden. Ora kaba, inspekshon no ta bin wak si bo ta kasi kla, si bo no ta kasi kla. Ora bo ta kasi kla, ta ora ei nan ta bin wak. Anto ora ei bo mester tin e vergunning. Anto ora bo tin vergunning, nan ta bai wak personal. E momento ku eseinan ta kla, anto ora ei bo ta bisa, ok, e parti ei ta kla. Pero esei ta tuma su tempu. Si bo wak e parti di aparatura, nos ta wak rònt, kaba nos ta manda pidi tur verklaring. E verklaringnan nos ta bezig ta evaluá nan, pero. Apart bo ta evaluá nan bo ta kana wak rònt tambe, bo ta wak e situashon rònt rondó den e aparatura ta. Bo ta wak kon nan ta hinká den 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 hospital. Anto si bo wak e parti di IT tambe bo ta wak ok kon leu e sistema ta ku IT. Anto esei ta un un situashon bisa den esei tin diferente kos ku mester atendé ainda. Anto asin dus asina bo ta keda constant constant bezig pasobra bo ta wak esaki no acorda bo nos a pidi esaki ok no ok nos haña esey pero esaya nos haña esey pero den dje tin tal y tal punto cu nos ke mas aclaracion di dje asina bo ta keda bo ta keda bezig cune. Te ora cu yega na e parti final cu tur e all green all lights go all systems go green light we're open for business laga nos bisa. Si juist si si pero natural bo mester Semper na caminda si bo ta bisa nan tende e luz por ta e luz no ta sende pero at least nos mester mira un glas cu ta berde ke men bo e por ta e tin coriente ainda pero si bo glas no ta berde e luz sende e no por bira dus asina si bo tin checks and balances cu na caminda mester cla pa e luz sende mester tin un pere luz mester tin un dus asina bo bo ta bouw e op e bo bisa e parti basico e parti bo aparatura bisa instalashon etcetera training di personal eseinan tur ta bo bisa tin hopi trabou di hasi ainda pero ta in place mira e tempo ku a keda e ta nos ta asumi ku e ta keda kla si. Tremendo. Mi ta sinti un entusiasmo ku kuido hospitalario ta bai na un nivel un tiki mas alto awor aki, e totalidat. Si, e ta bai mas alto. Bo tin ku tene kuenta pasobra ora bo kambia e sistema por ehempel di outomatisashon, Den dje tin diferente protocol di traha hinká den dje. Diferente datos mester ta hinká den dje. E factura handschrift di hende ta un rol hopi menos importante mas. Pero bo tin ku tene kuenta ku ora bo ta skibi algu, si bo keda sin den un medisch dossier por ehempel, bo keda sin nota algu, E ta laga bo pasa, pero den un sistema automatisá si bo no yena sierto field, e sistema no ta laga bo bai mas leu. Anto ora bo bo tin ku tene kuenta ku si diferente na diferente kaminda, por ehèmpel den apotek, algu wòrdu hinká ora aki, Bo por wak den e dossier, pero e dossier ta mesun kaminda kaminda apotek tambe a notifiká kos kos di e persona. Ta mesun kaminda otro spesialismo tambe a pone kos di e persona. Dus e asuntu di bai buska bai buska un medisch dossier òf ora bo ta den poli ban wak ta kua ta e dossier di hospital si hende tin e partinan ei tur e partinan a kambia. Dus den esei e kuido ta bai un shift mas mas altu tambe. Si. Nos ke gradisí bo fabor aki p'e momento dòkter pero nos lo bini bèk. Den conferencia di prensa cu bo presencia tambe. Mas Sigur, sigur. No, danki. Danki. Mientras tanto, Caress tin pa nos e siguiente fase. Adelante, Caress. Danki, Gonzalo. Den nos hospital nobo nos ta pasa di departamento pa ruta, pasobra ta via di e diferente rutanan bo ta yega na e departamento konserní. Por ehèmpel, si bo sigui ruta number dies, bo ta yega na e departamento di diálisis. Si bo sigui ruta number 75, bo ta yega na esun di ginekologia. I asin'ei bo ta sigui tur e diferente rutanan, kombiná naturalmente riba tur e bòrchinan ku bo ta bai mira aki den nos hospital nobo, mapanan ku tin na muraya, e bòrchinan ta guia bo pa asina bo sigui e ruta korekto i yega tambe na e departamentu kaminda ku abo tin ku bai. Momento pa nos ban pa e siguiente break. Ora nos ta bek nos ta bai presenta bo un rueda di prensa ku tur e pilanan super importante den realisashon di e hospital nobo aki ku realmente ta un state of the art. Nos ta bek un djis, keda ku nos. Curaçao Medical Center. Mi ta masha kontentu di mira ku un proyekto asina importante pa mi isla a realisá. Ora bo mira tur e posibilidatnan den e hospital, nos ta haña speransa ku lo no tin lista largu di espera pa pashèntnan ku hopi bia di masha masha nesesidat di kuido di servisio médiko. E echo ku e kolónan di pafó ta ripití paden komo koló di aksento ta tòg dushi pa bo ta den. Loke mi ta spera ta ku e hendenan tambe lo sa di komportá Den e mesun beyesa di e hospital. Es ta un hospital grandi nos tin na Kòrsou. Hopi bunita, nèchi akabá i hopi moderno. Lokual mi ta verwagt, mi ta pensa ku kua koleganan, ku trahadónan di hospital, ku nan lo bini nan trabou kontentu, pasobra nan ta drenta den un lugá nobo, un lugá ku tin hopi teknologia i ku. Ya, esei nan lo por bai transmití tambe pa e pashèntnan. I pa e hendenan, e pueblo mes, tambe mi ta kere ku ora nan bini na e hospital nobo i e famianan tambe, ku nan lo bai sinti nan bon, nan lo sinti nan na kas ora ku nan drenta den e hospital. Pa un totale knieprothese por ta tin dos afdeling of tin mas hende ta traha ku e pashènt. E aktiviteit schabloon ta kana di opname te ontslag mesun kos pa tur hende, ya tur hende por traha mesun kos. Pa tur hende traha mesun kos den Curaçao Medical Center ta introdusí e sistema digital Chipsoft HIX. HIX ta para pa Healthcare Information Exchange. E HIX ta e sistema nobo ku lo bai implementá den e hospital nobo CMC. Anto awor aki nos ta bezig hopi na Sint Elisabeth ku papel ku pen, anto nos ta bai over na digital. Dor ku nos no ta traha ku papel mas, esei ta evitá ku bo tin, ban bisa, dubbel registratie, ku bo no tin ku hasi trabou dòbel mas. Dus na e momento ku bo hinka gegevens den e sistema, tur hende ku ta betrokken bij de behandeling van de pashènt, tur lo mira e lokual ku bo a hinka den. Nos a bai komo verpleegkundige, nos a bai sinku dia Hulanda i nos a siña kon pa hinka ziektebeelden den computer den sistema di HIX. Asina e ora nos koleganan mester traha kuné e ta bira un tiki mas fásil. Lokual ku nos a siña na Hulanda ta kon pa richten in, anto lokual ku nos ta pasando dor di dje awor aki ta e parti dilanti. Dus lokual ku nos a richt in, nos ta bezig ta test wak ku komo verpleegkundige ku si mi traha kuné di tal manera ku ta esei. Dus lokual ku nos a richt in ta funshoná manera mester ta. Tur kos ta wòrdu hasi digital. Esta e ora e koleganan nobo mester sa presis unda tin ku klik, unda tin ku buska pa bo haña sierto kosnan. Anto esei nos ta bai siña, anto e ora ei pa por siña e koleganan ku ta na Kòrsou aki. Nos a tèst, dus nos a pasa ku e pashènt di opname te ontslag pa wak si tin kosnan ku no ta kana bon. Nos ta sigui hasi loke ku zusternan ta hasi semper, ta simplemente algun prosedura, dunamento di remedi, raportahe, skibimento di karta pa dòkternan, haña opdracht medis pa nos, tur eseinan ta bai digital en plas di mas telefonisch òf riba papel ku pen. Nos a topa bijvoorbeeld ku e pashènt na e parti di opname ku bo no por registrá ainda un number di telefon di Kòrsou. Anto òf ku nos no tin postcode, dus eseinan ta kosnan ku nos tin ku geef door na Chipsoft pa e por kambia nan. Esei ta un kos ku nos ta bezig ta wak awor aki si ta posibel huntu ku e Chipsoft consultantsnan. Si nos ke hasi esei, si nos bisa awor aki nos hinka e postcode, nos ta haña mesora e adrès pa hendenan na Hulanda. Dus si bo ta un turista òf un hende di Hulanda anto bo ke inskribí bo mes na CMC, ora nos hinka bo kuater Sifranan ku bo dos lèternan di e bario ku bo ta biba den dje, e ta habri e kaya ku e wijk mesora. Anto ku nos ta buskando un sistema pa nos hasi esei tambe pa akinan na Kòrsou. I'm in love with the system. Sí, ègt. Mirando kon nos ta traha i kiko e ta bai bira, e ta un stap hopi, hopi grandi, un adelanto, no solamente pa nos ku ta bai traha den hospital, pero pa tur pashènt ku bini tambe. Impresionante. Bo haña un bista di locual cu bo ta tende hopi cos eifonan. Cu bo por clarifica awor cu e realidad no ta asina. Wanneer Clifford ta bisa bo ta hopi horen zeggen, no? Te na ora ku bo mes eksperensi'é i te na ora ku bo mes mira ku bo propio wowonan ku lokual ku nos ta bezig kuné ta riba un bon kaminda. Cual a impresiona mi tambe ta e parti unda tin e posibilidad cu hende por ta honesto cu esun cu ta trat'é, cu su dokter of specialista. Nan ta bis'é, Mi ta usando productonan natural, mi ta usando tal y tal suplemento. Anto cu e persona ei ta keda den su derecho pasobra e tin mag di scoge con e ke bira bon. Mi ta haña cu. Por fin tin un área, un edifisio, un instansia donde e pueblo aki ta wòrdu tratá ku rèspèt. Rèspèt i te asta honor. Mi ta, mi ta hopi kontentu. E sitio pa stashoná outo den hospital nobo ta kla. Bou di e kambernan di kuido tin dos piso na unda tin espasio pa mas ku 500 outo por para. Ku koló ta indiká unda por kana i unda por parker. Kada sitio pa stashoná outo ta indiká ku koló pretu. Pa kana di outo drenta hospital tin un liña blou. E liña blou ta yega n'e trapi òf liftnan ku ta hiba e bishitante ariba den hospital. Pa kada ala dje hospital tin un lift. E alanan tambe tin nan mes koló. E bishitante ta buska e lift ku e koló di e ala pa yega mas fásil serka esun ku e ta bishitá. Sigui e kolónan i niun hende no por pèrdè den Curaçao Medical Center. Curaçao Medical Center bo por partié den tres parti. Tin asina yamá hot floor, einan tin e salanan di operashon, intensive care tambe ta aki banda i bo tin medium care, tin e parti tambe e kuido intensivo pa muchanan. Si bo ta bin hasi un operashon tambe pa un dia, ta aki banda bo mester ta. Den otro banda na mi banda robes tin e asina yamá kambernan, anto einan tin e kambernan ku ora bo a kaba di hasi operashon bo por bai drumi pa bo keda haña kuido. Mei mei tin asina yamá atrium, anto den e atrium tin un edifisio masha speshal. Nos ta yam'é amoebe, ku ta un sèl, un bestia di un sèl. Anto e ta manera un bestia di un sèl tambe, pasobra e ta un edifisio riba su mes, mei mei den edifisio. E tin tres piso. E parti abou ta un restorant pa bishitantenan. Tur hende ku bin bin bishitá kalke famia akinan por bira kome algu nèt einan. No tin un restorant ku bo ta bisa ami ta bin kome dis pa prèt. Ta un restorant speshal pa e bishitantenan di Curaçao Medical Center. Mas ariba den e promé piso bo ta haña un kaminda, un sala kaminda bo por reflehá, bo por sinta meditá, hasi bo orashon. I mas ariba tin e Ronald McDonald Family Room. Anto einan ta speshal pa e muchanan ku ta akinan den kuido por topa ku nan famia, e famianan tambe por keda akinan huntu ku nan, nan tin un lugá pa hunga, pasa bon i despues bai nan kamber bèk. Pues a meubel, tres piso, e parti abou ta un restaurant, e parti ariba ta un sala pa reflehá i e parti mas ariba ta e Ronald McDonald Family Room. E departamento di neonatologia ta un departamento ku ta tuma babynan prematuro ku nanse malu, problema ku kurason, problema ku suku. Kompará ku SEOS nos tin 12 kamber, pero nos ta partí tambe den kuater. E posibilidat di tin mayornan pa bini riba kama tambe t'ei, foral den e dos kamber grandinan ku ta loke ku nos tin na SEOS ta nèt unu. Loke a hala mi atencion mas tantu den nos hospital nobo ta efectividad cu ta bay tin di sistema cu bo por prek sanger pafó di hospital anto toch bo por hañele den hospital ora bo drenta, e hecho cu tur cos ta bay digitalisa, nos ta hopi punto cu ta cosnan van wow. Curaçao Medical Center. Ok, naturalmente ku presensia di tantu medio ku ta kubriendo e evento grandi riba e djadumingu aki, kaminda nos ta trese bo i habri, bo por bisa de facto, Curaçao Medical Center pa Kòrsou i pa mundu por tuma nota di dje. Nos ta apresiá presensia di e medionan ku naturalmente ta dunando nan espasio tambe pa duna e parti aki di informashon. I nos inkorporá un konferensha di prensa pa duna e medionan mes tambe oportunidat pa keda envolví ku e grandioso dia akí ku kalke pregunta, opservashon òf komentario ku nan lo por tin. Mi ke introdusí e personanan ku nos tin ku ta ku dia akinan kla pa duna un kontesta riba kualker pregunta ku por surgi. Mi ta bai kuminsá te na mi ekstremo robes ku señor Dito Harmers, ku ta direktor di Vastgoed, empresa ku ta atendé ku kuido i mantenshon dje edifisio presioso aki. Banda dje nos tin señor Clifton Waley, ku ta komunikadó stratégiko di HNO CMC. Nos ta sigui ku dòkter Ingemar Marquis, ta nos direktor médiko di Curaçao Medical Center. Banda, oh, m'a pas'é sin ripará, señor Hans Tertsirski, Mi disculpa, señor Tertsirski, cu ta director, naturalmente, di Curaçao Medical Center, banda di dje Dòkter Merkies, cu ta resorta bou di señor Tertsirski. Nos ta sigui cu señor Gilbert Martina, cu ta director di transicion y e parti di explotacion. Nos minister encarga cu salubridad publico, señora Suzy Camelia Römer, igualmente Dòkter Profesor Shervin Cayley, e ta nos inspektor di salú. Banda di dje nos tin señor Johnsel Djaun, ku ta presidente di e sindikato CBV. Nos ta sigui ku señora Lian Cova, ku ta direktor interino di ADC, nos laboratorio, i banda di dje señor Stanley Betrian, ku ta e regisor ministerial di henter e proyekto mahestuoso aki. Nos ke duna posibilidat pa nos miembronan di prensa por hasi un pregunta, nos tin mikrófono disponibel i nos ta duna señor Rafaela e promé oportunidat di bario pa bario. Adelante, señor Sí, Rafaela. no, bon tardi, awor ki ta pa radio hoy. Bon tardi, bon bini un i tur. Un pregunta ku mi ke hasi mesora i mi ta kere ku mi ta hasié na minister i tambe na señor Merkies. Kòrsou por bay un ròl den Karibe, bèrdat riba e tereno aki? Señor Merkies a kontestá mi un par rato pasá ku Boneiru ta bende salu, Aruba ta bende playa, etcetera. I por ta esaki nos por bende. Pero p'esei sosodé bo mester hiba un maneho. Ta p'esei e pregunta di mi ta tantu na minister i na señor Marquis atrobe. So mi ke tende bo ripití lokual ku bo bisa na mes un par di ratu pasá. Esei ta e pregunta. Bon, e kontesta ta sí. Mi tin ku bisa ku e organisashon di nos region, Pan American Health Organization di Salú, a indiká ku e hospital aki ta un hospital, un presiosidat den Karibe, ke men tòp di hospitalnan den e maneho di gobièrnu di wellness ku nos ta wak fe promoshon di salú, prevenshon di malesa E kuido ku bo ta haña, por ehemplo den hospital i e care despues, e ta parti di dje. Nos lo sigui desaroyá awor próksimamente Colón komo plasa di salú i asina i nos ta krea, bo por bisa, un produkto tambe ku ta bon pa nos mes, pero ku na mes momento nos por bende afó na nos region tambe. Meneer Rafael, mi ta kompletamente di akuerdo. Mi ta completamente di acuerdo cu loke minister ta bisa. E hecho ta cu nos pueblo merece un lugar asina aki. Nos pueblo merece e cuido cu ta necesario. Pero a la vez bo tin bo tin cu trata di mira un edificio asina aki, e infrastructura, e cuido cu bo ta duna como un oportunidad, laga nos bisa, pa e economia en general. Diesinku binti aña pasá mi tabata un studiante chikitu, kanando rònt den Seos i mi tabata mira ku hendenan di eksterior tabata bin akinan pa operá. Tur esei a kaba, tur esei a kita. I si nos krea e produkto aki duna un forma asina tal ku nos tur por kontribuí na dje, outomátikamente bo ta ekspandé interinsular i mas leu ku esei tambe pa trese e hendenan aki bèk. E ta un, no solamente pa hoteleria, e ta simplemente pa ekonomia en general pa realisá esei tambe. Ok. Adelante, señor Cuales. Orlando Cuales, Zeta 86. Un pregunta generalisá. Un edifisio nobo manera esaki di mes su gastunan lo probablemente por sali mas tantu ku nos Hospital Santa Elisabeth. Por otro un banda, un edifisio manera esaki aparentemente tene masha kuenta ku efisiensia, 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 ku ta nifiká ku en general e kobertura di e loke tin mester ta ménos gastu pasobra ta mihó integrá. E kos ei en bèrdat ta yegando na su punto mas optimal di akuerdo ku bosnan? Bon, tin dos pregunta ku Gonzalo ta hasi. E promé ta, gastunan di eksploshon ta mas haltu? Esei ta korekto, gastunan di eksploshon ta mas haltu. Mi tin ku bisa ku nos ta kompará si un tiki apel ku pera. Dikon? Pasobra si bo wak edifisio eksistente, hopi dje komponentenan ku bo mester, por ehèmpel, mantenshon di edifisio, mantenshon pa bo ekiponan médiko, Bo gastunan di kapital pasobra bo tin fiansa di paga bek no tin aktualmente na Sint Elisabeth Hospital ku si bo ta bai tin akinanan. Ante otro pregunta ta e parti di efisiensia pa hasi efisiensia i mantenshon di ekipo, ekiponan médiko, netamente p'esei e struktura ku a implementá ta un struktura kaminda bo tin un entidat hurídiko ku ta responsabel pa duna kuido ku ta bai bira CMC Explotatie i un entidat hurídiko ku ta responsabel pa e parti di edifisio i bo aparato médikonan ku ta CMC Vastgoed en Beheer. Dus bo tin dos entidat hurídiko, kada un ku nan responsabilidat statutario mará den statutonan, ku ta responsabel pa no solamente mantenshon i efisiensia di bo edifisio, pero tambe kuido ku tin ku wòrdu duná den dje ta na un manera mas efisiente i efikas posibel. Adelante. Mi nomber ta Almir Godet, Radio Delta. Mi pregunta ta bai na señor Kaylee, mirando cu ya caba nos ta mira cu edificio ta asina bunita, nos a logra. Mi pregunta ta como inspector den salubridad, con meneer Kaylee ta mira e apertura premira na dia diesinku? E ta ok? E cos ta canando den bon direccion? Bo wak, nos ta un proceso cu ta cu a cuminsa hopi luna pasa, cu poco poco bo ta bou op. Pa awor aki, bo bisa bo resumi, no tin ningun motibu dikon apertura lo no por tin no por tuma luga. Tin algun kos chikitu por ta ku lo mester terminá ainda, pero e manera ku e trabounan preparatorio ta bayendo, nan ta bayendo na un speed hopi haltu. Bo bisa e parameternan mas grandi di di veiligheid, eseinan ta oké. Ke men bo bisa bo awor aki bo no tin niun motibu pa bisa tende mi ta duda na dia di apertura. Danki, señor Godet. Nos tin mas pregunta di parti di nos periodistanan. Bon dia, mi ta Yves Cooper, mi ta reportero independiente. Ami a keda ku un trauma di dies dies dies. Nos tur sa ku e fecha ei a yag riba dje. Anto ora nos a bira pais Kòrsou nos a keda kokobiá solushoná problemanan. Diesinku di novèmber ta bai bira un di dos dies dies dies. No. Mi tambe tin e trauma ei, pasobra e trauma ei ta real, tur dia nos tin konsekuensianan di dje. Mi a pidi e a tene kuenta den e parti di HR di e organisashon di e hospital nobo ku ta bai tin fayonan. Ke men, mi ke ta hopi kla den esei. Ora bo traspasá di un hospital pa otro, bo mester tene kuenta ku riba nivel di, por ehemplo, organisashon di e personal, por tin fayonan den rechtspositie, por tin fayonan den prosedura, por tin fayonan den protokòl. Ke men, en kambio di e tempu ei a take care ku den e hospital aki tin hende responsabel pa por deal ku tur loke ku no bai bon. Anto nos ta konsiente ku un aña largu bo por tini malesanan di mucha. Nos a papia ku Erasmus ku a pasa tres hospital over den un shete shen kama, hospital di mucha, hospital di hendenan ku kanser, plus e hospital general a bai den un kompleho. Nan a pone un box ku tur tradó por tira tur loke nan topa tur dia den ku segun nan no ta bai bon, nan ta analisá nan, nan ta solushoná nan. Ke men, mi ta kere señor Martina por konfirmá ku hopi lié fe dos aña pasá ku nos a kuminsá, mi a indiká ku mester tini un provishon spesial pa nos evitá e trouma aki ku tur dia nos tin su konsekuenshanan di dje ta sufri. Bon, mi por enfatiká esei, nos ta bai tin un departamento di rekurso humano ku no ta solamente rekurso humano, pero rekurso humano i desaroyo di organisashon. Anto den e departamento ei bo ta bai tin un entidat ku ta responsabel netamente pa atendé ku e puntonan di transishon ku ainda lo bo bai haña den organisashon pa kaba na finalisá eseinan. Eseinan lo bai tuma tempu naturalmente, Pero e énfasis i atenshon ta ei, señor Cooper, pa evitá ku nos ta bai krea un otro trouma atrobe. Esei, mirando ku bo ta bai pa personal ku ta duna kuido na pashènt, nan mes su mente mester ta trankil, nan mes mester ta na pas pa nan por duna e kuido tambe na un manera trankil i na pas. Mi nomber ta Angelica Paris, mi ta traha pa Nos TV, e canal netamente Boneriano. Dos pregunta, tin bia cos simpel ta mustra complica. Curaçao Medical Center ta keda yama Curaçao Medical Center, Hospital Nobo Otrobanda, e lo haña nòmber di kualke personahe importante di Kòrsou den e mundu médiko. Anto na di dos lugá, e fase di traspaso pa sindikatonan e ta sigui kana smooth manera a antisipá te awor aki? Mi ta kontest'é promé, anto mi ta pasa di dos pa presidente di sindikato. E promé un ta ke ta keda yama Curaçao Medical Center, pero e idea ta ku nos ta ban saka e posibilidat pa hendenan skohe un nòmber. Nos tin diferente hendenan ka aportá en grande den salubridat di Kòrsou. Anto lokual nos a pensa tambe ku kada ala tambe por haña un nòmber. Ke men bo por haña Curaçao Medical Center ku su nòmber general, anto kaba bo tin ala di tal, ala di tal, ala di tal. Anto por ta diferente hende ka sirbí na diferente nivel di e salú pa nos pueblo. Esei nos ta bai bin kuné ainda. E parti di traspaso pa CPV, pa di parti di CBV, señor Djaun, e ta algo ku CBV tin pas kuné? Bon, le bisa traspaso di personal, miembronan pasando di CEOS bin CMC, ta algu nobo, ta algu ku nos a esperensiá, ta di promé bia ku nos a pasa di un traspaso asina grandi di un entidat pa otro. E no ta kana feilous, ainda nos tin algun detayesnan ku nos tin ku atendé kuné, algun departamentonan ku nos tin ku atendé kuné. Ku ora nos a bai eksportá sin maskapei i tambe e vastgoed en beheer i huntu kuné tambe nos tin personal di laboratorionan ku ta pasa pa ADC. Ainda tin trabounan ta wòrdu hasi, pero ku determinashon di tur partido mi ta kere pa e siman aki tur e kehonan ku nos a pone na mesa kaba i esunnan ku ta drentando nos ta determiná pa atendé nan huntu ku e aktornan i buska solushon. Ke bia nos tin ku bisa ku nos ta trahando. riba tur inkietut ku ta drenta i buskando solushon kaminda ta nesesario pa eseinan. Un último pregunta, mañan kon e trayekto di traspaso òf pa dia diesinku djabièrnè lo tuma lugá? Mi no sa ken ta bai kontestá esei. Traspaso di pashènt òf traspaso? Pashènt, e klientenan. Traspaso di pashènt. Korekto. Mi por pone un pida seka, señor Martina? Un dado momento, 20 pa 10, un di dia na e siman aki, señor Kelly ta manda bisa, Ta kla. What's the first thing? Kon henter e asuntu ta kuminsá? Bon, si nos sinta walda ora señor Kelly bisa ta kla pa nos kuminsá, nos lo ta hopi lat. Dus mi tin ku bisa ku nos a kuminsá prepará p'esei pa ta kla for di akabamentu di aña pasá. Señor Camelia a indiká awor ku Erasmus a muda tres edifisio bai un edifisio. Nos a haña den e koperashon ku nos tin ku Erasmus, nos a haña e persona ku tabata responsabel, dos persona, pa e mudansa ei, unu for di e parti responsabel e parti médiko, anto e otro for di e parti di koordinashon di edifisio pa edifisio. Nos a traha kaba un draaiboek ku ta kla, e ta kla kasi un luna i mei kaba. Den e draaiboek aki a tene kuenta ku tur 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 detayes. Por ehèmpel, kon ta bai muda e pashènt di Sint Elisabeth Pa Curaçao Medical Center. Nos por mira, ora nos ta drenta na entrada, nos por mira un tunnel ku ta konektá e parti dialise di CEOS ku e parti CMC. E pashèntnan lo bai wòrdu mudá den e tunnel ei. E draaiboek ta tene kuenta ku tur tur kos i tambe kosnan chikitu ku bo por ñabu, por ehèmpel na kaminda e lift no ta traha òf bo tin un blokeo, kiko ta e alternativanan. E intenshon ta ku ta muda e promé pashènt djabièrnè awor mitar i ocho ta kuminsá ku e promé pashènt. E pashènt a sali Sint Elisabethswel riba su kama ku e ta wòrdu tratá na e departamento konserní. E ta pasa den e túnel na momentu ku e yega den e atrium akinanan ta kambi'é di kama anto e pashènt ta bai e departamento den Curaçao Medical Center kaminda ta bai sigui risibí su kuido. Tur pashènt ta bai tin lokual nos ta yama un verhuispaspoort kaminda tin tur tur detayes di e pashènt. Tur pashènt ta bai wòrdu begeleid dor di un tim médiko, e verpleging, pero tambe e dòkter ku ta duna e kuido na e pashènt. Anto tin henter un kategorisashon di e pashèntnan ku ta bai wòrdu mudá. Dus e pashèntnan mas krítiko, por ehèmpel di intensive care òf pashèntnan ku kontaminashon, eseinan ta bai delaster pa bo no kontaminá henter e logístika ku ta pasa e pashèntnan bini Curaçao Medical Center. Dus nos lo bai tin yudansa di por ehèmpel di marine pasobra e Tunnel, e tunnel tin un un helling di ongeveer seis seis grado, dus bo ta bai tin mester di algun man pa pusha e kamanan ku pashèntnan ku kisas tin un tiki sobrepeso, dus nos a tene kuenta ku tur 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 detayes pa enfoká ku e proseso ei ta kana mas mas efikas i efisiente posibel. Ta bon pa bisa tambe ku ta tene, no, ta bon pa bisa tambe ku ta tene dos operatiekamer den Laira, ke men da Seehorst, si algu pasa, tin dos operatiekamer ku por asistí un bes. Ta un choice konsiente ku bo no ta keda niun momentu so sin kuido. Mi kere ta bon pa pa mi hak en un ratu riba e remarke di señor Martina ku si bo siña keda wak riba señor Kelly bo no ta habri. Ta asina aki ku no mester komprondé bon pasobra nos ta kanta huntu den e proseso nos no a bisa ta bisa ta oke pero si tabatin algu Ku lo no tabata ok, masha dia nos lo a bisa tende señor Martina wanta un ratu ku e preparashonnan pasobra nos no por kuminsá ku preparashon ainda. Dus den e lus ei mester interpretá enderdat ku si nos bisa djamarsa òf djarason ta ok, e no por bai start e ora ei, pero si le no por a start e ora ei masha dia le tabatin kalke indikashon tende, no indikashon ku no por, pero kiko ta e kosnan ku mester sosodé èkstra pa por, pasobra nos ta bai nos tur pa por y nos lo na un manera responsabel, responsabel na prome lugar. Ke men nos ta riba un so far so good, bo tin ku interprete. Sí, mi ta kere tambe como e pregunta ta un tiki mas general, loke señor Martínez probablemente ta ke men den e caso akinan ta, un dado momento bo ta haña un go, pero henter e proceso di preparacion di mudanza no ta algo cu por cuminsa, bo bisa un par di siman prome cu e mudanza mes tuma lugar. Dus manera señor Martínez a trece dilanti, E proseso aki a kuminsá mas ku un aña pasá, kaminda bo ta prepará delaster un detaye di e mudansa aki. Mi por duna algun ehèmpel riba esei. Un dado momento ki ora ta e cut off time? Por ehèmpel esei a keda determiná awor akinan si un hende haña un motibu ku e tin ku bai departamento di emergensia, si ta promé ku nuebor di mehinta e dia di mudansa. e mester bai departamento di emergensia di Sint Elisabeth Hospital. Despues di nuebe or, un minuut despues di nuebe, dos minuut despues di nuebe, sinku minuut despues di nuebe, e tin ku bai e departamento di emergensia di Curaçao Medical Center. Tur esei ta aspektonan ku nos ta bin informá e siman ku ta bini akinan, ku ora ku nos sa ku nos ta muda, pa informá públiko en general. Mi ke bisa tambe ku ta bon pa nos realisá ku henter e proseso aki, pero tambe esun di mudansa, ta unu ku nos ta bai eksperensiá un bia solamente den nos bida. No tin ningun hende ku ta sinta awor kinan na bida kinan ku ta bai mak mei un mudansa aki na Kòrsou di un hospital pa otro. A dura 164 aña promé ku nos ta asina leu, pero asta den e kaso einan no ta tin un mudansa, pasobra ta simplemente Sint Elisabeth Hospital a kuminsá funshoná. Dus ta promé bia den nos historia di Kòrsou ku nos ta bai tin un mudansa di un hospital pa otro, ku ta bai ta un proseso sumamente kuidadoso tambe, den e sentido ku ta bon pa nos realisá ku e dia ei den niun di dos hospital no tin 100% di personal. Bo tin algu ménos ku mitar den Sint Elisabeth Hospital preparando e pashèntnan for di mardugá, baña, kome, etc. Etc. Pa na e momento ku nan wòrdu mudá. I bo tin algu ménos ku mitar di e otro personal ku ta funshoná den Curaçao Medical Center pa asina risibí e e pashèntnan ku ta bini di Sint Elisabeth Hospital pa Curaçao Medical Center. Dikon mi ta bisa algu ménos ku mitar den tur dos edifisio? Pasobra bo mester tin un ekipo di relevo ku despues ku henter e proseso di mudansa e dia ei ku ta bai ta un dia pisá tuma lugá, e hendenan ei subi warda nochi i pasa e promé mardugá den Curaçao Medical Center. Naturalmente nos sa ku hendenan ei ta bin, nan ta bin wak, so ta un proseso di un bia den bo bida, pero nan ta sosegá na kas pa mak mei e proseso. Mi ke splika tambe un tiki mas di kon kompliká e proseso ta bai ta òf kon kuidadoso e ruta di mas largu ku e pashènt tin ku bai kana di un hospital òf kana wòrdu traspasá riba kama di un hospital pa otro ta hustamente e ruta di intensive care, kuido intensivo. Kiko ta pasa ku e intensive care den Sint Elisabeth Hospital ta na e parti mas oost di e hospital, miéntras ku e intensive care di Curaçao Medical Center ta na e parti mas west di e hospital. Ke desir, e ruta di mas largu ta bai ta entre e dos intensive care-nan, kaminda por ehèmpel e spesialista ta bai determiná un dado momento ku e e pashènt ta bai wòrdu traspasá riba kama di Sint Elisabeth Hospital ku ekipo di Sint Elisabeth Hospital na su kurpa bini Curaçao Medical Center òf e ta disidí e momento ei ku e kama i ekiponan di Curaçao Medical Center ta bai seka e pashènt den Sint Elisabeth Hospital, wòrdu konektá na djeinan i bini. Si ta dis pa duna un ehèmpel di kon kompliká i kon kuidadoso e dia ei ta bai ta, manera señor Martina a trese dilanti, nos ta kuminsá mitar i ocho, si mi no ta ekiboká. Nos lo bai tene pueblo di Kòrsou tambe bisa hopi bon na altura, den sentido ku prensa nos lo ta bai tin sierto konferensianan di prensa, sierto updatesnan segun dia ta bai. Bo tin ku imaginá bo un tiki manera elekshon. Kaminda nos ta tene públiko di Kòrsou konstantemente kada dos tres ora na altura di kon e proseso ta kana i e kalkulashon ta mas o ménos pa banda di atardinan ei nos a logra pasa tur e pashèntnan. Dikon mi ta bisa mas o ménos? Pasobra pa planifiká ku bo ta planifiká bo no sa ku por pasa un emergensia nèt di e dia di mudansa ei ku por ehèmpel bo ta haña bo ku tres kuater pashènt adishonal den intensive care Òf tin emergensia ku bo tin ku atendé kuné. Tin un punto ku mi kier a añadí ku mi tambe ta kere ta hopi importante. E proseso ta kompliká, e proseso ta rekerí konosementu i eksperensia. Netamente p'esei nos a buska e samenwerking ku Erasmus. Anto netamente p'esei nos a buska señor Kaczynski tambe, ku ta un persona ku a hasi tres proseso di kambio asina ki kaba di hospitalnan grandi, anto e tin e konosementu i eksperensia. I mi ta kere ta hopi importante pasobra nos yun no a pasa den un proseso asina aki na Kòrsou i bo mester buska e konosementu i eksperensia nesesario pasobra ta al final ta e pashènt nos tin ku buta sentral den esaki i bo tin ku tene kuenta ku tur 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 detayes pa e traspaso di e pashènt por ta mas efikas i safe posibel. Mi ke añadí dis un punto chikitu pa e parti tékniko tambe nos a instalá òf intensivá un tim di henter e parti di transishon aki. Bo tin ku tene kuenta ku e partinan tékniko ta haña un peso enorme na e momento, un fluho di un bia ta drenta den hospital. Pues nos tin un tim ku ta pará bintikuater ora pa manehá, monitoriá tur bo lift, bo ròltrapnan. Pa si tin un storing mi tin un hende pará einan kaba i no ku ta na e momento ei mi tin ku buska esaki. Meskos pa mi elektrisidat. Pero pa mi sistema komputurisá, tur esaki nos a intensivá pa kuater siman largu kuminsando riba dia di e traspaso ei. Eigenlijk for di dia diestres nos a intensivá e tim aki kaba ku ta monitoriá foral e dianan di traspaso ei, e dia diesinku ei, bintikuater ora i despues nos ta keda monitoriá esei ku un tim hopi mas intensivá pa e tres kuater simannan ei ku tin i despues nos ta drenta den un fluho normal atrobe. Bo tin ku tene kuenta ku e ta abnormal, e momento ei bo liftnan ta bai wòrdu usá astronomicamente hopi i asina henter bo edifisio ku no a pasa den e tèst di e personanan aki i ta p'esei nos ta tene kuenta ku tur e posibel kosnan ku por sosodé aki pa bai e parti tékniko nos tine kompletamente di kòver tambe. Hopi bon. Di señor Sulvaran. Adelante Lilo. Sí, mi no sa ken por kontestá mi, pero CFT Raymond Gradus a bisa basta basta bon definí ku Hospital por abri dje sinku di novèmber. E petishon di finansiamentu básikamente el a papia di un overbruggingskrediet. M'a puntr'é kuantu sèn e ta papia di dje, e di ku mi bai puntra esnan ku ta manehá CMC. Awor mi ta bai dirigié e overbruggingskrediet ku e ta papia di dje ta kuantu sèn nos ta papiando di dje. Bon, mi ta kere mi por kontestá e pregunta. Nos sa ku nos tabata den kombersashon i nos a firma un akuerdo ku entidatnan lokal pa un fiansa di doshen mion. Esei pa un motibu konosí no a bai dor. Na e momentu ei gobièrnu a bini ta duna voorschotennan pa e proseso por kana, pasobra mi ta kere nos tur mester ta bon konsiente si esei no tabata e kaso lo el a pega Pega den sentido ku no tabata tin likides pa kumpli ku obligashonnan ku mester a hasi, antes ei lo trese muchu mas gastu kuné. N'e momentunan aki mi nos ta sintá, pa komienso di e siman ku ta bai bini aki nos lo bai firma un akuerdo ku e finansiadornan lokal pa e montante ku ta nesesario pa e hospital por habri. Anto den e montante ei tin tur tur e aspektonan ku e hospital ta bai tin mester. Por ehèmpel, bo kapital di fluho pa bo kumpra materialnan pa e hospital por habri anto pa bo por kuminsá risibí entrada for di SVB pero tambe kompania di seguro privá. Bo no a kontestá e pregunta. E pregunta ta kuantu sèn nos ta papiando di dje. Laga mi formul'é asina ki ora ei, pasobra tinda nos no sa. E kapital di trabou, e kapital sirkulante ku boso ta bai pidi di binti mion ta tambe nan a rechasá nan aprobashon indirektamente. Dikon binti mion i kon lia nos ta bai kome den dje? Mi ta kere boso lo a kalkulá binti mion pa un motibu, pero dikon e ta pone na binti mion, anto kon largu nos por e ta keda rotativo of kon largu, kon dip nos ta bai den dje manera nos kuminsá finansiá for di e likides di e kapital sirkulante. Nos nos tin ku separá tres kos. Nos tin e kapital pa invershon, pa. Nos ta papiando pa werkkapital, GB. Sí, wèl, laga mi yega, mi ta yega na dje. Nos ta papiando di kapital di invershon, esei ta lokual nos ta bai fia awor aki n'e entidat hurídikonan lokal. E parti di werkkapital ta binti mion, esei ta basá riba bo presupuesto ku bo tin di henter aña pa Curaçao Medical Center. Nos a traha un presupuesto di diesdos luna binti binti, anto basá riba bo presupuesto di henter aña bo ta determiná ki bo werkkapital ta pa esun luna i mei ku bo ta bai bini, so bo mester abastesé e hospital, bo tin ku kumpra tur bo remedi, bo tin ku kumpra tur bo material, bo tin ku kumpra tur bo consumablesnan Promé ku bo por kuminsá duna kuido. Paso na momento ku bo kuminsá duna kuido, ta e momento ei pas bo ta haña entrada di SVB ku Ennia ku Guardian ku bo por paga bo gastunan. Awor aki no tin entrada ainda. Dus e parti werkkapital ta binti mion, esei ta basá riba e prosupuesto binti binti ku a traha pa Curaçao Medical Center ku a wòrdu presentá na SVB kaba, ku a wòrdu presentá kaba na kompanianan di seguro privá. Ante e montante ku ta bai fia na kompanianan lokal aktualmente Ta shenti tres mion florin pa por kaba pa sòrg pa e hospital por habri. Sí. Nos tin mas. Sí, adelante Angelica. E ultimo pregunta ku mi kier hasi ta esaki. Hospital aki nan un ròl hopi grandi komunikashon. Posiblemente ta hospital i mi ta kere refineria tambe lo tin mesun situashon ku komunikashon ta bin un ròl masha grandi mes pa hopi faktor. Den kaso di hospital ta tin hopi fake news, ta tin influensia polítika, ta tin kambio di lokalidat etcetera. Nos a mira sintá na mes i nan mi tene na Clifton Wallé. Kiko otro lo hasi for di e proyekto grandi aki, for di e situashon grandi ku a surgi, kiko otro lo bo hasi riba tereno di komunikashon? Wow. Kiko otro nos lo hasi? Mi ta kere ku nos por konstatá ku Den e proyekto aki ta un di e proyektonan na Kòrsou ku mas a komuniká. I hopi kos na Kòrsou ta pega hopi bia pa hopi bon proyekto ta pega pa falta di komunikashon. Loke mi ta kere ta si ku semper si nos ta kritiko riba nos mes semper un kos bon por bira mihó. Anto si mi evaluá un ratu mi mes mi ta kere ku kisas e parti di komunikashon interno Pa ku e personal tin espasio pa mehorá, den esei sí mi tin ku trese dilanti ku bo tin un realidat ku bo no tin na refineria, ku den e kaso aki nan tin dos entidat diferente. Dus pa nos komuniká ku personal di Sint Elisabeth Hospital, foral den komienso, esei tabata rekerí naturalmente ok i akuerdo di e entidat di e gerensia di Sint Elisabeth Hospital, pasobra ta ku su personal bo ta komuniká. Pero bisa gaandeweg e koperashon ei, e apertura ei a bira mas mihó ku nos por a komuniká ku e personal di un sistema mas fásil. Esei tabata un dje retonan, pero mi ta bisa semper si dado kaso mes evaluá ku esei a bai bon, Mi ta kere ami mes lo bisa ku tin espasio pa nos hasiel e mas mihó den un siguiente okashon ku ta bai tin. Ami si kier añadí algu n'e, pasobra funshonando, Clifton ta funshoná komo e komunikador stratégiko ku ta guia henter e proseso. Komo polítiko, minister responsabel, m'a ripará hopi lié ku eigenlijk no tabata tin un komunikashon organisá. Anto mi ta kere ku tur hende, gobièrnu, kada kolega di mi, tur hende na kabes di un proseso mester realisá e balor di komunikashon. Anto buska un hende ku por yuda bo planifiká e trayekto di komunikashon. E ta mes importante ku e trayekto tékniko, e trayekto di manehá e hospital, e trayekto Médiko, e trayekto di registrá e ta mes importante. Eigenlijk si bo no tin e trayekto di komunikashon, tur kos ta dal plat abou. Pasobra kontinuamente bo ta haña pregunta, sea gewoon paso hende ke sa kos, òf bo ta haña pregunta paso bo tin asta e otro ekstremo di hende ku ke kibra kos, anto bo mester manehá. Anto e proyekto no ta hospital so, en ta CMC so. Dor ku e ta un proyekto ku tin djaber ku gobièrnu, e tin gobernashon, e tin bo relashon ku parlamento, e tin bo relashon general ku públiko. Ke men por ta pa un kompania, laga nos bisa, ku ta bai traha un hardware grandi òf un hotèl grandi, e tin un un komunikashon so e ku pueblo. Pero nos, de omo gobernante, tin Hopi mas komunikashon, anto hopi mas diferente gruponan ku bo mester komuniká kuné. Anto e rei ami ta bisa, M'a siña for di e trayekto aki ku kalke trayekto grandi ku gobièrnu tin ku start, e tin ku manehá, diskulpa, e tin ku manehá, e tin ku buska un hende na nivel di komunikashon pa yuda bo organisá Henter e komunikashon ku pueblo, ku den Raad van Ministers, ku Parlamento, ku medianan, ku pueblo en general, paso si no bo no por komuniká sufisiente. E ta ègt nesesario. Ok, adelante. Nos ta yegando na e ultimo, na ultimo fase. Bai adelante, señor Godet. Sí. Un pregunta, no? Mirando ku ultimo aki a hack e sistema di informashon di personal di gobièrnu. Kon sigur nos por ta òf ken ta responsabel di e tim aki pa garantisa, mirando ku ta bai over na digitalisá tur informashon, ku informashonnan personal di e komunidat no ta sali riba kaya? Bon, e struktura di organisashon ta, tin tres direktor, bo tin e direktor general ku ta señor Kaczynski, bo tin e direktor médiko, Anto bo tin e direktor responsabel pa operashon ku direktor finansiero tambe. E parti IT ta kai bou di e direktor ei ku ainda ta den un proseso di búskeda. Pero mi por bisa ku a implementá un firewall hopi hopi stringente, hopi rígido. Tur bo datanan ta wardá na Bluenap Mahuma ku ta un tier 4 data center, ta e nivel di mas haltu ku bo tin na mundu pa garantisá seguridat di data. Anto bo tin un backup akinan ku tambe ta parti di e infrastruktura i firewall ei. Dus nos tini e nivel di seguridat di mas haltu ku ta tier 4, ku ta Bluenap, pa garantisá ku bo privasidat di dato médikonan di pashènt semper ta wòrdu salbaguardiá dor di esaki i bo tin un team ku ta kontrolá esaki regularmente i nan ta tèst tambe por ehèmpel si bo por hasi penetrashon òf si bo por hack, esei bo ta hasié ku personanan djafó ku ta spesialisá riba e tereno aki pa bo por wak konstantemente ki bo tin ku adaptá na bo konfigurashon pa bo por sòru ku bo data den tur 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 momentu ta salbaguardiá. Ok, nos tin dos pregunta mas. Adelante, Angelica. Un di e aspektonan ku a impreshoná mi di Curaçao Medical Center ta geen klasse. Tin klase òf no tin klase pa loke ta pashèntnan, tin 150 kamber ku ta kamber pa ken. Anto den esei bo ta bai wak e nètwèrk di seguro. Si ami ke ta eerste klasse no tin eerste klasse, kon nos ta sali for djesei? No tin eerste klasse, un tin klase den hende. Ora nos nase, nos tur ta nase mesun forma. Ami ta katóliko, m'a lanta siña ku tur hende ta igual. Den e hospital aki no tin klase. Bo ta wòrdu poné a base di e malesa ku bo tin, e nesesidat ku bo tin, bo ta bai den kamer di un persona, dos persona òf kuater persona. Na otro kaminda den mundu tampoko, manera na Hulanda ku nos gusta referí n'e, mayoria hospital, si no ta tur, no tin klase. Nos tin ku saka e kos ei fe kabes, Tur hende ta igual. Bo bo ta bai den un kamber a base di e nesesidat ku bo tin komo persona. Mesun kos nos algemene pensioenverzekering ku sorry basisverzekering ku ta na SVB, e basisverzekering ei tampoko no tin klase. Bo por ta un hende sumamente humilde si mester paga un tratamentu pa bo ku ta sali 200.000 eldu, Konhuntamente, riba un base di solidarismo, nos a pag'é pa bo. Mi ta kere por ta bo sa por splika algu di kon e ta bai den práktika den e hospital. Ik denk dat het verschil in klassen over de hele wereld zo'n beetje aan het verdwijnen is en dat meer de situatie van de patiënt bepalend is voor wat de beste accommodatie is. Maar ik wil nog één grappige observatie maken, als u het goed vindt. We hadden een rondleiding van de dialysepatiënten over onze mooie dialyseafdeling. En sommige stoelen hebben sea-view en sommige stoelen hebben geen sea-view. Ik zei, nou, zij die een sea-view chair hebben, zouden eigenlijk een tientje meer moeten betalen. Dat gaan we niet doen natuurlijk, maar dank u. Hele goede opmerking. Señor Cooper. Mi kier mi kier mi kier agrega algo tambe acerca. Nunca como studiante, nunca como dokter di sala, nunca como neurólogo mi por a comprende e diferencia cu tin. Pasobra cuido no mester ta mará na ningun forma di seguro. Cuido mester mará na e pregunta cu e pashent ta bin cune, e miedu cu bo tin cu deal cune pa tranquilis'é pa dun'é siguransa. I nos tin ku kita esei for nos mente. Nos tur a wòrdu di train for di Sur Amerika te na Merka te na Hulanda, kaminda e kosnan aki praktikamente no ta eksistí. No ta eksistí. I igualdat mester bin den e kuido ku nos ta duna. Den tur rango, asta esun, nos no ta spera ku e porsentahe ta haltu, ku yega na porta ku e tin mester e kuido, anto lamentablemente e no ta sigurá, nos mester trat'el Manera ta nos ruman, manera ta nos mama. Mi ke disagregá aserka ku ta bon pa nos realisá, manera señor Merkista Desilani tambe, ku bo tin ku deshasí di e idea di klase ei. Eigenlijk, en esei ta parti di nos nos loke nos ta komuniká tambe, nos ta baye nos tin ku realisá komo pueblo di Kòrsou ku nos ta bayendo pa un futuro nobo den kuido tambe. No solamente un hospital nobo, pero henter un sistema di, henter un cadena di salubridad caminda prevencion tin cu bay un rol mucho mas importante, caminda e parti di wellness, henter bo comunidad opera na un manera mucho mas saludabel. mester bai prevalesé. Dus awor ku na muchu nos ta pensa den un sistema di malesa, nos tin ku bai pensa muchu mas den un sistema di kuido i salú. Anto esei ta parti di e un futuro nobo ei ku e hospital aki por sirbi komo katalisadó pa nos ban trese e transformashon ei den henter nos sistema di kuido. Anto den esei klase no ta pas. No, e no ta eksistí. Ofisialmente. No tin klase. No tin klase. No tin klase. No tin klase. Wak, No tin ami klase. no ta komprendé Si un bon. hende, si un hende señora tin, e ta bisa, mi tin tal kondishon, mi ke ta separá, mi ta willing pa paga. Ta bisa No. señora bon kla ku bij deze Curaçao Medical Center no tin klase. No tin klase. Ami no sa kon mi ripitié, no tin klase. Pero si un hende, sea ke ta un hende pober, pasobra klase no ta basá riba diskriminashon di hende e manera ke tabata ta. Ta Ni p'esei. basá riba su kondishon médiko, señora Esei ta Despensa. klase, esei ta kondishon. Kondishon médiko i e klase. No, bo kondishon médiko no ta krea klase. Si bo ta un hende pober, bo no tin sèn, bo no tin trabou, pero bo salú ta eksigí pa bo drumi den un kamber di un persona, bo ta haña e kamber di un persona. Klase ta basá riba sèn. Klase ta basá riba ken ta proletariat, ken ta trahadó, ken Have ta and have doño di not. nogoshi. Esei ta klase. Klase ta basá riba kategorisá hende den un sistema ekonómiko kaminda bo ta bisa, abo ta trahadó, bo ta bai derde klase, abo ta voorman, bo ta bai tweede klase, abo ta direktor, bo ta bai eerste klase. Esei no ta bai tin den e hospital. Pero abo trahadó, abo voorman, abo direktor ku mester pa bo kuido bai den un kamber bo so, bo ta bai den e kamber bo so. Ke men nos no ta traha ku klase, pero nos ta traha ku e nesesidat médiko sí. Ke men bo por ta un hende milionario, bo no tin nesesidat médiko, bo no ta haña un kamber di un persona. Bo ta un hende, bo no tin nada, bo ta un hende pober, simpel, bo mester bai den un kamber di un persona, bo ta bai den un kamber di un persona. Ke men klase ta un un palabra reservá pa kategorisá hende komo si fuera bo por bisa pasobra un hende ta obrero e ta e ta ménos ku esun direktor. Anto esei no ta bai tin den hospital aki. Pero si tin kamber di un persona sí, pero e kamber di un persona ta basá riba e kuido ku e hende mester ku e ta bai e kamber di un persona, kamber di dos persona òf kamber di kuater persona. Mi ta kere ta bon pa direktor ku médiko bolbe splika esei mami yo ku. No tin klase i tur hende ta first class. Tur hende ta first class. E struktura, tur kamber tin mes airconditioning, tur kamber tin mes kama, tur kamber tin mes televishon, tin kamber tin mes batí di kurason di e personalnan. T'esei nos ta duna. Misschien mag ik er een paar woorden aan toevoegen. Ja, graag. Over mijn ervaring in mijn vorige baan. Wij waren een private hospital en er was geen zorgverzekering in Pakistan. Iedereen betaalt zorg uit eigen zak. Voor de allerarmsten hadden wij een welfare system. Dus mensen die het niet konden betalen, maar waarvan het moeten behandeld worden, die kregen een subsidie. Maar niemand wist wie welke subsidie kreeg. Om ervoor te zorgen dat elke dokter evenveel aandacht besteedt aan elke patiënt, ongeacht wealth of poverty. Pues, ami lo ke agregá aserka, tin kambernan di un persona, tin kambernan di kuater persona, ku eksepshon di un departamento di sikiatria ku mea tin kamber di dos persona. Bo malesa i bo tratamentu ta ku e spesialista ta konstatá ta determiná ku bo ta bai den kamber di un persona òf kamber di kuater persona. Un kambio práktiko tambe pa nos hendenan komprondé, e mesun kamber ku ta hospedá kuater hende hòmber e siman aki den dje, otro siman por ta hospedá kuater hende muhé. Ya, dus e parti di fleksibilidat, efisiensia, Si ta asina, ku maske den otro paisnan ta e kaso kaba, kaminda bo tin seksonan miksto den un kamber, esei nos ta konsiderá ku nos kultura no ta kla p'esei. Un señora lo no ke kanda den su yapon dilanti di un kamber kaminda tin hende hòmber, komo tal a mantené ku e seksonan ta keda mesun kos si. Pero e mesun kamber, ban bisa kamber number diesun i nan, ku awe por tin kuater hende hòmber drumí den dje, otro siman por tin kuater hende muhé drumí den dje. Mi spera ta un bon clarificacion, si. Si, mi ta importante pa añadi algo mas tambe pasobra mi ta kere un dje puntonan cu hopi bia tabata bin adilanti ora di eerste klas ta cu hopi bia eerste klas bo tin contacto cu un especialista direct, ta e ta pasa of e no ta pasa. Mi ta kere ta importante pa benadruk cu bo tin un sistema di di basisverzekering caminda bo tin un tipo di di pashent, un tipo di cliente, pero e tipo di cuido tambe cu ta haña ta un tipo di cuido. Esei significa cu maske bo no tin clase, si bo tin derecho di contact cu e specialista, bo pidi pa e contact cu e specialista, bo mester haña e contact cu specialista. Anto einan si ta diferencianan, bo bisa cu no tin mag di depende di clase, anto si tabatin nan nos tin bay traha riba nan pa pa kita nan. Pero esei ta e ta wordo bepaal door di e condicion medico, anto e necesidad pa contacto cu e specialista esei no mester wordo determina Pa depende di kua klase bo ta si bo tin akseso pa spesialista si òf no. Bo mester tin akseso tur kaminda. Hopi bon bisa. Nos ultimo pregunta esaki ta bira adelante. Mi tin dos pregunta kòrtiku. Nan ta Sigur, simpel. dal bai. Kon ta pará ku bishita riba dia diesinku? Kon famianan por haña sa konta ku nan pashèntnan? Sí. Nos lo bai informá e simakinan, pero e pashèntnan ku ta drumí den hospital e simakinan ora di mudansa, pasobra si no, si bo no ta drumí den hospital no ta nesesario pa bo sa. Hendenan ei lo risibí informashon, lo haña un karta tambe, e pashènt mes komo tantu e famia, kon e situashon di e dia di mudansa mes ta bai tuma lugá. Pasobra e ta bai ta un dia hopi pa e pashènt mes tambe, hopi Pisá den e sentido ku ta for di martugá ta bai lanta nan pa nan baña, pa nan kome i nan ta keda den e tenshon tambe ki ora mi ta wòrdu mudá etsetera etsetera etsetera. Nos a tuma e desishon ku na benefisio, na bienestar di e pashènt e atardi ei solamente dos famia direkto por bishitá e pashènt. Esei ta pa bo evitá unu aglomorashon den un situashon nobo, pero tambe pa bienestar di e pashènt ku ta fei martugá por ta bezig pa e ta mas trankil pasobra al final e ta yakinan pa e kura. Dus e pashèntnan ei lo haña informashon i nan famianan tambe ku dos persona mas yegá di promé grado lo ta esunnan ku lo bishitá nan den Curaçao Medical Center e atardi di mudansa. Un pregunta pa minister ta un pregunta aklaratorio. Ta nifiká ku e minister por drumi den un por bai hañ'é den un kamber ku un votadó malkontentu? Kiko malkontentu? Un votadó malkontentu. Sí, pero esei ta un problema segun mi, pasobra si un votadó malkontentu mester tur hende ku ta sibu algu. Ami preferensia lo ta semper si por pa drumi ku mas hende, pasobra si bo ta mira esei ku hopi hende. Un kos pasa bo den anochi, bo tin un hende dirèkt banda bo ku ta un argumento ku hopi hende ta trese pa bo. Ke men si minister depende kiko tin e por haña riba un kamer ku kuater persona, dos persona òf ku un indikashon ke tin ku bai un persona. Pa resumí esaki ta bon pa nos bisa tambe ku ta bin un final na hecho ku un spesialista tin un tarifa pa eerste klas, un tarifa pa tweede klas, un tarifa pa derde klas, ku ta ridikulashon, mas ridikulo e situashon no por ta. Bon, nos ta sera e konferensha di prensa aki awor aki. Danki pa bosan partisipashon aktivamente i nos ta sigui un pida mas ku naturalmente dia grandi aki di Curaçao Medical Center preparando pa dia diesinku di novèmber próksimo. Seguidamente mas naturalmente ban pa algun mensahe, un break ku nos tin pa tur nos emisora i plataformanan tambe mas a mas riba e dia ku nos ta ofresiendo bo awe di Curaçao Medical Center. Curaçao Medical Center. Por lo menos ami ultimo bianan tur ku mi a bishita hospital CEOS kere mi ku e servisio ku e zuster ke senan ta duna na CEOS. Den tur e ambiente di e hospital ku ta lèk awa ku ku anyhow ku tur sort di difikultat ku nos sai dje ke mi por magina mi. Ku esnan ku sali fo'i Seos pa bin e edifisio nobo, kaminda tòg tur kos ta na lugá, mi ta maginá mi kende lo ta sinti su mes muchu mas motivá pa traha. Mi ta kere ta asina hende ta funshoná, no? Den, mi ta bisa den e situashon di Seos mes, ku falta di hopi, nan ta traha hasiendo esfuerso ei. Mi ta maginá mi ku den un ambiente kaminda siti e kosnan, mi ta verwagt muchu mas di nan. Sigur, sigur. Semper mi tabata puntra mi mes kon por ta ku bo ta trese hende malu ku ta sufri di problemanan di salú den un edifisio ku tambe ta malu. Lokual a impreshoná mi ègt hopi ta na unda bo ta den pará den sala di emergensia. Anto kon e flow ta bai, kon kon e ambulans ta yega, kon e pashènt ta yega, nunda e pashènt ta wòrdu, anto e kos bunita ta nunda bo ta akapará e famianan. Esei a impresioná mi mas tantu. Tur loke ku ta riba e ala di SBB, kual ta gebou A, gebou B, gebou C, gebou D, ta loke nan ku mantra riba dje. Kaminda no ta para aki mes, e baksteennan ku tin pega aki bou, maña opdracht ku tambe tin ku ta esun ku ta supervisá pa e baksteennan bai. Era bai bon, super. Ta duel mi ku tur e tres dakteinnan kaba, mi tin mas keda ku gan di sigui peg'é, pero ya, no tin mas pa pega. Mi ta sinti mi orguyoso riba loke ku nos a traha i skuchando loke nan ta papia ku e kalidat di hospital ta esun di mas altu den Karibe tambe ta sinti mi mas orguyoso i mi ta spera ku dia ke dentro den funshon ku nos hendenan ku ta hasi uso di dje ku sòru pa nos keda ku un hospital di nivel altu hopi aña mas. Ami a traha akinan fei juni 2015, unda mi ta para akinan den e balkon aki, e balkonnan aki tur nos ta traha. Nos mester bai boi un dak un ko harma tur e elementnan, e formanan, forma ku boog, bo ta mira kon boog e tin. Dun forma e boognan, pasa center pende nan pa wanta nan ora nos bin pega nan do banda bo dun traha. Parti dje banda ku parti dje aki banda. E koke a tuma hopi tempo nos a traha di dia anochi tambe riba dje. Hopi overtime nos a bati riba dje. E ta kos ku a tuma kasi aña si. Mi ta pidi pa tur hende ku bini pa nan mantene e luga. Pasobra e luga aki ta kosta hopi sèn. Kuida e luga tambe. Esun nan ku tin ku limpi'é, kuid'é bon pa nos no haña mesun virus nan ku tin dje banda aki banda. M'a bini kinan komo karpinté. Nan a bota mi na prefab, m'a traha prefab hopi element. Nos a basha nan ku beton, e murayanan ta lanta, nos a forma e hospital ku prefab. Despues m'a tene logá ta e sala ki druk tank mester a bini akinan. Anto nan manda yama nos ku krank e kosnan i nos a bolbe saka e prefab afó. Ta henter un. Na kabesa un pùzel pa nos hinka e druktank aden. Dor ku e druktank ta bini kompleto na unu. Anto despues nos a bolbe pega e prefabrik. Nos tin hopi preshon riba nos pa e hospital bini kla. Esei ta souiso. Nos tambe ke bin kla pa e pueblo haña. Nan ta bini un hospital ku un teknologia hopi altu. Mi a kuminsá traha akinan for di 2016, 11 di yanüari. Nan a duna mi opdracht pa mi stel e vloer for di pariba te pabou. E vloer aki si a duna mi hopi dolor di kabesa. Tin dianan ku mi no por a drumi pa stel e vloer. Souiso nos mes nos tabata tin mester ripara e rail recht. Anto no tur no ta tur bia ke mi bo ta habu ku e railnan recht pasobra bo ta habu tin ora e railnan ta dobla ora bo kaba di stel nan. Anto e mester ta bon. Dikon e mester ta bon? Pasobra si e no ta bon e mosaikonan tampoko no por ta bon. Ami por bisa ku mas tel e vloer di hospital. E mende un kos ta algu úniko. Ken por bisa esei? Ken por bisa ku nan a stel e vloer di hospital? Ke mende mi yunan ku ñetunan por bisa ku nan opa a stel e vloer di hospital. E mende no mester ta hopi orguyoso ku un hospital asina aki. Pueblo di Kòrsou, esaki ta nos hospital nobo. Kuid'é! E departamento di sterilisatie ta enkargá su mes pa tuma e materialnan, esta e instrumentarionan ku nan ta usa pa operá pashènt. Ai nos lo laba nan akinan, kontrolá nan, paketá nan i sterilisá nan di nobo pa nan por ta liber di bakteria pa e siguiente operashon. E wasmashinnan ku nos ta usa nos tin asina kaba na Sehos, pero akinan e ta mas grandi i mas tantu. I e autoclafnan, kual ta, laga mi bisa, e fòrnunan ku nos ta usa pa sterilisá kuné, tambe ta mas moderno i mas tantu. Curaçao Medical Center. Danki pa e sintonia, nos a yega kasi na mas ku mitar di e dushi mainta aki ku Ya ta nos merdia. Ya ta merdia. Ya ta merdia pa loke ta trata nos transmishon nashonal ku informashon pa abo televidente pa yega i trese Curaçao Medical Center mas serka di abo. Gonzalo Cuales, Miritza Haakmat i tambe nos kolega Kares Valentin Hoy tei tambe pa Sòru ku abo ta informashon. Awor aki nos a kabi presensiá tambe, Ta mira i tende. interesante, no? Sí. Konferensha di prensa. Sí, anto e preguntanan tabata on point. Hopi, hopi. Sí, Al on kaso, point. Al sigur, kaso sigur. pa loke ta trata e panelistanan ku nos medionan di komunikashon a manda pa nan, hasi nan preguntanan al kaso tambe. Anto hopi interesante tambe e Sigur, sigur. splikashonnan. Pero nos tin mas, paso nos a tende Oh. durante di e. Un di e ultimo preguntanan di e reda di prensa ta e parti di e bishita. Sí. No, den caso di e mudanza cu ta tuma lugar djabierne aki, pero e ta bay tin un situacion especifico pa esnan cu ta drumi den hospital, pero por lo general e horarionan ta keda bou di circunstancia normal, no di e parti di e mudanza, e horarionan di di CMC ta keda mesun cos cu Sehos, pues tur departamento incluso intensive care, Lo ta abrí pa bishita di diesunor i trinta di mainta pa diesunor i trinta i parti atardi sinkor i trinta pa shetor. Anto e departamento di mucha lo ta abrí pa mayor di shetor pa nuebor, de shetor pa shetor, shetor di mainta pa shetor di anochi, pero segun sita tambe. Bal la pena. Sí. Sigur ku bo ta dun'é. Por sierto nos ta kontentu ku nos tin direktor general. Di Curaçao Medical Center, señor Ted Katsirski, hunto cu nos awor aki. Meneer Katsirski, we vinden het heel fijn dat u ook even hier bij ons komt om enige informatie verder te geven. We hadden het net over die bezoekuren. Ja. Uh, dat is toch, we zijn gewend trouwens dat in het oude ziekenhuis, daar moest een zuster, die waarschijnlijk iets anders moest gaan doen, maar toch wel rondlopen met zo'n belletje, Ja. zodat iedereen weet, ja, het is Het is tijd. tijd om te gaan. Hoe gaat dat in zijn werk? Nou, dat, dat, dat blijven we doen, maar zonder het belletje. Nee, kijk, eh, wij weten uit onderzoek dat de opnameduur in een ziekenhuis wordt steeds korter. Aha. Dus de tijd dat je er bent, moet je rusten, een behandeling ondergaan. Bezoek is belangrijk, dat weten we. Dat is over de hele wereld zo. Ja. Maar voldoende rust is zeker zo belangrijk. Dus het is belang van de patiënt dat we zeggen, nou, er is een restrictie, je kunt dat niet de hele dag zijn. Voor kinderen is denk ik een iets eh, soepeler beleid. Ja. Maar ook daar geldt, rusten eh, is erg belangrijk. Maar rooming in voor kinderen, dat blijft in de meeste gevallen wel een optie. Ja, fantastisch. En meneer Krasierski, eh, er zijn verschillende management groups eh, die bezig zijn met het dag in dag uit van de CMC. Maar u als CEO, ik weet zeker dat u een bepaalde visie eh, hebt met wat betreft ja, Curaçao Medical Center en de gezondheidsarea hier op Curaçao. Ja, dat klopt. Laat ik beginnen met, eh, met een voor, voor mij meest fundamentele dingen die in een ziekenhuis. Als u ziek wordt en u komt in ons ziekenhuis, bent u bang. U bent bang voor wat er gaat gebeuren. U bent Ja. onzeker, want er kan iets mis zijn. En als er iets mis is, dan wil u weten, wat is dat dan? Wat gaan jullie eraan doen? Wat zijn de gevolgen? En wanneer gaat dat gebeuren? En dat is net zo belangrijk voor de familie. Dus ik zie onze core business is eigenlijk het managen van die angst, van die onzekerheid. En wij moeten vooral zekerheid bieden. En dat doen we door mensen aan te trekken die geleerd hebben van al die onderdelen die ertoe doen, door de beste apparatuur. Maar ik denk, los van dat alles, hè, we zitten hier in een prachtig gebouw met nieuwe machines, maar in the end of the day, het komt erop aan hoe we het gebruiken. Want over een jaar weet niemand meer beter, dan zijn we allemaal gewend aan dit ziekenhuis. En het verschil wat we moeten maken is de manier waarop we het gebruiken en de manier waarop we de zekerheid verschaffen, waardoor u zich beter op uw gemak voelt. Wat er ook mogen zijn. Dus dat blijft de filosofie, zeg maar, van het geheel. Die zekerheid die de patiënt moet hebben. Ja, want stel ik ben ziek. Het eerste wat je wilt weten is, wat nu? En daar zijn wij voor eigenlijk. En de rest is technologie, daar hebben we voor geleerd. En we hebben goede dokters, goede verpleegkundigen. Ze hebben ook allemaal het hart op de goede plaats. Ik vind Curaçao een warm land met warme mensen. Maar ik denk dat we het nog kunnen verbeteren door het meer systematisch te doen. Waardoor je je meer bewust bent van, hoe gaan we dat nou met elkaar doen om die zekerheid te verschaffen. Ja. Wat zijn uw bevindingen, zeg maar, van de bezetting van personeel? Over het algemeen, we kunnen ons voorstellen, in het ziekenhuis komt er zoveel bij kijken. Het medisch gedeelte, maar ook andere aspecten. Wat zijn uw bevindingen daarvan? De bevindingen zijn dat de basis is oké. We hebben hier en daar behoefte nodig, behoefte aan versterking. Medische techniek is erg belangrijk. Dus we zijn nu bezig om een hoofdmedische techniek aan te trekken die dat niveau kan overzien. Dat heeft heel veel tijd gekost om de juiste persoon te vinden met de juiste achtergrond. Is een Julie Cassau met voldoende technische background. Maar dat was een needle in a haystack. Dat was zeer moeilijk te vinden. En zo zijn er hier en daar op detailniveau dingen die zeggen, dat moeten we nog net iets even aanscherpen. Om niet alleen maar afhankelijk te zijn van mensen van buiten. Maar over het algemeen denk ik dat de bezetting is oké. Ja, het kan altijd beter, het kan altijd meer, dat is over de hele wereld. En want iedereen heeft het altijd over werkdruk. Maar laten we nog maar gewoon even de zaakjes goed organiseren. Als we een fatsoenlijk budget hebben en iedereen weet wat hij moet doen en we hebben de systemen in plaats, dan denk ik dat het goed komt. Ja, maar vertel ons een beetje over JCI. Is dat een soort accreditatie? Vertel ons een beetje daarover. Ja, JCI, dat staat voor Joint Commission International. Dat is een American-based, een soort eindexamen voor ziekenhuizen. Hè. Een soort ISO kan je stellen. ISO, maar ik denk nog een beetje pittiger. En ze meten je aan 1300 verschillende standaarden. Dat gaat vanaf hoe doe je je inkoop, hoe verzorg je dat alle medicijnen die je inkoopt temperature controlled over de hele wereld reizen en hier terechtkomen. Opleidingsbeleid, patient safety, documentatie, is alles gedocumenteerd. Dus u noemt een facet en er zijn standaarden voor. En ik heb het zelf 3 keer meegemaakt en ik ben zelf surveyor geweest. Je maakt elke deur open en je kijkt wat gebeurt er achter die deur. Niets blijft verborgen. En dat is spannend. En het is heel hard werken. Maar als je dat examen haalt, als je die gouden pakketten aan je voordeur kunt plakken, dan open je, dan ben je, dan speel je in de Champions League. Ja, wauw. Hè? En dat geeft een goed gevoel aan ons, aan de professionals. Maar het biedt ons ook de gelegenheid om uit te stralen. Het is waard om naar ons toe te komen. En in een van de eerdere gesprekken is er al aan de orde gekomen. Wij hadden vroeger de status van referral center. Mensen kwamen uit het hele Caribisch gebied Naar Curaçao. naar Curaçao. Dat moet weer terugkomen. Dat is onze doelstelling. Dat is ook economisch noodzakelijk, want Curaçao moet assets ontwikkelen die publiek aantrekken. Ja, uiteraard. Dat is ook belangrijk zelf voor Curaçao, de economie, zeg maar, van het eiland ook, dat wij ook dat kunnen betrekken. Medical tourism, no? Ja, uiteraard. Meneer Tarcisi, er is altijd enige vragen. Hier is de bedoeling dat de patiënt zo min mogelijk in het ziekenhuis verblijft. Dat is overal zo. Oké, maar wij zijn een beetje misschien anders gewend. En in die zin wil ik van u toch uw mening over hebben. Want we krijgen zo'n beetje soms het idee, we krijgen een prachtbehandeling in dit prachtgebouw? En hoe moet dat verder in die verzorg of een instituut waar ik verder moet gaan? Blijft het ziekenhuis ook een beetje vinger aan de pols houden, zeg maar? Nou, wat ik wil hebben is dat op het moment dat de patiënt naar huis gaat, dat de dag daarop wij bellen. Meneer, mevrouw, hoe is het met u? Kunnen we iets doen? Dat is meer een geste om te kijken of er nog vragen De betrokkenheid. zijn. Maar ook weer die onzekerheid, waar ik het eerder over had. Maar waar we aan Curaçao nog veel harder moeten werken, is aan wat we noemen de geïntegreerde zorg. Kijk, het ziekenhuis is maar een episode. Daarvoor heb je de huisartsen, daarna de thuiszorg of het verpleeghuis. En dat hangt nog een beetje als los zand aan elkaar. Kijk, we hebben nu in dit ziekenhuis een geweldig ziekenhuisinformatiesysteem. Nou, je zou wensen dat de huisartsen zich daar ook bij aansluiten. Ook bij, uiteraard. Zodat de informatie over patiënten gedeeld kan worden, dat we niet 10 keer heen en weer hoeven te bellen. Ja, de eerste lijn blijft belangrijk. Hè? That's the first touch point. First line, ja. Maar ook als je dan... Kijk, mijn moeder is net uit het ziekenhuis ontslagen en helaas opgenomen in een verpleeghuis. Dan, ook in Nederland is het zo, dan kost het zoveel moeite voor dat verpleeghuis om alle informatie over mijn moeder te hebben die relevant is voor haar verdere leven. Dus dat seamless samenwerken, ja, dat is los van het werk wat we in het ziekenhuis hebben, iets wat we horizontaal ook echt gaan oppakken. En ik moet zeggen dat deze minister heeft een uitstekende beleidsnota geschreven. Ik heb hem vergeleken met alles wat in de World Health Organization leeft over integrated healthcare systems. En dat is precies dat wat ze wil. En dat is ook precies dat waaraan wij een bijdrage gaan leveren. Meneer Krasinski, ja, de meeste mensen denken, oké, ja, het is een hospitaal. We hebben veel informatie vandaag tussen onze gasten, voor onze kijkers, onze luisteraars. Maar als u de omvang van zo'n project, ja, we hebben ook gezegd, ja, once in a lifetime, na 164 jaar, once in a lifetime. Maar als u de omvang aan iemand moest uitleggen van een ziekenhuis neerzetten. Het is geen huis, het is geen washokje, het is Geen geen schuur. tuinhuisje, het is geen schuur. Nee. Als u dat moest uitleggen aan iemand om te zorgen dat ze het eindelijk voor once and for Het all besef gaan krijgen, hè? beseffen en begrijpen, hoe zou u dat doen? Ja, hoe moet ik dat uitleggen? Laat ik me dat als volgt uitleggen. Kijk, een ziekenhuis is om te beginnen kapitaalsintensief. Apparatuur, techniek, kost geld. Maar anders dan veel andere industries zijn we ook arbeidsintensief. Dus dat zijn twee complexiteiten bij elkaar. Kijk, als ik een autofabriek ben, ben ik tegenwoordig geautomatiseerd. Personeel is steeds minder. En banken ook zo. Banken gaan steeds meer Robots automatiseren. overal. Robots overal. Maar hier niet. Dus die complexiteit. En ten derde, en dat heeft ook bijna geen enkele andersheid, we zijn emotie-intensief. Dus kapitaal, arbeid en emotie. En dat bij elkaar, ja, het is bijna de grote verzoeken om zo'n project op te zetten. Want je moet altijd letten dat die drie punten bij elkaar komen. En kijk naar wat de publieke debatten. De emotie speelt altijd een rol. En je wordt op het verkeerde been gezet over de techniek of de mensen. Het is een vibrant geheel. En wij als management moeten zeggen, kalm blijven, rustig blijven. Ons doel is openmaken en zorgen dat de mensen een veilig gevoel hebben als ze bij ons zijn. Fantastisch. We hebben nog niet zoveel tijd meer, maar ik wil heel even van u toch weten. Uitzendingen die we doen van patiënten naar het buitenland, daar wil Curaçao Medical Center ook iets aan gaan doen. Hè? Absoluut. Ik moet er onmiddellijk bij zeggen dat dat niet voor alle uitzendingen zal kunnen. Omdat we bijvoorbeeld geen open hartchirurgie Ja, doen. open hart doen we niet. Ja, uiteraard. Maar ik denk, en we hebben ook vele gesprekken gehad met SVB. Kijk, het geld wat je nu uitgeeft aan uitzendingen, kun je net zo goed uitgeven aan dat we het hier doen. En we hebben al een paar stappen gemaakt. Dat is niet af, maar we gaan op dat pad verder. Want wij willen hebben dat je thuis, in je eigen land, in je eigen ziekenhuis behandeld kunt worden. U voelt een enthousiasme, hè, in het geheel. Ja, kijk, dit is my life. Weet je. Dit is het. Prachtig. We willen u bedanken voor dit moment. En uiteraard, we zullen in de loop der tijd zeker met u weer willen behandelen over alles wat met het ziekenhuis te maken Oké, masha danki. Dank u wel, thank you. Bale la pena, Sí, bale la pena, tremendo. sigur, sigur. Bon, nos tin un interrupcion atrobe y Caress ta continua cu e programa. Adelante, Caress. E departamento di Oncologia y tambe Radioterapia ta bay conoce un cambio grandi. E cambio aki ta bay bini cu hopi beneficio. E dos departamentonan aki ta bay conoce un integracion den cua ta bay tin tur e specialistanan cu ta cla para pa yuda nos pashentnan cu cancer, esnan cu tin mester di un tratamentu spesial pa ku e malesa di kanser. Nos ta ban pasa awor pa e departamentu di Onkologia i Radioterapia pa nos mira kon esaki ta bai ta. Ban ku mi. Curaçao Medical Center. Curaçao Medical Center. Pronto nos ta bai muda pa CMC, e edificio nobo, anto e edificio nobo ta bini cu hopi beneficio. Pa cuminsa nos organisacion ta bai cambia. Caminda antes tabata tin dos departamento separa cu ta departamento di oncologia y departamento di radioterapia, awor aki nos ta bay forma un departamento cu ta e departamento di hematologia, oncologia y radioterapia. E integracion di departamento di radioterapia y oncologia tin hopi beneficio pasobra awor aki nos ta bay forma un team y mas cu antes nos por bay stem af nos tratamentu ku pashèntnan ku ta bai haña tur dos tratamentunan, nos su stem af hopi mas mihó riba otro. Manera nos tabata bin ta hasi kaba último añanan den Sehos, nos ta un pashènt tratamentu di pashènt ku kanser ta un tratamentu multidisiplinario, kaminda ku diferente disiplina, diferente tipo di spesialismo ta traha huntu. Den e lokalidat nobo, dor di e sistema di Higgs, tur e datosnan ta available pa tur hende i e multidisciplinaire besprekingennan tambe ta bira hopi mas fácil. Pasobra e ora bo ta haña tur informashon di e patólogo, di e radiólogo, di e cirujano, di e dòkter ku ta duna tratamentu ku kimoterapia, ku radioterapia, tur e spesialismonan ta ei huntu, anto tur e datosnan tambe ta den un file. E departamento kaminda pashènt por bin pa haña tratamiento ku remedi manera kimoterapia awor aki ta bira mas grandi kompará ku e departamento di CEOS i, hopi importante, e departamento ta unu ku e departamento kaminda e mesun pashèntnan si tin nesesidat por keda drumi den hospital. Esei ta trese dilanti e avantahe ku e mes un tim di enfermero spesialisá ta kuida e pashènt durante dia nan tratamentu poliklinisch i tambe e mes un tim ta kuida e pashèntnan ku ta wòrdu interná den hospital, kaminda ántes esei tabata lòs di otro na diferente kaminda den hospital. Anto pa e kontinuidat i e kalidat di kuido esei ta hopi importante. Banda di esei nos tin un tim di enfermera ku ta bin reenforsá e grupo ku nos tin awor aki. Nan ta bezig ku hopi entusiasmo un aña kaba pa train i prepará pa bira enfermera spesialisá den kuido pa hende ku ta sufri di kanser. Esaki tur huntu ta bai sin duda mehorá mas ainda e kalidat di kuido ku nos pashèntnan lo bai eksperenshá den nos situashon nobo den CMC. Curaçao Medical Center. Otro parti importante dje informashon ku nos ta suministrando bo riba e djadumingu aki ku e programa spesial di Curaçao Medical Center. I nos ta di join atrobe pa dos. Representante importante pa nos cuido, Meritza, sin ningun duda, señora Lian Cova di ADC, cu ta Analytisch Diagnosis Centrum, cu ta parti di hospital, y señor Johnson Jehoen, cu ta presidente di e sindicato CBB. Bon bini na bo Santo Dosi. Welkom, bon bini. Y prome cu nos conversa cu nos dos invitadonan, mi tin un tiki informacion practico tambe pa so tur hende mester sa con e parti di ta bay sosode. Nos a cabi haya algun informacion pa loke ta trata e oncologie, radioterapie, etcetera, pero ora bo tin cu bay haci un operacion, esey ta un otro tipo di proceso. So ora bo ba registra pa bo, mi ke yama bo pondsplaatje, pero bo tarheta di ID como un pashent di Curaçao Medical Center. Pero ora bo tin cu bay e proceso pa bo por opera, ta un otro un pida proceso cu ta bay ta sosode den e parti di e back office. Anto, por ehempel, e specialista ta manda bo bisa bo cu bo mester opera, dus mester haci un ingreep quirurgicamente. Pa opera bo mester haci un pre-operative screening. Pues, e ta manda un checklist cu bo tin cu yena, contesta diferente preguntanan pa nan por sa exactamente prome cu bo opera, durante di operacion, pero tambe e cuido despues. Anto papiando di e cuido despues, bo mester tin bo remedinan hunto cu bo pa e persona di e Curaçao Medical Center e por yuda bo yena tur e nombernan di e remedinan ey. Pasobra corda bon, e heks Tur hende mester sa tur informashon, anto e mester ta yená korekto pa por garantisá e kuido despues, promé, durante i despues tambe di e operashon. Hopi importante e dato ei, sigur sigur Melitza. Yama pre-operative screening. Aha. Es un Tambe ta un checklist. sistema Sí, nobo claro. pa kosnan Sí. por kana un tiki mas sigur. Yes. Bal la pena. Nos invitadonan, un placer naturalmente pa tin bosan. Laga mi kuminsá ku señora Cova. Fuera dje hecho ku ADC ta e laboratorio aki, bosan tin un dependensha na otro banda kinan mes. Komo komprondé ku awor aki tin un proseso di ekspanshon formal? Konta nos di e hecho ku ADC ta forma parti di Curaçao Medical Center. Bon, ADC ta enkargá ku e servisionan di laboratorio 100% pa Curaçao Medical Center. Pa ku e parti ei nos a hasi sierto ahuste di nos servisio. Kiko nos a hasi? Nos a kue un afdeling klinisch chemie ku tabata duna servisio na Vredenberg i nos a schuif e bute akinan na nos lokalidat na Rodeweg. Kiko tambe nos a hasi ta nos a sòru pa tur servisio diagnóstiko di laboratorio ku mester di un uitslag dentro di sero pa un ora, Nos ta hasiel akinan den CMC. Anto den CMC tambe nos ta bai hasi nos bloedtransfusiediensten y tambe nos ta bai hasi un otro disciplina di laboratorio cu tambe tin spoedanalysesnan cu mester wordo hasi. Tambe nos ta sòru pa esey ta wordo hasi akinan den den CMC. E otro analisisnan cu mester wordo hasi, e muestranan ta bai via di e buizenpost, e ta yega nos centro di unda nos ta ricibi tur material, fo'i djeinanan e ta sali den mesun buizenpost bai Rodeweg. Asina nos ta purba di haci e e patiëntenzorg of e diagnostico di testnan di laboratorio haci nan mas eficiente. E uitslag e dokter ta haña mes ora bek den su dossier electronico. Awor bo a menciona e bloedtransfusiedienst. Nos tin cu pensa riba boso ta controla tur sanger cu ta bay usa den Curaçao Medical Center? Si, si mester wordo usa sanger den casonan extremo, e testnan ey ta wordo haci na ADC. E no tin nada di haber cu banco di sanger mes, no? E eigenlijk e parti ei e tin di haber cu laga bisa si bo mester di sanger bo tin cu bestel e e saco di sanger na banco di sanger anto e analisisnan riba dje pa bo check si e sanger ta Ta compatibel cuadra, si of no aha. e ta worde haci ora ei den ADC den su bloedtransfusiedienst. Hopi bon. Bon, hopi bon. Awor señora Cova prome cu nos bay pa señor Johnson cu Gonzalo ta haci diferente Oh, pregunta over di oh. personeel. Mi finan Den kla boso kaba. si den boso caso como ADC, tur hende di hospital ta preparando, pero boso tambe, boso como trahadó, trahadónan tambe mester haci preparacionnan paso. Di un kantidat di mas o ménos 150 empleado, bosnan tambe tin ku oumentá pa por akapará esaki òf e echo ku kosnan ta bai un tiki mas outomatisá, esei no tabata nesesario den boso kaso? Bon, nos nos bo tin e oumento pasobra bo tin ku bo tin e trahadó di SEOS ku nos tin ku risibí den ADC. Pero hopi importante ta ku e trahadónan di SEOS tin tin sierto ekspertisio ku bo tin ku rekonosé ku nos trahadónan no tine debí ku nos a kustumbrá di traha de fakto pa e pa e huisartsenpostennan pafó di hospital. Anto e trahadónan aki tin e ekspertisio juist pa duna e servisio den hospital. Pa nos ta sumamente importante pa nan bin over serka nos i pa nos siña di nan. Pa ku e kantidat di trahadó ku ta bin over e ta yuda nos juist ku tin sierto trabounan ku tin ku wòrdu hasi aki den CMC i e trahadónan ei ku tin e eksperensia kaba nos ta kue i nos ta zet nan en mesora akinan den CMC. Dus eigenlijk e ta yuda bo pa bo duna e servisio mas mihó. Awor señor Jeroen, berdad ta ku e trahadónan di laboratorio a bira un di e áreanan ku mester a duna Mas atencion riba henter e traspaso pa nan yega cerca ADC. Nos bisa e parti di laboratorionan di hospital ta un dje areanan ku dentro di e transishon nos ta bin realisa ku nan no ta bin CMC manera inisiativa tabata e palabrashon ku nan ta bai ADC mirando ku ADC ta e laboratorio nashonal di pais i nan ta bai maneha e spoedlab ku tambe tin den CMC. Den kuadro di esei anto nos a kuminsá ku e trámitenan pa por duna nan e mesun trato ku nos a duna e sobrá trahadónan ku ta sali di SEOS bai CMC. Anto den e E parti ei nos ta kaminda nos tin un kader dokumento awor aki riba mesa firmá dor di partidonan pa e trahadónan, nos miembronan ku ta kai bai cao tur ta pasa over bai ADC. Den kuadro di esei nos tin algun punto ku e miembronan a pone riba mesa ku partidonan ta bezig ta analisando pa asina e traspaso aki tambe por tuma lugá mas pronto ku ta posibel paralelo ku esun di dia diesinku. E tin di haber ku algun dje derechonan laga nos bisa ku nan a akomulá, ku nan a haña, no? Sí, nan bisa meskos ku e trahadónan ku ta pasa bin CMC pa e kada dokument, nan tambe ta pasa ku tur nan kondishonnan manera palabrá ku e otronan bai CMC ta bai ADC, e sea o mirando ku kontrali na CMC ku ta un entidat nobo, ADC ta un entidat eksistente, e tin su kondishonnan kaba di trabou stipulá den organisashon i bo ta pasa over, anto Netamente e arte ei ta e partinan kaminda bo ta trese tòg preguntanan ku bo tin mester haña aklarashon riba dje pa duna nan. Nos a den kada dokument nos a kondishoná ku nos seo ta keda konta pa un aña kaminda e derechinan atkerí ku ta mihor nan lo hañ'é, pero ta un arte ku ora pasa over einanan pa bo bai yega ba stabilisá Shon, kaminda tur trahadó ta keda kai bou di un kontrato ku deriva un kondishon ku esei ta deseo tambe di ADC i mi ta hañ'é un ta un punto ku nos lo tin ku bai atendé pa e bai lo mihor posibel i inketutnan ku tin tin atenshon awor aki nos tin ku bisa te eseinan ta e e laatste nochesnan riba e parti di trahadónan di laboratorio di hospital ku tin ku pasa pa ADC. Awor, señor Djaun, durante di e temporada aki di e transishon, ta hopi bia e prome kos ku hendenan ta focus riba dje, e susea ta kiko ta bai sosode ku e trahadónan, sindikato, kiko nan ta bisa, kiko señor Johnson Djaun ta e bisa, e ta rabiá, no, el a manda karta, dus hopi di e rumornan, fake news, diferente kos a bini atraves di e lunanan. Kon señor Djaun a eksperensiá e Paso señor Djeun tambe a pasa den un manera un transicion sam sam cu e trahadornan di State Hospital tin cu bin over pa Curaçao Medical Center. Con señor Djeun a experiencia henter e trayectoria aki? Nos a bisa den un trayectoria di transicion cu nos a bin ta señala fi 2014 Ku nos na kana e trayekto aki paralelo ku konstrukshon, na final nos tur ta bai kore hopi duro den dje òf bo ta haña bo ku hopi kinderziekte ku bo tin ku atendé i nos ta bai medio esaki mirando ku a kuminsá e konstrukshon ku un entidat na kamindia a kambia e entidat tur esakinan tin efekto riba dje i nan Dios grasia ku 2017 nos por a firma un dokumento sosial statuut kaminda nos a kuminsá e trayekto pa atendé ku e profeshonal, e personal ku tin ku bai duna e kontenido na e edifisio ku ta e servisio hospitalario. Anto den kuadro di esei nos a realisá ku e tempu no ta nos mihó amigu. Anto den kuadro di esei tur partido, tur aktor i tambe nos miembronan tin ku wòrdu informá. Hopi bia e komunikashon no ta yega na tempu, so bo mes no tin tur pa bo duna, pero e arte ta ku bo ta purba di hasi lo mehor na bienestar di e miembronan den e trayekto ku nos a kuminsá hopi lat pa personal. So, nan a bisa na inisio, nos a bisa nos no tin tur e konosementu, pero Aruba ta tin verbouw, nieuwbouw, bo ta bai, bo ta bai lur, kiko ta e kosnan ku bo ta topa kuné, kiko nos tin ku tene kuenta kuné kinan mesun kos. Nos a hasi na Mariadal i nos a bai Hulanda na algun hospital i tambe muta maskapei sindikal ayanan ku a sostené nos kasi Kòrsou tur kaminda nan a abri porta kaminda nos por haña hopi informashon ku ta ta un balor agregá pa nos kana e trayekto akinan. Lo bo bisa tin bon ánimo, seke personal. Sí, ánimo tin bon. Dan e bisa asina ki un traspaso asina ki di e magnitud aki ku nos a eksperensiá promé bia den nos bida no ta algu ku nos ta tin konosementu di dje, ta algu ku a trese bon i a ta trese su nama. Tin den e transishon aki algun hende ku no ta kontentu ainda, esei bo ta haña nan. Importante ta ku nos tin tur e puntonan di atenshon i nos bai mesa ku nan pa nos por solushoná. Tur hende no ta bai keda kontentu, tin keho riba kontratonan, tin keho riba funshonnan, tin keho riba balorisashon òf desigual, pero ta puntonan ku nos tin na mesa pa nos por atendé ku e kehonan di nos miembronan lo mehor posibel pa asina purba tò anke nos ta garantisá ku tur hende ta gana keda ku nan trabou, garantia di posishon hurídiko, sea ku ta pasó ku representante tambe t'ei. Pero ainda e parti individual nan ku tin nos atencion nos a bisa te nan pa nos por purba haci tur hende contento. Sigur sigur. Bon nos ke gradeci tanto señor Johnson Djaun como señora Lian Cova di mes den temponan ku ta bini nos lo tende mas di tur bosan actividadnan. Danki pa e momento aki. Masha danki pa e espacio. Ok. Si, danki Rabo. Mi ta spera ku di e CMC sigur ku nos ta un edificio, un Hospitalario nobo di nivel mas alto ku nos tambe bai enfoká pa mantené nos profeshonalnan riba e mesun nivel i pa e keda un proseso kontinuo. Sigur, sigur. Anto señora Cova, pabien no, paso ADC ta kumpliendo un kantidat di aña òf el a kumpli un kantidat di aña? Awor aki januari awor nos ta hasi shen tres. Wow! Wai un hopi por squad. Danki tur dos. Gonzalo, sí, nos colega ta wardando pa su pase. Tempo cuminsa primi Sí, cu nos. TikTok. Ban cu cares, cares adelante. Pa nos haci henter e combersacion cu señora Cova un tiki mas visual, nos ta ban cana awor den e departamento di ADC, caminda pashentnan por cue sanger. Curaçao Medical Center, mas cerca di bo. Curaçao Medical Center. Akinan nos ta na e sentro di kue sanger di ADC. Akinan Pashantenan i pueblo di Kòrsou lo por hasi uso di nos utilidat pa kue sanger i entregá material. E sentro ta konsistí di kuater stul pa kue sanger i dos kamber apart pa kaminda nos por duna servisio na nos muchanan i hendenan ku tin mester di kue sanger apart. Tambe nos tin e ruimte kaminda nos lo prosesá e material ku lo wòrdu afgenomen riba afdeling. E material lo yega serka nos via e sistema di buizenpost i via di akinan nos lo sigui mand'é pa nos laboratorio ku ta keda denter di shen meter for di CMC. E material lo yega serka nos denter di 30 sekonde. Na e momentu ei, ADC lo prosesá e material pa e yega serka e dòkternan mas lié via un di un sistema di Hicks ku lo no usa papel. ADC den e lastu nuebe lunanan a traha hopi duru i a pone aparatonan super moderno pa hasi e resultadonan mas lié visibel pa e dòkternan pa por sigui ku e tratamentu. Aparte di ku nos tin e sentro di kue sanger, Tambe nos tin dos otro sentro den CMC ku ta Transfusielab i Microbiologia. Aparte di a invertí den ekiponan ultramoderno pa duna e servisio pa e uitslag yega lihé na e dòkter, tambe nos a invertí den training di nos personal. Nos laboratorio lo t'ei pa duna servisio bintikuater shete na komunidat di Kòrsou. Curaçao Medical Center. Den nos hospital nobo nos ta bai tin tambe un stille ruimte. Esaki ta un sala di meditacion caminda tur creencia y tur religion por sinta trankilamente medita y haci nan oracionnan y tambe nan peticionnan. Esaki ta e momento pa nos pasa pa un pausa cortico. Nos ta bek un djis cu hopi mas informacion pa bo di nos Curaçao Medical Center. Bek un djis. Curaçao Medical Center. Den hospital nobo, debí ku nos ta bai traha ku un sistema kompletamente renobá, ta bai pone ku tòg bo tin mas bista Riba lokual bo ta hasi, bo ta bai tin tambe bo por saka reportahenan muchu mas efisiente i mas mihó den e sistema nobo ku nos ta bai ta. Pueblo di Kòrsou por ta hopi orguyoso dje hospital nobo. Ta un desaroyo hopi hopi grandi pa henter e ekonomia di Kòrsou. E echo ku e ta ubiká den otra banda tambe mi ta haña e ta duna un boost den e bario. E mende pa ami, mi ta bisa pa ami ta hopi orguyoso i mi ta sigur ku pueblo di Kòrsou lo ta hopi orguyoso riba e hospital aki. Mi promé impreshon di e hospital nobo ta ku por fin nos por ta orguyoso ku nos hay un hospital nobo. I e parti ku mi gusta mas tantu ta e parti kaminda di e detenidonan. Pasobra ku si mi wak e lokual ta e baño eseinan e ta presis mesun kos ku tin na e guardia polisnan òf na prizòn mes. I e parti di e bentananan tambe ku ta resistente kontra bala. Ta hopi importante pa seguridat di tantu e prezu i komo e personal ku ta traha den e hospital i e polisnan ku tin ku hasi e bewaking. Por fin nos tin un kos state of the art. Transishon ta un reto, di mes tin sierto momentonan ku nos ta tiki, ya, nos tin duda, esei ta normal. Tin hende ku tin miedu, tambe ta normal, pero mi tin ku bisa ku 80% òf asta mi por riska bisa 90% di nos, nos ta kla. For di aña pasá nos a kuminsá ku e parti di e verpleegkundig dossier òf e patiëntendossier ku ta e programa elektróniko, anto einan nos a mira un aselerashon pa ku transishon. Un grupo di kolega, inkluso mi persona, a bai Hulanda i nan nos a haña training. Anto for e dia einanan nos ta bezig ta preparando tur kolega pa huntu nos kana e kaminda pa nos ban hospital nobo. Mi ke apoyá tur mi koleganan laga nos ta positivo. Mi sa ku nos tin ku bai pasa den, laga nos bisa, hopi reto, pero e retonan e ta retonan bon. E transishon pa bai Curaçao Medical Center natural ta un kos ku bo no sa eksaktamente ki bo por spera. Pero kòrda, e ta duna bo oportunidat pa kuminsá kos nobo, pa purba drecha e lokual nos ta haña malu na e momentu aki. Nos por purba tambe pa purba mas mihó traha huntu. Sòri pa nos tin mas manera pa nos por yuda nos hendenan. I ami ta wak e komo un chèns, un chèns pa bo drecha kos, un chèns pa bo kambia kos, un chèns pa kuminsá nobo. Prinsipalmente esei ta konta pa bosnan spesialista, nos ku ta hopi nesesario pa e kuido médiko di Kòrsou. Sin traha huntu ku tur e hendenan di hospital nos no ta yega na un meta. I kòrda nos tin un chèns nobo, ta promé bia den nos bida, promé bia den tur hende su bida biba na Kòrsou awoki, ku nos tin un hospital nobo, ku nos tur por mustra ku nos por duna e kuido ku nan ta meresé. Mi mes ta eksperensiá e parti di transishon komo algu hopi positivo. Hopi leerzaam, ta siña hopi dervan. Bo ta konosé un hospital kompletamente nobo, anto nos ta sali fe un hospital ku tin 163 aña bieu, nos ta bai na un sistema kompletamente digitalisá i modernisá. Dus ami ta hañ'el un eksperensia hopi agradabel, positivo anto leerzaam. Tur kambio tin su retonan, pero nos tin ku keda positivo. Promé impreshon, hopi trabou, mi por mira sigur hopi trabou ser tumá. Bo ta mira ku realmente konstruí un hospital no ta algu fásil. Awor por ehèmpel kabe mira e parti kaminda nos ta pará aki, bo ta mira kinan pero bo ta mira ku abou tin, ami a keda masha impreshoná, mi bisa bon pero kon tur e parti grandi patras i ta drenta kon nan tin keke men. Mi promé impreshon ta hopi trabou, un hospital nobo ta. Curaçao Medical Center. Danki pa keda ku nos, danki pa e sintonia tanto via di radionan, medionan di radio, pero tambe televishon i e plataformanan no tradishonal, no? Sigur. Pasobra social media tambe, danki na tur e personanan ku ta siguiendo i a sigui, a sigui e transmishon aki. E National Broadcast di Curaçao Medical Center pa tur esnan ku ta wak nos tambe aya na Isla Riba nos a haya nos Reaccionnan, sí, nos no? reaccionnan. Oh, Alemania ok. tambe tabata den of ta den sintonia. Pues danki pa e sintonia y Gonzalo nos no por nos no tin suficiente palabra pa yama danki na tur e medionan di comunicacion ku ke tu bai nan tey awe tardi na Curaçao Medical Center. Claro, nos ta aprecia definitivamente E realisashon ku tur e medionan mes tin dje importansia, mi rekonosí e ke nos último ora. Yes, Tur rato ora pasá, bai. Dios sa ta ki ora nos a kuminsá i ora nos ta den último ora. Wow! Era bai bon. Tremendo. Pero promé ku nos bai nos promé òf nos último, mas o menos een voor laatste invitado, mi tin e informashon práktiko tambe ku mi tin ku kompartí ku bo. Ojalá ku esaki nunka pasa ku niun di nos siudadanonan, pero semper bai Por tin un kaso di emergensia. Anto den un kaso di emergensia por lo general bo ta usa e nachtingang manera nan ta yama esaki. Anto esei ta keda na e área di e spoedeisendshulp. Pues pero nos tin ku bisa si ku no ta tur emergensia tin ku pasa einan. Si bo tin por ehèmpel un emergensia di bo kurason e asina yama EHH òf kramp bo mester yuda na kaminda yu no ta warda niun hende. Anto e resibo por usa e entrada number uno y entrada number dos pa bo yega den e parti di e atrium, anto mesora nan ta yuda bo. Pa loke ta trata anto mesa mi ta mi ta gusta come anto mi a tende Caress a bisa den parti prome di e transmision e asunto di menu cu tur eseinan tin un menu kaart special pues tin un meals on wheels manera nan ta yam'e pa loke ta Buffet style. Buffet, buffet, buffet. Anto ku tur e kosnan ku abo gusta, klaro, tin e voedingsspecialist ku a sòru ku e kumindanan ku abo gusta tambe ta kumpli ku e reglanan di nutrishon pa ku e loke ta bo malu ku bo ta drumi den hospital pa por yuda bo rekobr'é bo salú, rekobrá bo salú mas alié. E pero e kos ta e karchi, e karretje no, e Meals on Wheels, semper bo kuminda ta keda kayente ni maske unda bo ta den hospital. Paso e ta un kos spesial, nan tin e den koriente, ta manera un sali un alles warme pero mas sofistiká. Aha, tene na temperatura. Anto esei I ta e nos kos. hendenan gusta kome nan kuminda Ah, mi tiki konosé kayente. hendenan no ta kome e kuminda si e no ta sakando huma. No, Pues bale esei pena. ta algun informacion practico cu nos a tin pa comparti cu bo. Y awor si, laga nos ban pa nos invitado, Mister Stanley Betrian. Un feliz atardi entretanto. Welcome. A pasa durante, a pasa door di e parti di e rueda di prensa. Hopi pregunta, preguntanan al caso. Kisas esaki a sali durante di e rueda di prensa, e splicacion aki, pero ami once and for all mi ke pa señor Betrian comparti esaki pa loke ta trata e ministeriële regisseur en toezichthouder. Esey ta señor Betrian su funcion den henter e proceso aki. Splica nos ta kico esaki ta encera, pasobra nos no sa kico e gritonan ta sali for di pafó bin paden, pero nos ke tende di señor Betrian. Laga mi kuminsá ku yama Trene bon tardi. Anto gradisí bosnan dos pa e ora i tempu, no awor aki, tur e otro dianan ku bosnan a inbertí den e proyekto aki, ku ta di un importansia pasobra komunikashon Ta un kos importante den un proyekto grandi asina aki, kompliká, ku yen aspekto bo tin ku tene kuenta kuné. Dus danki na nòmber di nos tur pa e trabou ku boso a hasi te ainda i waarschijnlijk boso lo sigui hasi tambe. Ku plaser. Ku plaser i un honor. Ok, Ministeriële Regisseur en Toezichthouder, kiko esei ta? Boso ta kòrda den 2013 gobièrnu di turno a tuma un desishon ku ta bini un struktura nobo. Den 2016 a bini e idea pa bini ku un regisor na lugá di e struktura ku ta tin e dia ei. Anto e minister nobo, señora Camilla Römer, ora el a sinta den yüni, el a apseptá e pensamentu di un ministerio di regisor en toezichthouder, anto el a aserká mi pa hasi. E ta tin mester un hende ku ta tin eksperensia den gobernashon, eksperensia den sektor privá, anto Práktikamente mi por a kumpli ku eseinan. Pasobra e proyekto aki ta toka tur e áreanan ei de fakto, no? Eksaktamente, eksaktamente. Kiko ta? E ta un supervisor ministerial. Ke men e ta enanan pa na nòmber di minister, ora minister no ta ei, spesial e take charge, e ta regiseer, duna Direkshon na desaroyonan ku tin den e proseso aki. Manera bo san sa un proseso sumamente kompliká i den mi kariera tur e kosnan ku mi a hasi esaki ta esun di mas kompliká ku Miami ta enfrentá pasobra e interesnan di diferente gruponan ku ta enbolbí den nos salubridat tur ta para einan pa bringa pa nan kosnan bai dilanti i den tur sentido di palabra pero spesialmente pa loke ta trata Sèn, e kos ta bai ora di sèn. Ya, kon mi ta logra di mantené situashon ku mi ta tin 30, 35 aña largu den salubridat, anto bo a haña bo e ora ei ku bo ta tin sona, ta tin guera ku beberenschot, sona, ta tin disputa ku ballast, sona ku gobièrnu, esei ta un un muras di problema ku nos mester a atendé. Pero ta p'esei awe mi ta kontentu ku tòg nos a yega na loke nos tin akinan ku aporte di tur hende, di tur otro hendenan ku a traha den pasado tambe. Tur nos tin ku yama danki ku nos ta akinan aki. Nos ta tin nos diskushonnan over di ku e mester ta na Punda, na Amstel òf e mester bini akinan. E desishon a kai, nos haña nos ta deal ku e situashon di aki. Anto ta riba esei nos a traha durante tur aña. Anto e trabou di e supervisor ta di duna direkshon. Naturalmente den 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 conclave den hunto cu minister tende ki direccion politico e minister ke bay anto wak di manera di mas miyo con nos por acopla tur e cosnan ey pero semper cu interes general na primer lugar. Correcto, correcto. Bon sigur sigur mi ta kere ke encargo tabata complica bo mes a menciona señor Betrian e diferencia cu ta tin den zona cu zona trekmento aki trekmento aya minister ta pidi documentacion di gastu no ta bin dokumentashon. Kon bo a drenta den e aspekto di gastunan ku mester a kontrolá ku ta manera bo mester bisa sèn plaka ora esei tin bia e ta bira manera un diabel manera nan ta bisa tin bia. Kon bo a hasi pa por a maniobrá den e totalidat ei i trese tòg e proyekto na un final felis? Bon, wak, hopi kos ta negosiashon Hopi kos ta papia ku tur hende, hopi kos ta bisa kon e kos tin ku bai, pasobra esei ta hopi importante, duna direkshon. Anto hasiendo esei huntu ku e tim ku ta mi ta huntu kuné ku ta yuda mi, ku ku tin tur tipo di hende den dje ku tin ekspertiso, nos ta bisa shete pa ocho hende den e tim di supervisor, pero no ta tur expertise nos tin den e team ei. Mi no biba nos tin cu bay pafó, bay busca expertise tanto financiero, tanto bedrijfseconomisch, tanto den asuntonan di medicinal, si. Tur eseinan nos mester sa, si, salubridad. Anto hunto bo ta logra e cos aki. Ke men e trabou di mas bisa interesante y mas dificil ta ta Bu ta trende kana tòg riba e liña no opstante ku nan tin diferensha di opinion entre otro. Ainda tin kasonan den korte ta kana, pero nos mester a sa di separá un tiki dje esei i sigui kana pa nos por yega. Pasobra ta mas importante e situashon ku nos hospital Seyos ta den ta un situashon ferfelu. Nos no por permití ku aña ta kaba Sin ku nos a kaba ku e hospital aki pasobra gobièrnu lo tin ku finansiá, ora mi bisa gobièrnu nos lo tin ku finansiá un seos para einan ku tur su problemátika grandinan ke tin finansiero, anto nos tin ku tambe atendé un edifisio ku un tin tur aparato aden pero no ta funshoná. Pasobra por a kab'é. Ku mi no white elephant nos a dje. Ku tur kos den dje. Ku ta un gastu enorme ku gobièrnu no por paga. No tin sèn pa paga. Antes ta bay a kosto di kuido e ora. A kosto di, klaro, klaro. Anto ta p'esei tabata bisa un konditio sine qua non pa nos logra di habri. Naturalmente responsabel si, ku e pashènt sentral, pero habri si. Anto esei manera ku kos ta kanando nos tende ku inspektor di salubridat ta bisa ku e no ta mira nada impaktante ku lo stroba e apertura di dia sinku. Nos ta kanando na bai esei, anto mi ta hopi kontentu pa e parti. O por lo general paso tur kos manera nos a bisa ta bini na gastu no, anto Ten koste van wat bo tin ku hasi asina aki òf bo tin ku habri man lag'é bai. Anto boso tambe a a hasi un tiki estudio. Mi sa ku nos ta traha huntu ku Erasmus, nan tambe a pasa den un mesun proseso aki. Pero hende lo por bisa si bo djis mira riba un proseso di un di e personanan òf institutonan ku ta yuda den e proseso aki. Por lo general un hospital, manera e CEO a bisa, kuido ta konstantemente kambiando, dus un kos ku bo a premirá, bo a budgeteer sinku aña pasá por ta òf tres aña pasá, teknologia ta bin e ta kambia. Esei tambe a yuda pa subi e gastunan òf ta tin algun kosnan ku a kue di sorpresa laga nos bisa? Bon, wak, tin hopi kos ku a pasa ku a buta Ku e gastunan a sali otro fe loke tur hende a pensa. I fet den 2016 ora ta tin un análisis así dor di belgikanonan, un grupo di ekspertisio belgikano, nan a konstatá kaba ku nos por konta riba un shen miyon. Pero esei tabata 2016. El a sigui desaroyá i el a bin kaba awor aki na un doshen miyon ku yen hende tin hopi pregunta sin ku nan a profundisá den e materia i komprendé dikon e ta asina i bisa seka si pero te supervisor e te ta gana tur e plaka i loke naturalmente ku ta un sentido si un Pero ya nos ta komprendé nos ta bai e den e idea tras di dje. Pero loke nos a hasi ta den 2017 ora mas drenta Nos a buska kontakto ku un Erasmus, ku ta un hospital mas su mas grandi di Hulanda eigenlijk, ku ta e mihó hospital i nos a buska moda di wak kon nos por sera un kombenio di koperashon ku nan. Entonces esei a logra, ta bisa nos haña steun di nan pa hopi kos ku ta pasa. E kambio mes ku ta bin djabièrnè aki ta bou di superfisie di hendenan di ekspertisio di Erasmus, Ke men tin hopi kos, pa mi bek spesífikamente riba bo pregunta, tin hopi gastu ku a desaroyá durante e tempu ku ora nos a kambia nos no tene kuenta kuné. E kambio riba su mes ya kaba a okashoná gastu. Tin kaminda ku gobièrnu no a tuma e desishonnan den momentu apropiá, a bin gastunan di claim ku tambe ta den. Tin e parkeerplaats ku nos a traha, ku mester a traha aki bou, etcetera, etcetera, etcetera. Enton tur e kosnan ei a kondusí na bisa un suma tòg di doshen miyon ku ta bisa naturalmente pa nos aki hendenan simpel no bisa en, pero e ta nesesario si bo mira e loke nos tin aki nan aki bo por komprondé si. Bo por maginá bo ta riba kiko nos ta papiando. Kere ku nos un ratu mas pasobra nos tin algun pregunta adishonal, pero nos ta bai un ratu ku Caress, ku tin pa nos introdukshon di otro parti importante di Curaçao Medical Center. Caress? Korekto, Gonzalo. Nos ta bai laga nos televidentenan sera konosí awor ku dos departamento mas. Primeramente nos ta ban e sala di operashon, kaminda ku bo ta bai mira un sala Full moderno ku operashonnan ku ta bai tuma lugá asta via di kámaranan super sofistiká. Despues di esei nos ta ban piso number dos den edifisio koló lila pa nos kue ruta number 75 i drenta den e departamento di ginekologia kaminda ku ta bai tin sinku verloskamers nobo nobo, un tim bon entrená pa e kuido na momentu ku bo ta bai duna lus. Ban ku mi den e dos departamentonan aki, primeramente e sala di operashon i despues di esei esun di ginekologia. Curaçao Medical Center. Mi ta trahando den e departamento di sala di operashon di Sint Elisabeth Hospital. Aktualmente mi tin diestres aña kaba komo operatieassistent. E funshon ku mi ta hasiendo, mi trabou aktualmente ora durante di un operashon, nos ta yuda dòkter ku operashon dor di duna e instrumentonan nesesario ku e mester pa e operashon i tambe nos ta yuda ku asistí, dus duna materialnan ku tin mester na e momento ei òf duna esnan ku ta pará na mesa di operashon e lokualnan ku tambe nan mester. Nos sala di operashon na Sint Elisabeth tabata konsistiendo di seis sala di operashon paden i unu pafó, ku tabata e di shete. Aktualmente den CMC tambe nos ta bai haña nos ku shete sala di operashon full kompleto moderno. Lokual mi por bisa e kambionan di mas grandi ku nos ta bai haña ta e modernisashon ku nos ta bai haña den CMC. Manera bo por mira mi tras aki nos tin un par di pantaya. E pantayanan aki ta bai funshoná ku durante di operashonnan ku nos ta bai hasi nos por hasi diferente operashonnan ku dòkter ta bai wak ku Camara den e curpa di e pashent y tambe e locual cu nos no tabata tin den nos hospital bieu Sint Elisabeth, awor aki tambe cu e camaranan aki nos por haci conexionnan directo durante di un operacion cu paisnan manera na Hulanda den Europa of tambe si dokternan ke otro paisnan den Latino America cu nan ke haci conexion cu otro dokternan den hospital esaki tambe ta posibel. I tambe nos tin awor aki full par di camara sofistica cu durante di operacion si bini studiantenan cu ta siñando den e area di sala di operacion nan por mira e operacionnan tambe bibo y directo sin tin cu bay echt hala hopi cerca di e mesa di operacion pa nan por wak. E otro un cambio tambe cu nos por mira awoki cu nos ta bay haya den CMC ta cu durante cu ora un pashent wordo Ingresá den e hospital nobo, bo ta haña bo ku tur su datosnan i tambe e pashèntnan su lokualnan ku ta ku bai den su file a wòrdu outomatisá. Dus esaki ta pone kuné ku durante di e pashènt su proseso pa por ta e por yega serka nos na sala di operashon, tur su estudionan i tur e lokualnan ku e dòkternan a pone di e pashènt, bo por bin mira nan bèk den su sistema outomátiko. Esaki ta pone kuné ku bo por bin haña foutnan ta bai sosodé fásil. E personal di sala di operashon a fòlou trainingnan pa kuater luna largu. Esakinan tabata trainingnan ku tabata tin te maka ku e outomatisashon i lèsnan di kòmpiuter pa asina nos por a hinka tur e informashon di pashèntnan ku tin ku wòrdu hinká den e sistema outomátiko. E lèsnan aki nos a fòlou nan ku hopi entusiasmo i ora ku CMC habri, Nos sa ku tur kos lo no bai ta mes ora perfekto, pero nos ta konfia ku aki dos pa tres luna tur kos lo bai kana nèchi, perfektamente i bunita. Curaçao Medical Center. Mayoria hende no ku drenta un hospital nobo, sigur bo esaki ku ta den proseso di habri, e habri mes kompleto ainda, e habri tòg ainda. Anto ora ei bo ta mirando e kiko proseso tuma lugá promé, anto kon ta yega na loke tin. Bo ta den un situashon na Santa Elisabeth kaminda den shen aña, o Dios sa kuantu aña, kada kos ku tin a dura tantu aña etsetera, anto ora ei ta kaminda ta tin espasio pa lapi hopi, ta tin otro manera. Aki bo ta trae den un tiro, bo mester ta. E bo ta resultá ku un hospital ku den tur sentido e ta hipermoderno i komo tal masha efisiente i ojalá kompañ'é ku bon kampañanan di prevenshon i hende no di bini mes. Esei ta koe pasa mihó ku por pasa. Curaçao Medical Center. Als je komt bevallen op de afdeling verloskunde, kom je hier terecht. Wij zitten op de tweede verdieping in de Paarse Vleugel, route 75. Op de afdeling hebben wij vijf nieuwe verloskamers. De verloskamers hebben allemaal een eigen badkamer met douche en toilet, waardoor je veel privacy hebt. We hebben veel nieuwe apparatuur gekregen voor de opvang van de baby's. Dat heet de Panda. Het personeel heeft uitgebreid getraind om, om te leren om te gaan met de pandas. We hebben ook nieuwe echo-apparatuur gekregen op de afdeling en op de polygynecologie. Op de polygynecologie is ook de mogelijkheid voor 3D-echo's, voor het in beeld brengen van de baarmoeder of van de baby. E kambio mas grandi ku nos ta bai eksperensiá aki ta e sistema digitalisá. Den e sistema digitalisá aki bo ta bai haña tur informashon di e pashènt sentral. Tantu zuster, dòkter, Fysiotherapeut i dietista tur e disiplinanan aki ta bai traha den e sistema. Ku e sistema aki e kuido pa ku e pashènt lo bai bira mas efisiente. Si mi por duna un ehèmpel riba mi afdeling, ora ku nos bai monitor e baby su kurason den e mama su barika, tantu nos komo zùster i dòkternan por opservá e registrashon for di diferente lokalidat. Esaki ta nifiká ku nos por aktua ku mas rapides den un kaso di emergensia. E sistema aki ta un sistema hopi sigur i dushi pa traha kuné. Mi por bisa esaki di eksperensia dor ku mi a train tur mi kolegasnan kon e sistema aki ta funshoná i nan a reakshoná hopi positivo. Curaçao Medical Center. Wel, otro manifestacion dje personal cu ta parti importante naturalmente pa realisa e trabou di cuido. Señor Betrian, naturalmente como regisor ministerial, e pregunta ta, despues di djabièrnè cu e hospital aki cuminsa activa, ki ta warda pa regisa den e totalidad aki di bosnan organisacion? Bon, manera bo sa, e trabou aki a keda registrá den un landsbesluit. Anto den e landsbesluit ta wòrdu bisá na e momento ku e hospital ta kla i ta operashonal, tres luna despues e trabounan a kaba. Pues, aki tres luna, si nada no pasa, e trabounan a kaba i mi tin bai wak otro koe hasi. Pero en todo caso. Toca guitarra. Toca guitarra. No, de haci mi deportenan. Smaak. Pero en todo caso durante tres lunanan ey ainda tin cu laga nos Si bisa. wak transicion no ta caba Ta dia bai di be. sinku en ta No. caba dia 31 december en ta caba te 31 di 2020. Pasobra ta un proceso e ta cu ta tuma su tempo. Pues mi no por bisa esey, nos lo wak esey ora e momento yega con nos ta atende. No ta mi no ta mi bisa plan pa curi bay laga nada, pero nos ta caba e trabao manera mester ta. Anto hunto cu minister lo mi determina con e momento, ki ora e momento yega e ora ey. Awor papiando di e parti despues anto comunicacion cu minister, laga nos bisa cosnan a bay fantasticamente tres cuater luna e trabao di toezicht ta afgerond. Ta laga algu atras, un rapport of algu ku hende por sigui. Claro, den Pasobra e den si e e landsbesluit ta Betrian no word t'ei, nan mester sí. por sa pa Den sigui e riba e momentum, no? Den e landsbesluit ta buta ku ta bin un rapport teori di mi parti pa e trabounan. Nos a kuminsá traha e rapport anual kaba, ke men nos tin un kabesun dje aña aki ku ta den proseso pa asina bisa e momento yega ku mi bisa ta ayo, nos tin un rapport pa presentá. Pa Minister Priva Staten. Ki perspektiva bo por duna di operashon finansiero di Curaçao Medical Center? Mi sa ku no ta bo baby, pero evidentemente mirando tur e plachinan finansiero, komo ta mira e totalidat? Bon, manera bo sa ta tin henter un diskushon over di finansiamentu di e doshen mion ku a pega un ratu serka e lendersnan lokal. Bo ta tin henter un diskushon ku CFT. Laga mi surpasá ora ki tur e kosnan i bisa ku mi ta kere e siman ku ta bini aki i si mi ta bon informá mañan lo firma e kombenio final ku e lendersnan kaminda e fiansa pa sigui atendé ku hospitalnan lo wòrdu lo wòrdu otorgá. Anto esei ta no e doshe mion pero esei tres mion pasobra gobièrnu a finansiá hopi parti kaba En espera di sèn, gobièrnu a skita for, anto ni mester dje sèn ei mas. Awor, señor Betrian, den bo bo manera ta bisa na ingles, bo infinite wisdom, mirando e parti di maneho ku tur esei, hopi ta e personanan den nos sosiedat, nos komunidat ta bisa, pero si no tin klase, por ehèmpel, ta kon e hospital ta ta traha sèn, si tin kiko den e hospital, ta kon nan ta traha sèn. Dus nan ke sa ta kon Curaçao Medical Center ta traha plaka. Bon, en prinsipio, den mes manera ku SEOS ta hasié, manera bo sa, nos tin un sistema, un budgetfinanciering, anto SEOS ta haña sèn di SVB, sa SVB ta paga su gastunan, anto mesun kos ta den hospital nobo aki, esei tambe ta e punto di salida, blo e gastunan di e hospital aki a sali mas ku gastunan di SEOS, mirando na tur e kos. Extranan ku nan tin akinan. Anto e minister a bisa, e gobierno a bisa, bo nos tin ku baha gasto den salubridad publico, loke nos mester hasi pasobra nos ta Nos ta un nos tin un persentahe masha haltu di gastu di salubridat públiko si bo focuse riba, si bo wak riba nos Produkto Bruto Interno. Ke men a bisa e ora ei tin ta baha gastu, anto e gastunan ta den kuater área, ta seka spesialistanan, ta seka apotek, medisina, ta seka laboratorio i ta seka e gastunan pa banda hende afó. So awor ku nos tin tur e kosnan modernonan aki, esei tambe ta bira mas fásil pa bo mantené bo hendenan na Kòrsou i hasi bo loke e trato, duna e kliente e trato aki na Kòrsou mes. Eseinan ta e áreanan ku tin ku bai baha gastu, un kantidat di kasi sesenta mion ku tin ku wòrdu bahá. Tur estudio a wòrdu hasi kaba, tur papel ta kla, tur lei a pasa, ke men ta ehekutá, tin ku ehekutá awor aki den aña nobo pa nos logra esei. Dus meskos ku se, pa mi kontestá bo pregunta, meskos ku tabata finansiá e hotel, e hospital bieu i Advent, Mesun kos ta finansiá esaki tambe. Nan a traha un presupuesto, nan a present'é na SVB, SVB ta bai di akuerdo ku esei, ta esei ta e manera di funshoná. Awor bo sta drenta den un situashon kaótiko ku ta tin tur e diskushonnan, konstrukshon ta sigui, awor nos ta kla pa habri diabièrnè, e ta duna bo satisfakshon? Klaro, klaro, mi a bisa, Fer nos a kuminsá awor ei pa mi ta i mi ta spera ku Otro hendenan tambe por karg'é por eksperensh'é mesun ku mi. I sigur si bo bini aki den, anto bo mira kiko e desaroyo ta, bo ta bisa tende e kos aki e ta bal la pena tur tur molèster ku ta tin, tur e kosnan ku ta riba e lomba ku zeta ku ta slep kai, tur e lodo, tur ta bal la pena. Ku mi ta spera ku djabièrnè awo si nada no pasa straño, nun kalamidat ku nos por kuminsá Hasi promé fase di trese tur pashènt den kuminsá ku e kuido nesesario, trese nan akinan, ubiká nan den e hospital nobo aki. Pabien Fijo bo, señor Betrian. Pabien na nos tur, pasobra no ta kos di un hende, ta kos di un totalidat, di kantidat di hende ku tur hasi nan esfuerso. Sigur, sigur. Entre otro bosnan mes. Danki pa e momento aki i naturalmente nos ta keda na espektativa di e fase ku lo sigui pa bosnan tambe. Semper na bosnan ordu. Ok. Bon, y nos tin, mientras tanto, increibel, pero ya ta cuater ora y mei a bay di nos programacion. Nos tin pida mas, por cierto. Nos kier duna bo idea, paso Curaçao Medical Center ta habri pronto. Ban tira un bista con nos ta manda e mensahe pa bo cu pronto Curaçao Medical Center lo habri. Curaçao Medical Center. Curaçao Medical Center. Sí. Masha dushi tune mes. Eh, pa Nechi, loke no? ta sí, e ta bunita. Anto awor aki nos ta casi, casi, casi na e Wow. parti final. Yeah. Es ta un dia glorioso pa Kòrsou su salú. Increibel. Nos a haña hopi reakshon Sí, hopi, hopi di rònt, manera nos a indiká, ta hopi palabranan di elogio tambe pa loke ta trata nos prensa ku tabata presente, tambe nos panelistanan ku nan informashon i interkambio di informashon entre e miembronan di prensa I nos panelistanan, pasobra nan tur a bai e diferente medionan di komunikashon ku ta presente ke tur bai nan te akinan pa duna abo informashon. Pasobra e meta di awe tardi tambe, awe mainta ku e atardi, ta pa trese e Curaçao Medical Center serka, mas serka di bo te kaminda bo ta, sea ta aki na Kòrsou òf bo ta mirando nos den eksterior. Anto nos a trese dos persona mas serka di nos akinan tambe. Sí, i Caress ta join nos den e parti aki tambe. Ku Clifton Waley, ku ta nos komunikadó stratégiko. Clifton, bo a menshoné, naturalmente, den e konferensha di prensa, sin ningun duda e mudamentu di pashènt ta, bo por bisa, e parti mas delikado, e parti di mas atenshon, di mas kuidou ku ta sosodé. Fe mitar i ocho djabièrnè bo. Adelantá nos un tiki e preparashonnan p'esei. Sí, danki pa e pregunta Gonzalo. En berdad e edificio t'ey, e aparatonan t'ey. Awor e parti di e pashent y tambe e hendenan, e trahadó pa bini awor den e edificio pero bin funciona den dje tambe. E dia ta un dia pa nos, pa cuanto cu bo por a prepara, pa cuanto cu e draaiboek ta tot in de puntjes uitgewerkt, e ta keda Un dia delicado. Dicon? Pasobra bo tin cu bay muda un cantidad di pashent y manera señor Harms a splica durante di e conferencia di prensa, e lift ta bay wordo usa mas tanto cu normal. Ke decir ta pesey mester tin tecniconan eynan pa por si acaso e lift daña e wordo drecha of kico ta e plan alternativa. Como kiera cu bo ta trata cu pashentnan, naturalmente tin pashentnan cu ta mas facil pa transporta, pasobra nan situacion medico ta no dje grave ey, pero bo tin dos pashent, sigur dos tipo di pashent cu ta hopi cauteloso nos tin cu bay cu nan, cu ta esunnan cu ta drumi den cuido intensivo, hende grandi y mucha. Dus den e proceso eynan. Bisa, maske nos tin tur kos tot in de puntjes uitgewerkt, bo ta bai keda ku na e momento ei sierto desishonnan ta bai wòrdu tumá, por ehèmpel dor di e spesialista ku a base di e kondishon médiko di e pashènt e momento ei, maske por ta e ta programá pa muda dies ora i meinta, no ta konsiderá e situashon di dje sufisiente pa hasi e mudansa. Dus, i nan bo pon yabo ku un médiko na e momento ei ta disidí ku nò, E pashènt akinan no ta bai muda awor akinan, pero nos ta want'é un ratu den Sint Elisabeth Hospital. Dus tur e aspektonan ei ta aspektonan ku bo tin ku bai tene kuenta kuné. I tambe e parti delikado tambe ta ku den niun di dos edifisio bo no tin full personal presente. Bo tin algu ménos ku mitar den Sint Elisabeth Hospital ku ta prepará e pashèntnan pa bini aki, Pero bo tin algu ménos ku mitar tambe akinan na Curaçao Medical Center pa risibí e pashèntnan. Dikon mi ta bisa algu ménos ku mitar? Pasobra mester tin un ekipo na kas ku ta sosegando pa despues di henter e dia di mudansa ei ku ta bai kuminsá mardugá, pasobra e pashèntnan tin kuminsá baña mardugá pa nan kome pa e mudansa pa kuminsá. Ora ku nos kaba ku e mudansa ku tin un tim di relevo ku ta bin aden pa bai pasa e promé anochi i e promé mardugá den Curaçao Medical Center. Pues e ta bai ta un dia ku ta bai tin su preshon nesesario. Ta un bia den nos bida nos tur ta bai mak mei e proseso aki, tambe pa e personal i tambe pa e pashènt ku ta drumí den Sint Elisabeth Hospital. Pues i loke tambe ta bai ta un bia den nos bida ta henter e proseso ku nos ta bisa nos ke tene pueblo di Kòrsou bon na altura kon e ta bayendo. Dus nos lo bay cuminsa tambe prome pashent lo wordo traspasa pa mitar y ocho, esey ta wordo programa. Dus algo prome ke esey nos lo cuminsa cu un tipo di meet the press pa nos splica con nos a prepara pa e dia eynan kico ta bay pasa durante di e dianan. E momento di e prome traspaso ey gerencia di Sint Elisabeth Hospital lo compaña e prome pashent ey y e gerencia di Curaçao Medical Center lo ricibi e prome pashentenan. I despues di e akto, laga nos yama e simbóliko einan ku Minister di Salubridat tambe serka, ta kuminsá e proseso kuidadoso ku ta bai dura henter dia, ku nos ta kalkulá ku pa parti atardi banda mitar di seis, seis or, nos a muda tur pashènt. di un hospital pa otro. Dus tur kos ta bai tuma lugá den un dia. Tambe nos a bisa ku e pashèntnan ku ta drumí den hospital ba bisa un, dos dia promé pasobra por tin pashènt awor aki nan pero nan ta sali djarason. Dus e ora no tin sentido pa nan haña informashon. Nan lo bai haña informashon kon e mudansa ta bai tuma lugá. Tur loke ku no mester keda den hospital ta pidi famianan pa bai kuné di forma ku tin ménos kos pa bisa muda huntu ku e pashènt. Pero tin aspektonan tambe te den detayes. Bo tin ku tene kuenta ku ta un hospital, si un hende ta den su fase final, bo lo no ke pa e fase final ei tuma lugá nèt durante di mudansa. Dus i nan tambe lo kòmbersá ku famianan pa wak si ta mas mihó pa e bai un hospice òf pa e bai kas pa te na e momentu último ei e kaba na un manera digno. Mesun kos, tin hendenan ku ta na estado awor akinan ku ta resa pa nan ta sea nan duna e ultimo baby den Sint Elisabeth Hospital òf e promé baby den Curaçao Medical Center. Bo sa? Anto nos a prepará pa e momento ei tambe. Ku nos tin un regalito pa e ultimo baby ku nanse den Sint Elisabeth Hospital i e promé baby ku nanse den Curaçao Medical Center pasobra ta un akto históriko. Dus den tur aspektonan ei nos ta tene kuenta kuné. E siman aki nos ta pidi públiko di Kòrsou pa sigui medionan di komunikashon, lesa korant, skucha radio, pasobra nos tin hopi informashon importante di duna. Por ehèmpel, den tur dos hospital kambernan di operashon lo sigui funshoná e dia di mudansa. Pero un dado momento si nos ta corta e parti di emergencia. Tur hende cu tin un algo di emergencia prome cu nuebor dia di mudanza ta bay sala di emergencia of ta bay departamento di emergencia na Sint Elisabeth Hospital. Dus por ehempel ambulance tambe sa tres minuut prome cu nuebe yegando hospital e ta sigui bay Sint Elisabeth Hospital. Nuebor y despues, ambulans of hendenan tambe mester sa cu nan no mester bay mas emergencia di Sint Elisabeth, pero nan tin cu bin emergencia aki na Curaçao Medical Center. Pues asina ey ta sigui henter un proceso di informacion. Nos pashentnan di dialisa a haya informacion dos siman pasa, caminda nan tambe ta bay ta eigenlijk e prome pashentnan cu ta cuminsa bin dialisa dia diesinku den Curaçao Medical Center caba. De tipo di informashon ei ta informashonnan ku nos ta bai duna e siman akinan. So atrobe naturalmente bo no sa ken ta drumí den hospital djaweps i djabièrnè for dje momentunan Bo tin aki. ku warda un tiki mas den e siman, no? Tremendo. Anto segun señor Woley tabata papiando, nos televidente por a mira e parti di e simulashon ku e trahadónan a pasa dor di e proses aki pa nan por train, pa nan ta ekipá pa por hasi e mudansa aki. Awor, papiando di mudansa, el a muda for di un punta di e stage pa e otro meimei cerca nos. Nos colega Carres Valentin Hoy, mi sa esaki, bo tabata bisa no, wow, wow, wow. Anto mi por imagina nos tur ta tin cu prepara pa por trece e informacion aki pa nos radio, no sé, na television y tambe na radio, otro medionan. Kico ta algo cu bo a bisa, no, Esaki si wow. Bo sa Meritza, mi a cuminsa e meinta aki cu un sintimento masha bunita mes. E ta manera un emocion cu ta biba den bo curason pasobra bo ta eigenlijk dichoso di por mira esaki. No ta tur hende a mir'é. Anto hoy en dia nos no ta papia di edad pa bai, pero ta di edad. Ke men ta un cos hopi grandi cu bo tei pa bo por mira e e e loke cu ta pasando aki, pasobra manera Clifton a bisa, e ta once in a lifetime, e no ta bay pasa mas, bo no ta bay mira e cos aki mas. Ke men e ta algo super grandi, anto ami ta sinti mi asina honra, asina bon, asina great di por tabata parti di e team aki. Mi ta hopi contento cu a kere den mi, cu a confia cu lo mi por a haci e trabou y hunto cu e dos profesionalnan aki mi sin sigur cu e dia aki a bay topi. Anto Pa esey ta profundisa haci. hopi bon Caress sin gaña profundisa pa duna nos un man fenomenal super. Anto ta semper ta un placer pasobra mi sa cada un di coleganan den media media nan tin nan diferente trabounan dus ta tiki ta e bianan. Ku nos ta haña oportunidat, nos tambe ta haña oportunidat pa nos traha Claro, huntu. Mesun i kos siña ku un tiki di tur otro e tambe. personanan importante nos a logra haña nan. Danki na señor Clifton Wallé ku tur tabata presente awe pa duna e informashon. Pa nos tambe ta un great placer paso tur nos otro koleganan den medionan di Tambe komunikashon acompaña ta tei nos. si. Anto esei ta dushi e union ku tambe e hospital nobo aki a trese den e trabou ku nos a hasi awe. Mi impresion di e hospital nobo ora m'a drenta, mi di no, esaki ta un hotel sinku strea. Ami no ke ta malu si mi ke bin gewoon den e hotel aki pa mi drumi, kome. Pasobra nos a kome dushi tambe awe, si sa mi no tin ku bisa, no? Anto nos a bisa nos tin ku saka selfie dilanti di e Salúdame. bunita. Yes. Nos ta Tabata mustrando tremendo. awor aki e tunnel of e brug via Sí, e cual, slurf. slurf, manera ke yam'é, brug, via cual un distancia, manera bo splica, esun cu ta den intensive care na CEOS tin cu recorre un tiki mas distancia, pero e cos aki ta bay cu comodidad, tin airco tambe den dje, ke men di cu tur cos nos ta percura, señor Waley, pa e cos aki draai eficientemente y smooth djabierne bo. Sigur sigur Gonzalo, meskos ku awe djabierne wo sigur nada no tin mag di bai robes. Dus p'esei nos a prepará tur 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 manera, nos ta dichoso di tin hendenan di Erasmus ku a pasa den e proseso aki kaba, ku a tene kuenta kuné, ku a pasa ku nos pasobra bo no por bai eksperimentá Djabièrnè wor. Anto nos ta kla p'e. Ami di mi banda mi ke yama un danki di kurason na bosnan, na henter e tim ku ta traha tras di kortina, so hopi hende ta wak ami, pero tras di mi òf huntu ku mi tin henter un tim trahando hopi profeshonal. Mi ta mira mi mes komo simplemente un dirigente di un orkesta, pero ta e músikonan kada un riba nan mes ta saka e muzik. Anto esei ta e hendenan ku a traha den komunikashon huntu ku mi, en todo kaso un aña i mei aki, huntu ku bosnan ku a produsí tambe vários boletin di HNO, ta bosnan a hasi e trabou. Ami tabata simplemente un dirigente, wèleswar ku ta sali dilanti. Danki pa e konfiansa tambe ku a buta den mi i ami lo ke bisa Pueblo di Kòrsou, pabien! Tremendo. Prome ku nos despidi, nos despidi tambe yama nos artista e meneer Feliz riba escenario. Kares, kiko ta algu ku bo bisa ku bo haña sa awe durante di henter e bunita transmishon aki ku bo no tabata sa di Curaçao Medical Center? Bon, bo sa e parti di e buffet a hala mi atencion porque mi gusta come. Ya, bo mes sa, nos no por sin come. E parti di e buffet cu como pashent bo mes por scoge, bo sa, bo tin un escoho, bo por scoge e loke cu bo ta, pasobra esey ta pone bo bira bon tambe, ora bo ta come loke bo gusta. Ke men, esey ta algo cu a hala mi atencion sigur sigur. Anto naturalmente e parti tambe caminda cu e team completo, e trahadonan, empleadonan di Curaçao Medical Center a haña un training top, bo sa ku e e aserkamentu pa ku e pashènt a kambia kompletamente, anto esei tambe ta hasi tur e aspektonan ei ta pone ku bo rekuperashon ta bai muchu mas fásil i lihé. Sí, klaro, tur esei ta un ta un manera un manera holístiko tambe ku ta forma bo sa alma, kurpa, tur kos ta forma un. Henter e ambiente tambe no Maritza, e ambiente ku nos a sinta awe henter dia bo ta feel E vibe. Trouwens, laga nos konta nos hendenan ku nos no a plania pa bisti na Kòrá. El a bai outomátikamente. El a kai bon den otro. El a kai gewoon den otro, pasobra mi ta kere esei tur tin ta maka ku e. E telepatia ku nos ta tin. Manera kos. E bon vibe tambe e ta plama rònt. Dus no, tremendo. Nos a yama danki tambe na nos crew tambe ku ta a traha inkansablemente, téknikonan, Mauricio Picture Productions, si Raino tremendo, un saludo pa Raino, e ta wak mi, si mi sa ku e ta wak mi, so mi ta tende tambe ora e ta manda e komandonan. I mi ta kere tambe sin ningun duda Maritza inisiativa ku a sali di parti di e parti di komunikashon stratégiko, esaki bo por yama komunikashon stratégiko, promé ku hospital habri djabièrnè bo, esun ku no a wak no sa, pero tur hende ka wak i lo tende ku ta asesibel nan ta aki na CMC. Sigur sigur. Sigur sigur Gonzalo i mi tin ku bisa hopi hende no sa tampoko ku nos mes a tuma e transishon aki kompletamente den nos man di Curaçao Medical Center Trahando cu un team di profesional realmente wow, mi ta sinti mi orguyoso di ta yu Corsou. Anto esaki ta mustra tambe cu ora como yu di Corsou profesionalnan nos por uni forsa, pone otro mente hunto. Mira kiko nos por logra den un transmishon asina akinan i e hospital akinan no, sí te tin un par di turko ku a traha riba dje tambe, pero e gran mayoria ta yunan di Kòrsou a traha e hospital aki ta di nan e ta. Esaki ta muestra ku ora nos pone nos mentenan huntu, pa chikitu ku nos por ta komo isla, nos por ta grandi den realisashon. Hopi bon bisa. Gonzalo, nos tin ku despidí. Nos tin ku despidí promé ku nos introdusí Amy. Laga nos despidí. Kon bai e dia? Masha dushi mes. El a bai smooth. Super, super. Tabata un eksperensha mi ta kere den mi karera, unu ku lo mi no lubidá nunka mas. Mi a traha hopi, hopi dushi ku henter e team aki. Anto un bia mas mi gradisimentu di kurason. Ami pa mi manifestá esei no. Mi ta ke sintá fe un desayuno ocho ora i meinta. Nos un come. Bon, no, nos si a hòrta un shòt. Nos si a hòrta un shòt, si. Ah, nos hòrta Ta un p'esei shòt? nos sa ku e kumida ta saludabel, si. Asta dessert, pero m'a warda pa bo. Emocion i amor tambe ta yena stoma. No pa largu, si. Televidente, tur e radio escuchasnan, tabata un placer pa nos kada un a traha durante di e mainta ku e atardi pa loke ta trata e presentacion E transmishon nashonal di Curaçao Medical Center mas serka di bo. Mi ta sere manera nos ta sera nos boletinnan. Semper e rekomendashon, bo sa kiko bo tin ku hasi, bo tin ku subi e medionan sosial pa loke ta trata e informashon despues ku kisas bo a pèrdè, pero no lubidá di subi riba e HNO Channel riba YouTube i nos ta bisa Te próximo ocasión. Te próximo. Y nos ta presenta bo Amy Nia Feliz cu e cancion special pa Curaçao Medical Center, Mi Mester di Bo. Awe mi a tuma e decision di abri mi curason pa loke tin mi dilanti. Algu nobo i briante. No ta importa mi kiko nan bisa mi. Ami ta kla, ma determina mi ta span mi alanan i subi seru kibra miedu bai perde tota mi anhelo. Mi ta kla pa loke mi no por mira, pero mi sa ku ta eksistí un futuro nobo. Esei ta loke m'a premira huntu nos lo crea e realidad di un futuro nobo, unu grandioso. Unidad t'e yabi pa nos lo cre wak bo bisiña i bis'é. Mi mester di bo, bo mester di mi, libra bo curason pa bo por ta feliz. Nos bandera tin mesun color, si nos ta un curpa ta kibri otro, cabes mester di. Pia, wopa e mira, huntu nos lo logra, huntu nos por. Kolega bon komunikashon te yabi pa tu relashon, e ta e fuente i solushon den kada situashon. Loke mi por konseha bo si loke el a hasi a herida bo, aserk'ele i bis'é si ta solushon bo ke. Ai maske kuantu bo preocupa, lamenta i critica, net nada ta cambia, bo pase ta roba, usa bo energia i enfoca riba un futuro nobo, uno armonioso. Asombroso bo curason, cu ta trece gozo sin razon, i si bo mira un oportunidad, pasa cu man i yuda bo ruman, hacié paso esaki ta Dios su plan. Ta uni nos manera santu ku laman. I si e mester trata bo malu, no trat'el e malu bèk. Su akshon ta e refleho di e kondishon di su kurason. Djis bis'é. Mi mester di bo, bo mester di mi. Smile ku libra bo kurason, pa bo por ta felis. Si nos tin mesun sangre, tin mesun koló, si nos ta un kurpa, pa kiti otro kabes mester di pia, opa e mira, huntu nos lo logra, huntu nos por. Laga nos balanda i alimenta ku forsa i pashon e futuro ku nos a krea ku kada lado i rosea. Nos lo kumpli ku soñonan desea. Mundu lo admira kon nos bida tera ta inspira. Soñonan realisa, un pueblo avansa ku hendenan madura. Bibando den unidad. Hey, mester di bo, bo mester di mi. Libra bo curason pa bo por ta feliz. Pa un futuro nobo, nos mester di otro. Si nos ta ruman, pa kikibra otro? Cabes mester. ta priva bo di loke bo ta kapas. Nos tin mesun doló, nos tin mesun koló, nos ta traha duru pa nos pan ku mesun sodó. Djis ban un awó, spera pa susha mi bon, trapa e paraiso aki bou di mesun solo. Mi mester di bo, bo mester di mi, libra bo kurason pa nos por ta felis. Ku kuido yen di amor, ku un dedikashon profeshonal, ku teknologia haltu i avansá i ku un sonrisa di otra banda pa restu di Kòrsou i Karibe. Kòrsou, bo meresé kuido profeshonal ku amor. Curaçao.